Олоҥхо билигин видеота куйаар ситимигэр Ютубка баар, ону баһаалыста эмиэ ылан көрүөххүтүн сөп. Диэн ыҥырабын. Ону таһынан Айталина Михайловна бу олоҥхо оскуолата бэйэтэ программатын бу маннык брошюралары, кинигэлэри таһаартыыр. Бу 2014 сылтан бу маннык кини оскуолаҕа аналлаах оҕолорго икки маннык литература таһаарда. Айталина Михайловна бу литератураны тиражка бу билигин да баар биһиэхэ, онон Айталина Михайловнаттан ыйытаҥҥыт хайдах ылыахпыт эһэбит диэн эмиэ ыйыталаһан эбэтэр биһиэхэ оскуолаҕа кэлэҥҥит ылыаххытын сөп. Бу сүрдээх үчүгэй материаллар киирдилэр. Манна Айталина Михайловна икки маннык тугу таһаарда. Литератураны өссө даҕаны үлэлэһэн, өссө да таһаарыа дии саныыбыт Айталина Михайловнаны. Уонна оҕону олоҥхоҕо уһуйуу диэн сүрдээх үчүгэй тиэмэ. Бу 2001 сылга үөһэ бары билэргэ курдук Үөһээ Бүлүү улууһугар юбилейнай олоҥхо ыһыаҕа ыытыллаары турар. Бу олоҥхо ыһыаҕар эмиэ бэлэмнэнии курдук бу декадабыт буолар. Онон өссө төгүл барыгытыгар ситиһиилээх бүгүҥҥү үчүгэй үлэни уонна улуу олоҥхобут аата ааттана турдун диэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Анатолий Валерьевич, улахан махтал. Билигин бу тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Философскай наука кандидатыгар Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет Олоҥхо научнай чинчийэр институтун лингофольклористика секторын Ыччат олоҥхоһут Ыччат олоҥхоһут республикатааҕы общественнай түмсүү президенигэр, биһиги эдэр кэскиллээх салайааччыбытыгар Юрий Петрович Борисовка баһаалыста дьэ микрофону биэриэххэйиҥ. Юрий Петрович оттон бэйэтэ эмиэ туспа көрүүлээх-истиилээх, бэйэтэ эмиэ туспа маннык санаалаах, наһаа үчүгдүк оҕо эрдэҕиттэн, ыччат эрдэҕиттэн олоҥхолоон, олоҥхону тарҕата сылдьар киһи буолар. Онон билигин дьэ Юрий Петрович бэйэҥ санааҕын баһаалыста уонна эҕэрдэҕин тиэрдэргэр көрдөһөбүт. Үтүө күнүнэн убастабыллаах коллегалар, бастатан туран эһигини бука барыгытын олоҥхо декадата саҕаланан ситиһиилээхтик салҕанан баран иһэринэн сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн туран, холдьуктаах бэйэм хоҥкуйан туран ититик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ. Инньэ диэн туран оттон олоҥхоһут киһи буоларын быһыытынан аан бастаан Баһырҕаста Бабай Боотур олоҥхобуттан быһа тардан бэк кылгастык олох бэк кылгастык диэн тоһоҕолоон билиэтэбиттэрэ. Онон та хайдах атыннарынан олоҥхону ыл даҕаны быс диэн буолбатах. Онон кыратык болҕойон ханаҕытын аралдьыта түһүн уонна истэгитэ көрдөһүн. Былыргы дьыл быһылааннаах мандаатыгар урукку хонук охсуһуулаах ортотугар огдолуйбут көй мотой анараа өттүгэр ойон тахсар аалыы көмүс сартаҥалаах аламаҕай маҕан күннээх кэрдэххэ да бараммат, кутаатахха да көҕөрүй эбэт күөх ойуурдаах уолан бараммат улуу туроҥуулаах орто туруу дьаҕал дойду кииҥ тигилэҕин саҕатта кэҥээн үөскээн, үүнэн тэнийэн чэчирээн чэлгийэн көҕөрөн-наҕаран турар эбит дуо оҕолоор. Субу аан ийэ дойдунан ааран көрдөххө хайдаай дэстэгит муҥурун булбатах сири сутуттан силбэнэн сир тымырыттан эбитэн сирилии-дирилии тэбинэн кутулла суккулла айманар кыһынын сайынын устар улуу эбэ өрүстэрдээх эбит муҥутуур чыпчаалын чырыпчылаан да көрдөххө харахха көстүбэт турук таас хайалардаах эбит хантайан көрдөххө үс биттиктээх үрүт мөҥүөннээх үрүмэ долгун урсуннаах хараҥарбат халлааннаах эбит Сылбах тиит сыстыбатах, сылбараҥ маҥан сыһыылардаах эбит, эмэх тиит эҥэрдэспэтэх, эҥинэ бэйэлээх эмпэрэлэрдээх эбит, хаппыт тиит хаҥыласпатах, хаарыан бэйэлэрдээх хампалардаах эбит, куурбут тиит кыттыспатах, кэрэ бэйэлэрдээх куруҥнардаах эбит. Дьэ, оҕолоор, субу сир ийэ барахсан килбиэр киинигэр хабыллар хабыр тутугар, аҕыс салалаах ача күөҕэ үктэллэхтээх, сэттэ аһыллаах сиибиктэ от күбүөрдээх, үс салалаах үгэр күөҕэ түктэллээх, күн киһитин иэхсит Тэйлэ кырдьык эргиллибит сылгы сүөһү дьөһөгөйө көстө бааччы сөрүөстүбүт ынах сүөһү айыыта алаас таҥхаламмыт аҕыс салалаах аал луук мас барахсан силигилии сайдан сириэдийи үүнэн турбут эбит. Ол туран аан маҥнай үөскээбит оҕо тойон салаата субу курдук диэн санаа оҥостон саҥаран эрэ кэпсээн оҥостон кэпсии-ипсии турбут эбит үһү. Үүнэн уулаатаммын кырыылаах салабынан кырай Дьэҥкэ халлааны Тоҕо үүнэн таҕыстахпына үрдүк хороҕор бэргэлэх үүт аас бэйэлэх үүт таас олбохтоох үрүҥ көмүс торуоскалаах үрүҥ аар тойон убаайым Түөнү оҕордуоҥ диэн үөрэрэ биллибэт Оччоҕуна улуубаайам уордайбыт санаатыгар тоҕус түүннээх күнү мэлдьи тоҕус таатылҕа аннаах силлиэ мэнэгэйдээх тыалы түһэриэҕэ уоллааҕы Дьэ оччоҕуна дьоллоох үтүө бэйэм тосту сытыйан хааллахпына сылгы сүөдьөгө өйө дьэ Төннүө буоллаҕа ынах сүөһү айыыта дьэ айгырыа Ити кэлин кырытыттан муҥуту үмүт силиэн туй буору дугуйан тоҥ буору тобулан алларалыыр алта биис ууа утуйан олохсуйбут алларалыыр дойдуга арсан дуолай оҕонньор тайбай Хотун эмээхсиэн улуу дьоннор уораҕайдарыгар таҥнары сабырыйан үүннэхпинэ аттарын аҕалан баайар алтан сэргэ оҥостуохтара дьэ буоллаҕы Дьэ оччоҕуна дьоллоох үтүө бэйэм көрдүбүнэн сытыйан ымыйан сиҥнэн сууллан түстэхпинэ саха омук киэнэ айыыта айгырыаҕа буоллаҕы киэнэ иэйэхситэ иэнэ иэҕэ буоллаҕы диэн. Былыттан кырдык татаарыйбыга ханньары баран төбөтүнэн өҕүллэн, үрүҥ илгэнэн күлүгүрүччү тамалаан кутуллубута кылыктыыр оттодоох кылыбачыгас тобгунардаах үрүҥ илгэнэн үллэр күүгэннээх көлүө күл буолбут эбит дуо оҕолор. Эҥи дьон туран, оттон биһи саха норуотун улуу айымньыта олоҥхо биллэн туран хас биирдии ырыата сүрдээх уһун киэҥ буолар баҕайыта. Онуттан хайдах даҕаны биһи били онно-манна концергэ, оннук-маннык конференцияларга агыннар тутан ыланнар олоҥхоотоллор. Ону булла мин наар этэбин. Хаһан даҕаны эһиги ол үс мүнүүтэ, ол 5 мүнүүтэ диэтэххитин, ол иһигэр баттаҕына даҕаны ис хоһооно өйдөммөт, ол онтуйагыт олоҥхо буолбат. Олоҥхо буолан баран хайаан даҕаны сэһэннээх буолуохтаах. Уонна хайаан даҕаны ырыалаах-тойуктаах буолуохтаах диэммин наар тоһоҕолоон бэлиэтиибин. Чэ, инньэ диэн туран, бу бүгүн эһиэхэ Сахайта Михайловна көрдөһүүтүнэн бэйэм санааларбын этэ кэллим. Ол курдук мин бэйэм буллаҕына оҕолору гин олоҥхолуурга уһуйбат киһибин төрүт. Ол да буоллар биһи бары оҕо буола сылдьыбыппыт. Ол иһин буллаҕына бэйэм хайдах олоҥхоҕо уһуллубутум туһунан бэрт кылгастык биир-икки тылынан кэпсиэхпин баҕарабын. Бастатан туран оттон мин олоҥхонон 2002 сыллаахтан саҕалаан дьарыктаммытым. Бэһис кылааска үөрэнэ сылдьан. Оччолорго шедевр игин буола илик этэ, инньэ гынан сүрдээх аҕыйах оҕолоҥхолуур этэ. Онтон дьэ 2001 сылы быһа бэлэмнэнэн баран 2003 сыллаахха Сунтаар улууһун Күүкэй нэһилиэгэр буолбут республикатааҕы Мин Олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн фестивалга баран аан маҥнайгыбын баран кыттыбытым. Ол кыттан бараммын тиийэммин сөрү диэн соҕон кэбиспитим, били диэн бэккиһэн кэбиспитим, диэн айахпын атан кэбиспитим. Тоҕо диэтэххин оҕолор наһаа үчүгэйдик олоҥхолууллар. Мин буллаҕына абааһар ырыатын хатан толорор этим, айыыларым дьоннорун туутунан кэпсиэр этим. Уонна айахпын атан бараммын олордум уонна оҕолор олоҥхолуулларын истэ Ордук Никандр Прокопьевич Тимофеев уһуйаанын иитиллээччилэрэ аччаҕа үчүгэйдик олоҥхолууллар этэ. Тыы маннык буолуоҕуна мин хайдах даҕаны кыайан киһи киирсибэт дойдута эбит диэммин сразу санаабытым онтон буллаан дьэ ол оҕолору ону оҕо хайдаҕай диэ оҕо хайыыр эбит оҕо оҕоттон үөрэнэр эһиги төһө даҕаны дьарыктаан оройго охсо охсо үөрэн кини иһин бит төбөтүгэр тоҕо түспэт онтон буллаҕына бэйэтин эт хаастылаахтарын көрдөҕүнэ хараҕар көрдөҕүнэ кинилэр хайдах олоҥхолуулларын көрдөҕүнэ кинилэргэ ымсыырар эбит мин эмиэ олоҥхолохпун баҕарабын ээ диэммин миэхэ сразу бэйэм төбөбөр санаа көтөн түспүтэ онтон ылата дьэ утумнаахтык дьарыктанан уонна биһи саҕана сүрүн улахан кыһалҕабыт диэн бүгүҥҥү курдук республикаҕа хас нэһилиэк аайы наһаа үчүгэй уһуйааччылар бааллар, араас фольклорнай туохта куруһуоктар бааллар. Ол саҕана олох төрүт суох этэ. Холобура, мин ол иһин хас даҕаны киһиэхэ үөрэммитим. Бастаан, аан бастаан Алексеева Матрена Кентина диэн Эмис нэһилиэгин кулуубун үлэһитэ бастаан дьарыктаан саҕалаабыта чолорго. Онтон дьэ ол дьарыктаан саҕалаан баран кылыһах иҥин диэн аһаҥан истибитим. Онтон дьэ ол кэнниттэн эмиэ Аммаҕа киирэн Амма управление культуралара эмиэ дьарыктыы сатаабыттара бэйэлэрэ, бэйэлэрин күүстэринэн. Онтон дьэ бу киһини хайдах да гыннахпытына хатымыы оһох быһалаах, олоҥхо буолан баран хайдах эрэ кэрэлээх куруктаах буоллаа диэннэр Никандр Прокопьевич Тимофеевка били бастакы олоҥхо лааҕыр ыытаннар, ол онно тиийэммин дьэ кылыһаҕым дьэ аһыллан тоҕо барбыта. Ону маныаха диэн эттэххэ били оҕо били сааһырын уратытын эмиэ учуоттуохха наада. Холобура, ыллылар даҕаны наһаа кыра оҕону олох детсадтан, алыс детсадтан хаҕалааннар олоҥхолотуллар. Мин ичини сыыһа дьаһаныыбын. Баҕар иһи сөп дьаһаныыргыт буолуо гынан баран мин бэйэм санаам хэп личный. Наһаа кыра оҕону олоҥхолотор, күүһүлээн туран олоҥхолотор, кинини оһи устатар. Ону ыллатар туох да кыкарыки оҕолор хотуну айалара буолааччылар, тылларын уунан кэбиһэ-кэбиһэ бырахсаттар. Ону мин ханыахпар ичи дьыссаат саастаахтарга уонна начальник кылаастарга наһаа не күүскэ олоҥхолоппокко ата кинилэргэ хайдах эрэ испэктээх курдук дуу, эбэтэр остуоруйа курдук дуу кылгастык кэпсээн били билиһиннэрэр эрэ курдук буолуон наада дьаһалыыбын сөп. Оттон дьэ күүскэ утумнаахтык дьарыктааһыны бэһис-алтыс кылаастан саҕалыахха наада. Мин холобура ол бэһис кылаастан саҕалаабыт буоламмын, хайдах эрэ сүрэхпэр иһин оҕустарбакка күн бүгүҥҥэ дылы дьэ сылдьабын дии. Оттон чэ наһаа дьыссаат сааһыттан олоҥхолообут оҕону эн олоҥхолуохтааххын дии дьэ өрөгө тоҥсуй-тоҥсуй дьаһарыттахтарына, ол оҕолоро сүрэхтэригэр астаран кэнники олоҥхолуон баҕарбат олоҥхо диэтэхтэринэ куота сылдьар буолаллар. Оннук элбэх киһини билэбин сөп. Ити бэйэм олохпуттан быһа тардан. Ону туран буллаҕына билигин наһаа элбэх оҕо олоҥхолуур буолла. Мин Олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн фестивали бары бэккэ билэҕит дии. Билигин Олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн урут мин Олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн этэ. Юра, звуккун арара. Микрофонун арахсан хаалла. Ол ол биһи саҕана этэбин дии, сүрбэтчикэ өрө оҕо кэлэн кыттар этэ. Олоҥхо дойдутун оҕотобун. Оттон билигин Олоҥхо дойдутун оҕотобун сүүстүү хас эмэ сүүстүү оҕо кыттар диэн ааттыыллар. Кырдьыгын хомуйатын билбэтин гынан баран быйыл 500 оҕо кытынна. Былырыын 400 оҕо кыттыбыта диэн кэпсииллэр дии телевизорынан, радионан иһиттэххэ. Ону төһө кырдьыга хомуйата биллибэт гынан баран ол 400 оҕоттон билигин биир даҕаны оҕо ыччат сааһыгар тиийэн баран кэлэн мин олоҥхонон дьарыктаныахпын баҕарабын диэн биһиэхэ күн бүгүнүгэр миэхэ тахса иликтэр. Тоҕо инньэ диигин диэн. Биһи хараҕыныттан ыччат олоҥхоһут общественнай түмсүүнү эдэр олоҥхоһуттар бэйэбит түмсэммит көҕүлээн тэрийбиппит. Ону бастаан тэриллибитэ 102 чилиэннээх этибит. Токуйдан көрөн 102 киһи сэр. Ол аата 18 саастарта 35-тигэр дылы. Оттон күн бүгүн 60 эрэ тахха. Өссө чопчу аахтаххына биэһин аҕыс игин курдук буолар толорооччулар. Ити дьоно бу саастар таххан хааллылар. 35-тэрэ буолан хааллар, чоҕуна ыччат буолан бүтэллэр, автоматически улахан дьоҥҥо тахсан хааллылар. Инньэ гынан биһиэхэ резерв тиийбэт. Ону сүрдүк киһи бу уһуйааччылар сүрдүк кытаатыахтарын наада оҕолорбутун били оскуолаларын бүтүрүөхтэрэ дылы илдьэ сытыннаран баран уонна дьэ салгыы оскуолаларын бүтүөхтэрэ биһиэхэ кэлиэхтээх. Холобура оннук били утумун быспакка маннык эргиир тахсыахтаах. Бүтүн республикаҕа. Ол нэһилиэгинэн да буолбатах, улууһунан да буолбатах, бүтүн республикаҕа маннык. Били эфиргэ чытылар холур диэн биэрилээх этибит биирдэ түбэһэн көрбүппүт буолуо дии. Онно бастыҥтан бастыҥ олоҥхоһуттарбытын били дьон сэҥээриитин ыллыннар диэммит НВК саха каналга ыҥыран олоҥхолотооччубут. Чэ вот, исинник диэн туран, эһиги наһаа улахан эппиэтинэскэ сылдьаҕыт диэн бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Хэп, эһиги олох улахан эппиэтинэскэ сылдьаҕыт. Республика иннигэр бастатан туран. Эһигиттэн тутулуктаах дьэ олоҥхобут хайдах дьылҕаланара. Кэлэр өттүтүгэр хайдах олоҥхоһуттар баар буолуохтара. Баар буолуохтара да төрүт суох буолуохтара. Ол ону кытаатаҥҥыт олох итини долоойгутугар тута сылдьаҥҥыт дьэ бу хаамай сөптөөх дьылымдыр манан хайдах даҕаны ситиһиилээхтик дьарыктаннахха наада оҕолору дьарыктыахха наада диэн бэйэҕит өйгүтүгэр иҥэриниэхтээххит сөп. Ол иҥэринэн баран маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Ичи маассабас туһунан эттим. Наһаа элбэх оҕону олоҥхолотоллор. Ол итоге ол түмүгэр буллаҕына маассабаһыттан сылтаан хаачыстыбата өтөр. Иһи бастакы уочарат хаачыстыбатыгар үлэлэһиэххитин наада. Ол холобура чэ бастаан ута уон даҕаны оҕону дьарыктаан дии, онтон ол дьарыктаан баран ордук чорбойор оҕону ылан именно кинини уһуйан, именно бары күүһү киниэхэ ууран кинини били өйөөн диэн таһаарыахха наада дии саныыбын. Ол иһин бастатан туран хаачыстыбаҕа ууруохха наада. Бүтүн туох баар күүһү бүтүннүү хаачыстыбаҕа сөп. Ол оҕо дьоччоҕуна баҕар кэнники сайдан ыччат сааһыгар таххан эмиэ үчүгэйдик олоҥхолуур буолла, онтон дьэ кырдьан да баран иһин биир олоҥхолуур буолуо диэн саныыбын. Мин бэйэм ичи санаам. Уонуттан түмүктэн этиэх эбит буоллахха, ааттаах олоҥхоһуттар аартыктаны ытык кырдьаҕастар ыллыктарынан диэн республикатааҕы экспериментальный проегы бэйэм тус бэйэм үлэлэтэ сылдьабын. Авторский экспериментальный проект диэн аатырар. Ол проект иччитинэн икки улууһун онно олоҥхолоон кэрийдим. Токуйдаа көрүҥ, бүтүннүү бүтүн икки улууһу. Ол курдук бастатан туран олоҥхо ыһыаҕынан сибээстээн Нам улууһун, иккис курдук быйыл буллаҕына Өлүөхүмэ улууһун. Уопсайа 36 нэһилиэккэ сырыттым. Ону таһынан өссө биирдиилээн дьоннор ыҥыран олоҥхолотоллор. Ону чэ бэйэм практикам туһунан кэпсиир буоллахха, инник былыргы олоҥхоһуттар курдук кэрийэн олоҥхолуур туох уратылаабай диэн ыйытыаххыт дии холобура күрэхтэһиигэ олоҥхолууртан. Дьэ күрэхтэһиигэ олоҥхолуурбутугар биһи хайыыбытый? Дьэ биһи күрэхтэһиигэ олоҥхолуурбутугар дьүүллүүр сүбэ 4-5 киһи олорор буолар. Үксүн Галина Семеновна Попова Санаайа, Зоя Григорьевна Селятина деген иши баһылар баһыл сылларыаны пин курдук дьоннор олоро буолаллар. Ол дьоннор сүрэхтэрин сүүйүөхтээхпит биһиги олоҥхолооммут. Наһаа чэйдик олоҥхолооммут кинилэр куттарын кылын таарыйбахтына. Дьэ, о дьэ маладьыастар, дьэ бу бастакы миэстэни биэрэбит диэн оннук биэрэллэр. Хэп. Онтон эн тыыннаахтыы дьон иннигэр олоҥхолуурга киэҥ эйгэҕэ бу улуп тобус толору киһи буолар. Дьэ, ол дьоннору барыларын эн хайдах эрэ гыныҥҥын били бэйэҕэр угуйан тардын ылыахтааххын туох эрэ маннык киитэрэстэри туһанаҥҥын. Оннук гымматаххына сорохтор истэ сатаан бараннар хаҕаллыаҕыттан уже үһүрбэ мүнүүтэ истэн бараннар таххан баран ылаллар. Ол иһин буланы дьэ итинник моменнарга били олоҥхо дьээбэлээх хоболоох буолар баҕайыта. Били сорох түгэннэргэ били ча бары улахан дьонноргут диye. Эротическай дааны моменнар баар буолаллар, күлүүлээх дааны моменнар баар буолаллар. Ол оннуктары иин киллэрэн биэрэр ичи улахан дьоҥҥо сыһыаннаан кэпсиибин бэйэм Онну иин кэпсээтэххинэ дьэ хайдах бу саха үөскээбитин туһунан бу дьоннор хайдах кэлэр кэскиллэрин туһугар кимииллээхтик үлэлэспиттэрин туһунан иин сатыттахха дьэ иһин сэҥээрэллэр айахтарын аата күлэллэр. Ону биирдэ Намҥа олоҥхололордохпуна икки эмээхситтэр олороллор. Пахайдын даҕаны дииллэр һэ биирэ. Ону биирэ ойоҕоско анньар. Пахайбын буолумна, ол түөт оҕо тухары тугун аһа дьүккүрүйэн даҕаны диир. Ону эмиэ көрүдьүөс, инник көрүдьүөстэр игин буоллар. Үрдээх үчүгэй киһи олус элбэҕи билэр эбит уонна дьэ элбэхтэ олоҥхолуохха наада эбит самое главное. Элбэхтэ олоҥхолооҥҥун элбэхтэ толороҥҥун толордоххуна эн бэйэн даҕаны тылын сайдар бастатан туран иккис курдук импровизацияҥ күүһүрэр эбит. Холобура мин бастаан Намҥа олоҥхолуурбар балтараа эрэ час олоҥхолуур этим һэп биир нэһилиэккэ. Онтон дьэ кэнники утам-утам сайдан уже сэттис нэһилиэкпэр тиийэби олоҥхом икки чаастан тахха буолбута. Ити курдук номнуо кыра-кыралаан эбиллэн улаатан иһэр. Чаттым уонна түмүкпэр өссө тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын быйыл табылыннаҕына эһиил буоллаҕа дии. Дьэ бу абааһы пандемията бүттэҕинэ Үөһээ Бүлүүгэ Олоҥхо ыһыаҕа буолуохтааҕын сибээстээн бу тэрээһин проект үһүс этабын Үөһээ Бүлүүгэ тэрийэ барар былааннаахпыт кэлэр сылга. Балаһыанньа үчүгэй буоллаҕына сөп. Онно эмиэ былыргы олоҥхоһуттар курдук нэһилиэктэринэн кэрийэммин бэйэм хайдах олоҥхолуу сатыырбынан олоҥхолоон иһитиннэриэм уонна оттон баҕалаах дьоннор баҕалла буллахтарына маастар даҕаны кылаас оҥорон көрдүөхпүт сөп. Инньэ диэн туран бука барыгытын махтанабын ыҥырбыккытыгар итиэннэ ситиһиилээх үлэни баҕарабын. Итиэннэ эһи өйдүөх тустааххыт эһи бэйэҕит тускутугар даҕаны буолбатах эһиги оҕо да туһугар буолбатах эһи бүтүн республика туһугар үлэлии сылдьар туох баар саамай туһааннаах дьоннор буолаҕыт. Махтал. Махтал, Юрий Петрович, наһаа үчүгэйдик кэпсээтиҥ, кырдьык, эн туох баар этиигэр барытыгар мин холобур тус бэйэм сөбүлэһэбин. Наһаа үчүгэй, онно буоллаҕынан, дьэ, олох үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Аха. Чэрэ ким туох ыйытардааҕый Юрий Петровичка ким туох этэрдээҕий баһаалыста дьэ этинин ыйытын. Улахатына баһаалыста ыйытын доҕот. Аны били олоҥхо олоҥхо талыытын туһунан кэпсээбэтим арба били олоҥхо ханнык текст олоҥхо текстин ылабыт диэн дии. Итиннэ эмиэ оҕо сааһыттан көрөн били адаптированнай текстар бааллар наһаа үчүгэй. Сергей Васильевич Борогонскай, Күннүк Уурастыырап Тойон Дьаҕарамата игин ол онно адаптированнай диэтэн били маҕан ахтан аһарбыбытым эротическай моменнарын ылан быһан кэбиһэнэ били возрастной категория сөп гына оҥоролор сөп. Ону туһунан буллаҕына эһиги бастакы уочарат тугу токкуйдуохтааххыт. Эһиги былыр чахай бөҕө үөскээн аспыттара Хас биирдии улуус аатырар олоҥхоһуттардаах. Эһиги ол бэйэҕит улуускут олоҥхоһуттарын олоҥхолорун, улаата түөлбэ олоҥхотун ылаҥҥыт оҕоҕутугар үөрэтиэх тустааххыт. Ону холобура адаптированнай да вариант суох буоллаҕына, эһи бэйэҕит хайдах баар ааҕан бараҥҥыт үөрэтиэххитин сөп били. Кэпсээниттэн, ырыгыттан, тойугуттан ылан баран холобура били ол улахан дьоҥҥо сыһыаннаах быһан кэбиһэр бырааптаах холобура. Ол оҕоттон бэккилээтэр сүрбэ оту самый иһэ хайдыбыта 35 иимин уһуйуллуохтаах. Махталлар. Өссө вопрос Павловна ыйытын. Баар Хомустаах оскуолата дороба. Иһиллэр да? Иһиллэр аха. Юрий Петрович, Юрий Петрович үтүө күнүнэн уонна тон конференция кыттыылаахтарыгар миидистиҥ эҕэрдэ. Бу биһи үөһэ Бүлүү улууһун Хомустаах оскуолатыттан Ульяна Варламовна диэн культура учуутал. Саҥаҕыт бара-бара кэлээр. Иһиллибэт. Аҥарабын. Миэхэ була маннык вопрос. Юрий Петрович, эһиги төрдүгүтүгэр олоҥхоһуттар бааллар дуу диэн. Утумнаан олоҥхоһут буоллугут эбэтэр бэйэҕит айылҕаттан талааннаах буолаҥыт олоҥхо. Да, ону туохта диэн хамыйанан Кэллэ да? Кэллэ ха, бара-бара кэлэр. Ити вопроһу туохта диэн албынныыр даҕаны кыаҕым суох, хамыйанан даҕаны этэр кыаҕым суох, ол гынан баран маннык диэн кэпсээн баар. Мин булан бэйэм дьиҥнээх хааммынан мээх оҥолоспут сөп. Оттон булана олорбуппунан аммабын, ол иһин аммабын, аммаҕа оттон киһи буоллаҕым дии. Ону булана туох диэн. Ити биһиги өбүгэлэрбитигэр абыр ада мин ийэм ийэм өттүнэн Адамовтар диэннэр сөп. Наахаралар үһү, мээх алас наахаралара. Ол Адамовтар булана Абарамаптары кытта ини-бии дьоннору иккиэннэрин атын-атыннык сүрэхтээбиттэр. Биирин бииргэ төрөөбүт дьоннор буллаа дии. Биирин Абрамов диэбиттэр, биирин Адамов диэбиттэр сүрэхтииллэригэр. Инньэ гынан ол дьэ били Абрамов Паладьы ойуун, Абрамов кынат олоҥхоһут, игин ити дьоннор ити дьоннор була бииргэ төрөөбүттэр. Ол дьоннор ону ханан эрэ ааҕан эргиттэххэ эчи мин таайдарым буолаллар үһү сураҕа диэн. Атаак тулаана баҕалаах даҕаны дьоннор холобура төһө баҕар үчүгэйдик утумнаахтык дьарыктаннахха кимнээҕэр үчүгэйдик олоҥхолуур буолуохтарын сөп. Мин не диэхмин. Уонна бу олоҥхоҕо уһуйарга ордук тугу болҕойуохха наада били олоҥхо ырыаларыгар сөпкө. Ато үчүгэй хороҕор уһуйаллар наһаа үчүгэйдик олоҥхолотоку үөрэттибит диилэр аҕалан иһитиннэрэллэр миэхэ ону иһиттэххэ маннык маһа эрбээн эрэр курдук олоҥхолууллар. Хас сүһүөх аайы барыта кылыһах буолар. Туохтаан улах киһи кулгааҕа ыалдьар аҕайалаахат. Ону оҕолор били бэйэлэрэ хаҥа куоластара хаҥа хайдаһа буолан улахан бардык маннык лаҥкыначчы ыллыыллар. Ону маннык бэйэм биир эмиэ туохпун этиэхпин баҕарабын, санаабын холобура олоҥхо ырыатыгар эһиги оҕолору олоҥхоҕо уһуйаргытыгар былыргы олоҥхоһуттар ырыаларын элбэҕи истиҥ. Ону ити былыргы олоҥхоһуттар ырыаларын иһиттэххэ, кинилэр киириитигэр сразу тоҕо баран «Дьээ диэн туойан барбаттар эбит. Бастаан ыҥырыныы оҥороллор. Ыраахтан саҕалаан туойаллар. Уонна хас сүһүөх аайы кыллыһахтаабаттар кинилэр буллаҕына үксүн били уһуннук олоҥхолууллар буллаа дии. Үс түннээх күнү быһа олоҥхолууллар дьоно хас сүһүөх аайы кыллыһахтыыллар күөмэйдэрэ биир чааһынан бүтэр буллаа дии. Ол иһин күөмэйдэрин харыстаннар кинилэр үксүн дьигиһитиини туһаналлар эбит. Улаата буллаҕына звуковые модуляции типа дьигиһитии диэн муччулута. Онтон буллаҕына бүтэһигэр элбэх кылыһах туһаналлар. Бүтэһигэр биирдэ элбэхтик кылыһах. Уоҥҥа тиийэ кылыһахтыыллар. Онтугайдара буллаҕына фальцетный призвуки типа кылыһах диэн музыкальный терминин Ону холобура маннык курдук буолар. Например, инициальный зачин улаата тугун артыларын иһитиннэриэн бу хатыр ырыата кэлин, например, былыргы олоҥхоһуттар кэннэрин үтүктэн майгынын таһатыам, аты сүүс бырыһан майгынны уһуо буолан баран примерно маннык курдук диэн өйдөбүл өскүрү курдук. ама диэн. Эсик иһиттигит кылыһаҕа үксүн бүтэһигэ кэлэр. Эси дьикиһитинэн барар. Ол дьикиһититэ хайдах оҥоһулларый диэн, например, маннык күөмэйгинэн онно кылыһаҕа суох, например, маннык билигин иһитиннэриэм уонна илиибитин маннык гынан хамсатан көрүөм, онно примерно көрөөрүҥ хөп. Ичи өр диэҥҥэ ичи дьикиһитии буолар, кылыһах буолбатах. Они били орох то дьоннор истэннэр ичи кылыһахтыыр быһыла араас кытары. Аха, хас сүһүөхтэрин барытын кылыһах оҥорооччулар. Ичи хаама улахан алҕас ичиннээх. Чэ, болҕомтоҕо иһин махталарыҥ. Юрий Петрович, улахан махтал. Өссө ким ыйытардаах? Ким да ыйытара суох буолланыттан Юрий Петровичка махтал. Наһаа үчүгэйи кэпсээтиҥ, наһаа үчүгэй олох кырдьык этэргэ дылы эн дьиҥнээх носитель буоллаҥ дии. Ол иһин буона бу ыччат дьоҥҥо уһуйууга дьэ наһаа үчүгэй сүбэлэри биэрдиҥ. Юрий Петровичка улаханнык махтаныаххайыҥ. Уонна салгыы манна ыҥырдахпытына эмиэ олох кэлэҥҥин, манна бу бастакы семинар, онтон аһалгы өссө семинардар буолуохтара. Онон биһиэхэ кэлэҥҥин эмиэ сүбэлэргин биэрэ тураар диэн эйиэхэ баҕа санаабыт этэбит. Онно айымньылаах үлэҕэр өссө да үрдүктэ үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Аха, улахан махтал. Ситиһиилээх дьоҥҥо буолун, этэҥҥэ. Үчүгэйдик конференцияҕа үрдүк таһаарыылаахтык аастын. Уонна бу конференция түмүгүнэн билэтэ этиэхпин баҕарабын, эһиги резолюция ылыныахтаахпыт. Бары уопсай сүбэнэн резолюция ылыныахтаахпыт уонна ол резолюциянан дьэ бары тэҥҥэ салайтаран үлэлиирбит курдук. Оччоҕуна үлэҕит таһаарыылаах буолуо. Кытаатыҥ ситиһиини. Хэп резолюция ким туох этиилээх оттон манна миэхэ этэн иһээриҥ эбэтэ суруйаарыҥ. Манна бу Надежда Николаевна барытын көрө ааҕа олорор, олох суруна олорор, барыта тут сэттэ кыттааччы киирэн олороллор. Онуттан бу биһиги семинарбытын төрдөн биир киһи семинарбытын саҕалыаххайыҥ. Билэһэҕит тоҕолор. Оттон биһиги оттон бүгүн бириэмэбит Аха бириэмэбит оттон наһаа ыгыма суох, свободно, ким ол эрэн оттон билигин выступайдыыр дьоннорго 10 мүнүүтэни биэрэбит регламент. Уонна оттон ким слайдылаах, сразу мин слайдылаахпын диэн этээҕит ошоҕо биһи организатор оҥоробут. Ол организатор оҥордохпутуна лиһи төһө баҕарар дьэ экраны холбооҥҥут туоххутун көрдөрөҕүт сөп слайдаҕытын. Ол курдук билигин буоллаҕынан бастакыннан биһиэхэ бу биһиги семинарбытын семинарбытыгар Жиркова Евдокия Борисовна Авдеева аатынан оҕо айымтын дыбарыаһын преподавателэ саха худуоһунньуктарын үлэлэрин көмөтүнэн оҕону олоҥхоҕо үөрэтии диэн наһаа үчүгэй интэриэһинэй темалаах биһиэхэ кэлэн олорор. Ону баһаалыста чэ эйиэхэ Евдокия Борисовнаҕа микрофону биэрэбитин көҥүллээҥ. Онтон бэлэмнэнэр Яковлева Луиза Ивановна. Бэлэмнэнэр. Билигин буоллаҕынан ким Евдокия Борисовна организатор буолаҕын слайдлааххын да? Организатор буолабын аһаа. Тохтоо билигин эйигин булуохпут. Дополнительно диэбит. Ага, организатор буоллум. Онно эн бүтэргэр Евдокия Борисовна Луизаны организатор гынаҕын. Ээ, сөп аһаа. Оннук баран иһэбит, организатор буолан иһэбит. Өскөтүн тахсан хааллахпытына биһитини киллэрээриҥ диин да биир организатор буолан бүттүбүт. Чэ, саҕалыаххайыҥ, барыбытын ситиһиини баҕарыаххайыҥ, баһаалыста Евдокия Борисовна эйиэхэ микрофону биэрэбит. Аха. Бу телефоммунан киирэн олоробун ол иһин. Аха. Маннык үчүгэйдик көстөр? Көстөр. Аха. Үтүө күн буолуохтун, оҕону олоҥхоҕо уһуйуу республикатааҕы семинар-практикум кыттыылаахтара, олоҥхо эйгэтигэр көлүөнэ ыччаты үөрэтэ-такайа, иитэ сылдьар биир идэлээхтэрим. Мин Жиркова Евдокия Борисовна Дьокуускай куораттааҕы Авдеева аатынан оҕо айымньытын дыбарыаһын эбии үөрэхтээһин педагога буолабын. Кылгастык бэйэм үлэм опытыттан билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Үлэм саха худуоһунньуктарын үлэлэрин көмөтүнэн оҕолору олоҥхоҕо үөрэтии диэн буолар. Үлэм сыала. Саха худуоһунньуктарын үлэлэрин көмөтүнэн оҕолору олоҥхоҕо үөрэтии, соруктар худуоһунньуктар үлэлэрин көрүү, үөрэтии, оҕолорго билсиһиннэрии, музейдарга, быыстапкаларга илдьэ сылдьыы, уруһуйдарын проекттар, слайд нөҥүө көрдөрүү буолар. Олоҥхоҕо баар уобарастары ырытыы, сатабыллар, ньымалар. Актуальнаһа Билиҥҥи кэмҥэ оҕолору олоҥхоҕо үөрэтии, олоҥхо тиэкиһин өйгө тутарын ситиһии, харахха ойуулаан көрөрүн маннык ситиһии элбэх күчүмэҕэйдэри үөскэтэр. Худуоһунньуктар хартыыналарын нөҥүө уобараһы арыйарга, өйгө хатыырга, харахтарыгар оҥорон көрөргө оҕолор үөрэнэллэр. Холобура, манна худуоһунньуктар үлэлэрин нөҥүө өссө кэрэ эйгэтигэр сысталлар, били туох кэрэ эйгэтигэр эйгэтин өттүнэн байаллар, уустук уустук өлүктүйбүт тыллары түргэнник өйдүүллэр, билиилэрин хаҥаталлар, искусство көрүҥүн игин билэр буолаллар. Кыратык өссө саха худуоһунньуктарын олоҥхоҕо уруһуйдарын өҥө кыратык кэпсээтэххинэ, бу сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыттан художественнай искусство профессионально, ол ата профессионально сайдыбыт эбит сөп. Онно бастакы саҕалааччынан биһиги билэбит Иван Васильевич Попов буолар. Кини саха олоҕун, дьаһаҕын ойуулаабыт худуоһунньук буолар. Кини били хаамай биллэр үлэтэ уонна билигин художественный музейга турар үлэтэ били шаман диэн үлэ. Онтон бу Михаил Михайлович Носов эмиэ «Древо жизни» диэн олоҥхоҕо сыһыаннаах үлэлээх. Носов бэйэтэ оттон били үөрэхтээһин биһиэхэ саха сиригэр таҥара үөрэхтээһинин кытта кэлбитэ дии. Ол иһин били онон сиэттэрэн кини били иконописец эбитсэр. Носов гынан, гынан баран бу олоҥхоҕо аналлаах «Древо жизни» диэн үлэлээх. Онтон дьэ олоҥхоһут худуоһунньук диэн хаамай элбэх олоҥхоҕо үлэлээх худуоһунньукпут. Олоҥхо ымпыгын-чымпыгын, саха итэҕэлин ымпыгын-чымпыгын үөрэппит, онно бэйэтин үлэтин, олоҕун анаабыт биһиги художникпыт Тимофей Андреевич Сметанин ой алҕас бастыгын Степанов буолар. Онтон бу 1960 сыллартаахтан графика сайдан барар. Онно ти Мунхалов, Эллэй Сивцев, Карамзин, Петр Петрович Романов диэн элбэх художниктар эмиэ бэйэлэрин үлэлэрин олоҥхоҕо анаабыттара. Онтон билиҥҥи кэмҥэ саха итэҕэлигэр, олоҕор-дьаһаҕар бэйэлэрин эмиэ үлэлэрин, сыраларын, бэйэлэрин дууһаларын ууран туран үлэлииллэр Андрей Чикачев уонна Иннокентий Корякин. Онтон да атын биһиги элбэх саҥа саҕалаан эрэр худуоһунньуктар, маннык уруһуйу таптааччылар, любительские да уруһуйдары биһиги элбэх сиргэ көрүөхпүтүн, кинигэлэргэ даҕаны, учебниктарга даҕаны көрүөхпүтүн сөп. Аһа. Хас биирдии олоҥхо сир-дойду айыллыытыттан, орто дойду орто дойдуну Аал Луук маһы хоһуйууттан саҕаланар дии. Аал Луук маһы суруйбут худуоһунньук элбэх, сөбүлээн ити Аал Луук маһы хоһуйбут худуоһунньук элбэх үһү. Ол курдук мин эппитим курдук ити Михаил Михайлович Носов бу иһиги иннигитигэр «Древо жизни» диэн уруһуйа баар. Оҕолор бу маны бу уруһуйу көрдөрдөхпүнэ бу саныыллар бу аал лук мас хайдаҕын, сэбирдэхтэрин. Эллэй Сивцев онно бу уруһуйа баар. Онно бу маны холобура аал лук маһы оҕолорго кэпсиирбэр обязательно били тиэксин эмиэ ааҕабын. Саха итэҕэлинэн аал лук били маһы аал лук мас бу үс дойдубутун дии То аллараа элбэхтик көстөр. Кэлэн кэхтэр киһилээх, үөскээн өлөр сүөһүлээх, охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах, күннэтэ күөрэйэр күндэл маҥан күннээх, сарсыҥҥыта сандаарар саһарҕалаах ыйдаах орто дьулуо орто Дьуруо дойду диэн бу Куруубай хааннаах кулун куллустуурга кэпсэнэр эбит. Онтон атын олоҥхолору көрдөххүнэ ааллык мас маннык суруллар: Аан дойдум акылаата, туруу дойдум тулааһына, кэтит дойдум бүттэҕэ буолуоххун буолан, үүнүөххүн үүнэн ыгырастаан силиктээн аал луук мас барахсан үс дойдуну үргүлдьүү үүммүт аатырыаххын аатырбыт, сураҕырыаххын сураҕырбыт эбиккин диэн бу ким айымньытыгар Ноорой айымньытыгар Күн Эрили олоҥхоҕо суруллар эбит. Онтон Дьырыбына Дьырылыатта Бэдьээлэ киэнигэр аан ийэ дойду барахсан аар баҕаҕа буолан анньыллыбыт аҕыс салаалаах аал кудук мас диэн суруллар. Онтон Ойуунускай Ньургун Боотуругар буллаҕына кытыан биэ тириитин тиирэ тардан кыаһаанньы ыйаан кычымнаабыт курдук нэлэм көмүс сэбирдэхтээх айдам аар аҕыс салаалаах аал лук мас диэн ананан айыллан үөскээбит эбит диэн суруллар. Холобура бу ойууну көрдөххүнэ били тутатына көстөр дии бу үс дойду баара, аллараа дойду баара, орто дойду, үөһээ дойду баара бу ситимнээн турара. Оҕолор бу хартыынаны эмиэ наһаа чугастык ылыналлар, харахтарыгар ойуулаан көрөллөр, ээ бу маннык эбит, бу маннык сэбирдэхтээх, маннык салаалаах эбит, онно ити аал лук маска аан алахчын олорор диэн өйдөбүл эмиэ инньэ үөскүүр, онно биһиги өссө тиийиэхпит. Аха, онтон ити Романов худуоһунньукпут бу Витязь невеста диэн туохтаах уруһуйдаах бу маны буллаҕына эмиэ хайыахха сөп. Холобура Боотур бу быыһаан ылбыт диэн эмиэ көрдөрүөххэ аллараа дойдуттан быыһаан аҕалбыт диэн быыһаан иһэр диэн эмиэ көрдөрүөххэ сөп оҕолорго. Худуоһунньуктарынан бардаххына буллаҕына Эллэй Семенович Сивцев наһаа бу графика тугунан туттан, ньыматынан туттан. Наһаа элбэх олох Ньургун Боотурга анаан хартыыналардаах, олох бу Ньургун Боотуру ымпыгар-чымпыгар диэри аахпыт быһылаах онно били олох сюжетынан уруһуйдаабыт. Ол иһин бу Эллэй Сивцев уруһуйдарын Ньургун Боотуру үөрэтэргэ эмиэ туттарга наһаа табыгастаах. Холобура, бу хартыынаны көрдөрөн баран бу маннык тиэкси оҕолорго билсиһиннэриэххэ сөп. Үс саха барахсаны үөскэтэн үөтүттүн, түөрт саха барахсаны төрөтөн тэниттин, урааҥхай саха барахсаны ууһатан олордуннар диэннэр саха саһаан тойону Сабыйа баай хотун хотуну олохтообуттар эбит. Бу Эллэй Сивцев олоҥхоһуттар диэн триптиҕин көрөҕүт, бу манна олоҥхоһут хайдах туттан олороро, сирэйэ-хараҕа хайдаҕа, кини тугу саныыра, оҕолорго эмиэ үчүгэй баайытык тиийэр бу маны көрдөрө-көрдөрө олоҥхоһуттар тустарынан кэпсээтэххинэ, бу балаҕан иһигэр олоҥхоһуттар маннык олоҥхолууллар, кини тула дьоннор олороллор, харахтарыгар маннык ойуулаан көрүллэр, ити кулгааҕын тоҕо тутунна, ити кулгааҕыттан кини бэйэтин куолаһын истэр, уруккуну анааран көрөр диэн бу үчүгэй баайдык эмиэ оҕолор харахтарыгар бу олоҥхоһуттар уобарастарын арыйан биэрэллэр бу хартыыналар. Дьулуруйар дьэ Ньургун Боотур олоҥхобутугар бу Эллэй Сивцев уруһуйдарын көрөҕүт ол наһаа олох үчүгэй баайы ханнык кыраасканы туттубутун аллараа дойдуну уруһуйдуур буоллаҕына хайдах кырааскалары туттар эбитий үөһээ дойдуга хайдах туттар эбитий, орто дойдуга хайдах дьүһүннэри туттубутуй диэн эмиэ оҕолору кытта ырытан, кинилэр харахтарыгар көрөн, оҥорон, оҥорор дьоҕурдарын эмиэ бу хартыыналар нөҥүө сайыннарабыт. Ол курдук Дьулусханнаах Дьуруо маҥан халлаан дьураатыгар төрө төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьуруо хара аттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн үс дойду үгэһигэр үөтүллүбүт үөһэттэн Үөһэттэн ууһуллубут, үрдүктэн ыйыллыбыт буулаха бухатыыр киһи диэн Ойуунускай олоҥхотугар суруллубутун бу бухатыыр уобараһын арыйарга хартыыналар олус үчүгэйдик көмөлөһөллөр. Аны бухатыыр оҕо. Бухатыыр оҕо оҕону эмиэ били үөрэтэр буоллахпыт дии оҕолорго кинилэр хайдах этилэрий, тас дьүһүннэрэ хайдах этэй диэн. Онно эмиэ бу хартыыналар уонна бу тиэкистэри биэриэххэ сөп. Хара тыа булдун хамыйа тартылар, күөх тыа бултун көҥү тартылар, буур тайаҕы муннуттан сиэттилэр, хардаҥ эһэни сабырҕаҕыттан харбаатылар диэн кыыс Дэбилийигэ хоһуйуллубут. Буура дохсун бу киһи буутун этэ буһан бухатыырдыы сананан, сиһин этэ ситэн ситэри силигилээн, толуу бэйэтин торолуйа улаатан диэн бу ким Эрилик Эристиин туох диэн Эрилик Эристиин Буура Дохсун диэн Эрилик Эристиин аһаа Буура Дохсун диэн олоҥхотугар хоһуйуллубут. Онтон бу Дьулуруйар Ньургун Боотурга буор туруу дойдуга буулаҕа буулаҕатын булларбатах бухатыыр оҕо баарын айыы умсуур утаҕынан абылатан сытыарар этибит диэн эмиэ хоһуйуллар эбит. Бу үөһэттэн бэйэтэ эмиэ туспа туохтаах, ыйаахтаах оҕо диэн маннык күүстээх оҕо диэн оҕолорго кэпсииргэ эмиэ наһаа табыгастаах. Онтон дьэ эмиэ биир саамай сүрүн бухатыырга ээ олоҥхоҕо саамай сүрүн уобараспыт ат буолар, сылгы буолар бу Дьөһөгөй оҕото бухатыыр саамай туга доҕоро диэбит. Кинини ханнык да түгэҥҥэ хаалларбат, кини үс дойдунан көтөр, өссө киһилии кыайан саҥарар диэн оҕолорго эмиэ кэпсиибит. Онно холобура олоҥхолорго маннык хоһуллубут. Бу сороҕун буллаҕына фольклортан чабырҕах чабырҕахтан эмиэ оҕолорго били олоҥхону кэпсииргэ ылан маннык үөрэтиэххэ эмиэ сөп. Үөрэтиэххэ, билсиһиннэриэххэ, толору бу Дьөһөгөй оҕотун уобараһын арыйарга көмөлөһүөххэ сөп. Дьөһөгөй оҕотун буурай чаҕаан көҕүлүн буурҕа тыал буруйа оҕуста, курбуу көмүс кутуругун холорук тыал хомуйа оҕуста. Бу Дьөһөгөй темата биһиэхэ сахаларга наһаа чугас уонна оҕолор наһаа сөбүлүүллэр. Сылгыга аналлаах олоҥхоттон сиэттэрэн били ырыалар да наһаа элбэхтэр, чабырҕахтар да олус элбэхтэр, хоһооннор даҕаны. Ол иһин бу Дьөһөгөй тематын наһаа сөбүлүүбүн уонна оҕолорго туспа уруок да курдук, аһаҕас уруок да курдук ыытарга элбэх материаллар, бу Эллэй Сивцев уонна да атын худуоһунньуктар үлэлэрэ элбэх. Ат сылга алыстааҕа быһыылаах, кэтит түөстээх, киппэ агдалаах, киэҥ таныылаах, уһунньукка уорбаланыах, сүүрүккэ сөптөөх сүөһү оҕото буолла диэн эмиэ хоһуллар бу чабырҕах Дьулусханнаах Дьуруо маҥан халлаан дьураатыгар төрөөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хара ат диэн бу олоҥхоттон Ньургун Боотурбут бу ата бу көстөр. Бу эмиэ аһа туох Дьөһөгөй оҕотугар аналлаах художниктар үлэлэрин көрөҕүт Тимофей Степанов үлэтин уонна аныгы худуоһунньук бу Иннокентий Корякин оҕотун ээ үлэтин. Күөх от үктэллээх, күн уота банаардаах, күөх бөрө тириитэ олбохтоох Күрүө Дьөһөгөй тойон көй боллох олоххо көхсүнэн өйөнөн олорбута диэн Эрилик Эристиин олоҥхотугар суруллар эбит ити Дьөһөгөй Айыы Тойон туһунан. Сыһыыга баппатах сыспай сиэллээҕи сылгы сүөһүнү миинэр миҥэни дэри дэлэгэй Дэри дэлэгэй тэниттиннэр диэннэр Күн Дьөһөгөй тойону Күрүө Дьөһөгөй хотуну уордаах уот Дьөһөгөй оҥороннор улуу дьүүлүнэн олохтообуттар эбитэ үһү диэн бу Ньургун Боотурга Ойуунускай киэнигэр хоһуллар. Ити курдук биһиги олоҥхону үөрэтэрбитигэр бу Дьөһөгөй хайдык айыылар баалларын үөрэтэрбитигэр били саха сиэригэр-туомугар эмиэ сыстан били олоҥхоттон сиэттэрэн итэҕэлгэ, сиэргэ-туомҥа эмиэ киирэбит. Онон олоҥхону үөрэтэр бары өттүнэн барытынан табыгастаах саха сиэрин, олоҕун-дьаһаҕын, майгытын үөрэтэргэ наһаа үчүгэй. Өссө биир саамай үчүгэй уобарас, кэрэ уобарас, оҕолорго интэриэһинэй уобарас Күн Куо уобараһа буолар. Күн Куо уобараһын эмиэ элбэх худуоһунньук суруйбута олоҥхоҕо, олоҥхоҕо баар бу айыы аймаҕын кэрэ кыыспыт. Манна былаана олоҥхоҕо айыы кыыһын аттыгар үгүстүк аатыгар үгүстүк суһуоҕун били туга Суһуоҕун кээмэйэ арахсыспат холобур буола сылдьар һэп. Холобура тоҕус былас суһуохтаах Туйаарыма Куо. Ону оҕолорго эмиэ кэпсиигин былас диэн төһөнүй? Биир илиин уһугуттан илиигин туора туттаххына биир илиин уһугуттан нөҥүө биир илиин уһугар дылы диэн оҕолорго кэпсээтэххинэ наһаа соһуйаллар. Тоҕус былас суһуохтаах Туйаарыма Куо, аҕыс былас суһуохтаах Айталы Куо, биэс былас суһуохтаах Бэйбэлдьи Куо, үс былас суһуохтаах Үрүҥ Үүкэйдээн Куо диэн суһуоҕун кээмэйэ били кыргыттар уобарастарыгар, ааттарыгар илдьэ сылдьаллар эбит диэн оҕолорго эмиэ быһаараҕын. Аһа, уонна дьэ биир оҕолор сөбүлүүр уобарастара эмиэ туох дьикти уобарас, туох абааһы уолун уобараһа буолар, ону манна эмиэ быһаараҕын. Абааһылар эмиэ иһин киһи курдуктар, эдьиийдээхтэр, ийэлээхтэр, аймахтаахтар эбит. Кыыс кыскыйдаан, уот уһутаакы диэн били туох кыыс уол диэҥҥэ арахсаллар эбит, Арсан Дуолай диэн тойонноохтор эбит диэн эмиэ били оҕолорго быһаараҕын, ону оҕолор эмиэ наһаа дьиктиргииллэр. Онно холобура худуоһунньуктар үлэлэрин көрдөрөргө дьэ бу аллараа дойдуга худуоһунньук хайдах өҥнөрү туттубут эбитий, аллараа дойдуга алаата хайдах эбитий диэн быһаарарга эмиэ наһаа табыгастаах. Сири быстыбытынан, хайа хайдыбытынан аллараа дойду абааһылары өрүү үҥүөхтэһэ олороллор эбит диэн бу дьырбына дьырылыаттаҕа хоһуллар. Хатан өлөр ынахтаах, хаары буолар сылгылаах, ахсаат буолар ыттаах, аат дьабын дойдута диэн оҕолор били харахтарыгар оҥорон көрөллөр. Аны дьэ бу абааһы уолун уобараһа. Бу Эллэй туогар үлэтигэр наһаа үчүгүйдүк көстүбүт. Били уот кыһыл баттахтаах, биир соҕотох соххор харахтаах диэн оруобуна бу көстөн олорор дьи. Аҕыс атахтаах, ап хомуһуннаах, аба дьуорсун санаалаах абааһы аймаҕа адаҕыйан олорбут диэн алын күүстээххэ дылы аллараа өттө айыгар быһыылаах, урут үрүт күүстээххэ дылы үөһээ өттө бүлкүгүр сырыннаах дүлүн курдук мөкөчө төҥ түү эт чаллах көрүҥнээх сүүһүн хаба ортотугар соҕотох соххор харахтаах аллараа дойду атамаана маны оҕолорго кэпсиигин кини айаҕа улахан түөһүгэр түһэ сылдьар түөһүгэр диэри түһэ сылдьар уһун тыллаах сыттаах дии кэпсээтэххинэ оҕолор эмиэ наһаа дьиктиргииллэр. Өссө эппитим курдук, Тимофей Андреевич Степанов олоҥхоһут худуоһунньук диэн ааттыыллар кинини. Олоҥхоҕо аналлаах наһаа элбэх үлэлэрдээх. Бу биһиги маны хайаан да били оҕо хараҕыгар көрөн олорорун курдук кини үлэлэрин наһаа хайаан туһаныахпытын наада дии саныыбын. Аһа, манна буллаҕына кини саамай биир биллэр үлэтэ Кини биир саамай биллэр үлэтэ бу триптих буолар сөп. Орто дойду, Аллараа дойду уонна Үөһээ дойдуну били хоһуйбута. Ону холобура бу Орто дойдуну хоһуйбута бу ыһыах буола турар. Бу манна буллаҕына Оонньуу саҕаланна, уйгу тардылынна, кырбас эт мээчик хаптылар, кылбас этинэн мээчик хаптылар, мүһэ уҥуоҕунан мүһэ бырахтылар, саамал кымыһынан санааларын тарҕаттылар, сыыдам өттө сысса оонньоото, хапсаҕай өттө хары былдьаста, уус тыллаах олоҥхолоон барда, чаабый тыллаах чабырҕахтаан киирдэ, ыраас күөмэйдээх ыллаан дьиэрэттэ. Диэн ону бу ыһыаҕы, орто дойдуну хоһуйарга бу хартыынаны көрдөрөргө эмиэ наһаа табыгастаах. Онтон дьэ бу аллараа дойду. Аллараа дойдуну бу тэҥнээн көрдөрөҕүн оҕолорго. Орто дойду хайдах дьүһүннэрдээх эбитий, аллараа дойду хайдах дьүһүннэрдээх эбитий диэн билэ эмиэ оҕолорго кэпсиигин. Хардаҥ эһэ тириитин таҥнары сахсыйбыт курдук хара суорба аартыктаах, алдьархайдаах амарыҥнаах аллараа дьабын дойдутугар таҥнары сабардаан үөскээбит эбит диэн бу дьырбына дьырылыаттаҕа суруллар. Онтон бу үөһээ дойду Үөһээ дойду диэн уруһуйа манна буллаҕына бу фрагмент быһыытынан бу улахан уруһуй. Бу былаана көрөҕүт дии бу үрүҥ аар тойон олорор. Ону үрүҥ аар тойон диэн тугуй диэн оҕолор наһаа интэриэһиргииллэр үрүҥ аан тойон Иисус Христос игин дииллэр. Ону били отон тэҥнээн били хайыыгын оҕолорго түргэнник тиийдин диэн аһаа били тэҥнээн көрдөрөҕүн уонна кини харахтарыгар ол үрүҥ аар тойону айбыт аҕабыт аҕабыт хайдах эбитий диэн били көрөллөр. Бу үгүс киһи үҥсэр суута буолбут, элбэх киһи сүгүрүйэр тойоно буолбут, ыраас халлаан ыырдаах, дьэҥкир халлаан толоонноох, ыраас чүмэчи уота банаардаах, үс бодуол тыыннаах, үүт таас үктэллээх, өрүөллээх бэргэһэлээх, кириэстээх торуоскалаах үрүҥ аар тойон оҕонньор диэн Дьырыбына Дьырылыаттаҕа хоһуйуллубут. Бу манна быллаана оҕолор эмиэ наһаа үчүгэйдик бу хартыына нөҥүө ити уобараһы арыйаллар. Дьэ бу бухатыыр айана диэн. Бириэмэбит, бириэмэбит. Ой, бириэмэбит да? Эппитим курдук ити Тимофей Сметанин көрүн бу наһаа элбэх үлэлэрдээх бу хас биирдии үлэтэ олох бу олоҥхо тиэкиһигэр тиэкиһин арыйан биэрэр. Ол иһин наһаа үчүгэйдик көмөлөһүннэриэххэ сөп. Холобура бу күн ко собирательный образ дии ханнык баҕар олоҥхоҕо туттуохха сөп. Салгыы ыһыах туһунан аллараа дойду абааһытын кытта бу бухатыыр охсуһуута ону таһынан бу Тимофей Степанов наһаа элбэх туохха саха итэҕэлигэр ойуунаһыҥҥа наһаа элбэх үлэлэрдээх Владимир Семенович Карамзин үлэлэрин туттуохха сөп Бу былаана Пестряков үлэтэ, Иннокентий Пестряков үлэлэрэ. Иннокентий Пестряков эмиэ бу Элэс Боотурга, Оҕотоойоп олоҥхотугар эмиэ элбэх баҕайы үлэлэрдээх, эмиэ уобарастары арыйарга эмиэ туттуохха сөп. Айыы Дьурҕастай Борогонскай киэнигэр эмиэ үлэлэрдээх. Ону тэҥэ бу били эппитим курдук саха итэҕэлин тэҥэ хайыырга бу Күөх Боллох оҕонньор уобараһа, Байанай уобараһа, диэн били аны билиҥҥи худуоһунньуктар да бу Иннокентий Корякины эмиэ бу маннык курдук туһаныахха сөп. Аха, дьэ, үлэм көрүҥнэрэ бу оҕолору кытта музейдарга, театрдарга сылдьыы, аһаҕас дьарыктары, көрсүһүүлэри, олоҥхоһуттары кытта көрсүһүүлэри тэрийии, конкурстарга кыттыы, Олоҥхо ассоциациятын кытта сибээстээхтик үлэлээһин, Олоҥхо ассоциациятын кытта үлэлээммит биһиги иккис сылын туох абылаҥнаах сахам тыла диэн били ийэ тыл күнүгэр конкурс ыытабыт городской бу маннык курдук араас тэрээһиннэр үлэлэр ыытыллаллар уонна оҕолор олоҥхону үөрэтэн дэгиттэр сатабыллаах буолаллар кинилэр киһи быһыытынан личность быһыытынан сиэр-майгы өттүнэн сайдаллар, санааларын сааһылаан этэллэр, санааларын атастаһаллар, билиэн-көрүөн баҕарар дьоҕурдара сайдар, билиэн-көрүөн баҕарар дьоҕурдара кэҥиир. Сыал туруоран бэйэлэр ону холобура олоҥхону үөрэтиэхтээхпин диэн сыал туруоран ону ситиһэргэ үөрэнэллэр. Бүттэ. Пожалуйста, биһитте төттөрү организатор гынаҕын да? Манна дьоннор кыайан киирбэттэр Кэпсэһэн атастаһар кэмигэр дьоннору киллэттиэ этибит. Тахсаҕын, оттон төттөрү биһитин организатор гынаҕын. Кентикская слушатель. О, в смысле бу ырааран баран. Так. Еще подробнее диэни баттыбын дии. Ага, онно биһитин организатор гынан кэбиһинэрэ. Киирин дьиэ. Конференции. Баһаалыста этиэххит тугу баттыырбын? Бу кентиская слушатель дополнительный батта. Ага, участники кэллэ. Онно бу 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 кентикская слушатель батта. Э, дьоннору принимайдаатым. Э, кыс. Онно дополнительно диэн баттаанан организатор гын биһитини. Он дьоннор киирин диэн Организатор гын биһитини. Дополнительно диэн батта чанна еще диэн тахсыга. Аха. Евдокия Борисовна ким туох ыйытардаах, ону хайыылырым? Ыйытылаһылырым. Буллуҥ да кемпикская? Настройки конференции киирдим, сыыһа киирдим. Ханна киирбэккин? Подробнее диэни баттаатым һэ? Дополнительно диэни баттыын. Дополнительно. Умбуону батта. Аха, билигин. Ону дополнительно диэни батта. Сотуйнан киирэр билин бытаан. Мин тахсыым оччоҕуна баҕар иһи организатор буолуохпут. Уох то тахсаҕына дополнительный баттаары дьоннонно туох баар дии. Дополнительный баттатаххына сделал организатором диигин иһитини. Бу туохха сотовайга дополнительно диэн ханна баарый? Ымбо диэни баттатаххына таххар. Бу ымбо диэни иһини баттааппар иһи улаханнык көһүннүбүтсэ. Участники диэҥэ киирэҥҥин дии. Участники диэҥэ. Аа, участники диэҥэ киирэммин аха. Участники диэҥэ киир, онно ойоҕоско туох тахсыаҕа. Аха. Ээ кэллэ. Аха. Туох диибиний? Биитин организаторгын, сделать организатором. Сделать организатором. Да. Вот. Чэ. Бу ким наһаа үчүгэй кэпсээтиҥ хөп Борисовна Евдокия Борисовна кыдьын наһаа үчүгэй оттон биһиэхэ холобур бу тыаҕа олорор дьоҥҥо итинник хартыыналары интернеттэн булуохпутун сөп онно хороҕо олох уникальнай туохтары көрдүбүт үчүгэй худуоһунньуктар үчүгэй баайы тема үчүгэй баайы уруок ону итинээн буолан үчүгэй баайдык дискалаан игиннээн методическай пособие гынаҥҥын ыытарыҥ буоллар наһаа үчүгэй буолуо эбит тарҕатарыҥ буоллар оттон атын символический кыра суммаҕа иин диин да онуттан кыдьык урокку туттарга наһаа үчүгэй материалы кэпсээтиҥ онуттан кыдьык биллэр худуоһунньуктар итинник бииһиргэ түмүллэн материал буолан таххаллара оттон хайҕаллаах буоллаа дии үчүгэй буоллаа дии ону оҕо кыдьык көрөн үөрэнэр эмиэ олус туһалаах уонна үчүгэй Анантан наһаа үчүгэй үчүгэй баайытык кэпсээтиҥ наһаа үчүгэй баайы киһи элбэхтик туһаныах курдук. Сэрэ атыттар ким туох ыйытардааҕый? Мин мин этиниэхпин баҕарабын. Аа, Майя Васильевна. Этилим Михайловна. Аха. Аха, наһаа үчүгэй тугу иһиттибит методическая рекомендация. Ити курдук эмиэ тобу эмиэ оҕолорбут ити үөрэтэбит оҕо ити наһаа наадалаах уонна ити биир үчүгэй диэн кытыытыгар олоҥхо тылларын өстөрүн киллэрин биэрбитэ өссө олус үчүгэйдик холобура оҕоҕо тиийимтиэ оҕус буолар. Оттон мен холобура ити Айтиними хаамна оҕолоро миэхэ сылдьаллар. Ону холобура ол оҕолор туһанаммын олоҥхону эмиэ маннык ыллатан кэпсэтэн көрдөрөөччүбүн. Холобура ити биһиэхэ сылдьар Кира баар, Спиридианаҕа наһаа үчүгэй олоҥхону бэйэтэ кэпсээбит оскуола били оскуолаҕа уруок бириэмэтигэр оннук кэпсэтиннэрдэххэ эмиэ тиийэр. Диэмин онту наһаа үчүгэй рекомендация чахчы рекомендацияларха наада итини методическай рекомендация курдук оҥороҥҥун бэйэҥ эмиэ Василий Михайловна эппитин курдук диска оҥорон атыылыырын буоллар диэн этиэхпин баҕарабын. Махтал, наһаа үчүгэй. Мин бэйэм худуоһунньукпун. Онон ити эмиэ сэргии көрдүм диэн этэбин. Оттон итинник ити курдук эмиэ то биһи эмиэ үөрэтэ олоробут. Ол баран ити туохха туохха киллэрбитин презентация курдук киллэрбитин холобура уже бэлэм үлэ буоллаҕа. Махтал. Махтал. Өссө ким Ыйытыы суох буоллаҕына, оттон эһиги суруйуоххутун сөп, кыайан манна ыйыппаппыт диир буоллаххытынан бу Өссө ыйытабыт да. Ыйытыҥ, ыйытыҥ, ыйытыҥ. Мин балаҕан ити Борисовнаттан ыйытыахпын баҕарабын туохха хаһааҥҥыттан ити хаха худуоһунньуктарын олоҥхоҕо темаҕа үлэлээттэрин киллэрбиккиний диэмин. Баһыыбаларын мин уопсайынан бу эбии үөрэхтээһин педагога буолбутум төрдүс сылым буолла. Ол бастакы сылбыттан олон биир биир эрэ оҕолоох этим хэп олоҥхоҕо дьарыктанар. Онно ити худуоһунньуктары кыралаан туттан киирэн барбытым. Бастаан олох куоракка көһөн баран бу фольклор учуутала буолан бараммын музейдарын наһаа кэрий музейдарын наһаа кэрийэтим. Оҕолору бачча куоракка олорор буолан бараммын бачча музейдары тутан олороммут хайдах илдьэ дии худуоһунньуктар үлэлэрин хайдах көрүөхпүтүй ол иһин ити биир оҕобун батыһыннара сылдьан музейдарга сылдьар этим. Онон бу отон туох кырата чэ үс түөт сыл буолла. Сөп, өссө төрөппүттэр төһө интириэһиргииллэрий бу олоҥхону үөрэтэргин уонна куруһуок быһыытынан киллэрэҕин да специалист дополнительное образование диэҥҥэ бардын да? Аха, специалист дополнительного образования диэн фольклор кружога ити олоҥхоҕо биирдиилээн дьарыктаналлар миэхэ оҕолор. Холобура, ансамбль курдук туспа олоҥхоҕо дьарыктыыр диэн миэхэ суох. Наһаа били күргүөмүнэн үөрэтии. Ким эрэ текстин үөрэтээр, ким эрэ үөрэппэт, ким эрэ үрэҕдьиир. Аны били биһиэхэ кэлэллэр дьик. Онно ким эрэ кэлбэт, ол иһин били биирдиинэн оҕолору үөрэтэбин. Сөп билигин утумнаахтык дьарыктанар ЧПК икки оҕолоохпун. Хас группалааҕый уһуйаанын дьыссаатын? Биһиэхэ была эбии үөрэхтээһин ити дворец детства. А, дворец детства дьэ. Ага. Так, олус үчүгэй, олус интэриэһинэй ити эппиттэрин курдук дискаҕа игин устан бэйэ методическэй пособие таһааран тобололох наһаа хайҕаллаах буолуо этэ. Эдэр киһи наһаа үчүгэйдик ылбыккын, ону иннигитин өссө ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Махтал. Нэдиэлэ Аха, Лариса Николаевна. Аһаан, наһаа үчүгэйди. Ол биһиги тэһэбит эмиэ хаҥа дьарыктанар дьоннор ити методическай пособиены. Уонна нэдиэлээх күн дьарык хас чаастааххыный? Нэдиэлэҕэ сүрбэ сэттэ чаастаахпын. Ону ити кэлэр оҕолорум нэдиэлэҕэ иккитэ, үстэ кэлэллэр. Оттон олох конкурс буоларын чугаһыгар күн аайы да дьарыктыыбын. Ээ, сөп, сөп. Бэйэбит курдук. Интириэһиргииллэр да, куорат оҕолоро интириэһиргииллэр эбитти олоҥхону. Интириэһиргииллэр, аһа, төрөппүттэр уонна оһуоба интириэһиргииллэр. Миэхэ Григорьева Нарьяна диэн үһүс сылын дьарыктанар кыыһым баар. Кини былаан ити ыарахан баҕайы дьырымна дьырылыатта бухатыыр олоҥхону үөрэтэ сылдьабыт. Ону бу үс сыл тухары саҥа аал луук маспытын уонна орто дойдубутун ойуулуур тиэкиһин бүтэрдибит. Өссө да элбэх үлэбит. Ээ, оннук уһуннук киэҥник. Алтыс кылааска үөрэнэр, аһаа. Бэйэҥ хантан төрүттээххиний, ырыаннан, тойугунан дьарыктанаҕын да? Бэйэм Намтан төрүттээхпин, саха тылын учууталабын, онтон куоракка көһөн киирэн бараммын фольклор эбии үөрэхтээһинигэр дьарыктан, оттон оҕолору уһуйабын, оттон ыллыыбын диэхпин сөп, аһаа, оҕолору чабырҕахтыырга, ыллыырга, бу олоҥхолуурга, биирдии оҕонон олоҥхолуурга. Сөп. Саамай сөбүлээбитим, саамай били короннайым диэн өрө тутарым диэн миэхэ норуот ырыата быдан маннык чугастык тиийэр һэп. Онтон бу олоҥхоҕо итинник чэ кыралаан хардыылаан итинник баран эрэбит аа-дьуо бытааннык. Норуот ырыатын онтон маннык ансамблынан ыллатарбын наһаа сөбүлүүбүн. Хомуска оонньотобун, хомуска эмиэ кыралаан бытааннык хайыыбын. Итинник ханнык эрэ киһи били педагог барыта ханна эрэ били сильнай өттүлээх, ханна эрэ били слабай бытаан бытаарар өттүлээхчи. Ону ол миэхэ бу олоҥхом, хомуһум бытаан. Онтон норуот ырыата чабырҕаҕым олох ансамблынан күргүөмнээхтик барар. Ээ, көстөр дьэ хаҥараргар иҥэрэргэр. Махтал. Аха, пособие кэтэһэбит. Өссө ким туой таптаах? Ким да ыйытара суох халга барыаххайыҥ, ол курдук билигин Яковлева Луиза Ивановна Ньурбатааҕы оҕо искусство оскуолатын Маалыкайдааҕы филиалын фольклорга преподавателэ. Кини темата олоҥхону толорууга өс хоһоонун хоһооно таабырын чабырҕах суолтата диэн. Луиза слайдлааххын быттар организатор гынабын. Баар аха. Баар аха. Үтүө күнүнэн. Ким диэн сылдьаҕын манна? Иванова диэн э? Луиза Ивановна эрэ диэн. А, Луиза Ивановна диэн. Ага. Сөп организатор гынныбыт. Махтал. Үтүө күнүнэн күндү уһуйааччылар. Олоҥхо эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьар күндү дьоммут сэргэбит. Мин бүгүн эһиэхэ слайдабын көрдөрүм Көһүннэ да? Ой, тохтоон Там баҕайы дии. Хайа кэллэ да? Кэлэн. Кэлэн. Чэсэ төгүл үтүө күнүнэн мин Яковлева Луиза Ивановна диэммин, аһаа, тиэппиттэрин курдук Маалыкайдааҕы филиал фольклор халаатын уһуйааччыта буолабын. Мин темам олоҥхону толорууга өс хоһооно, таабырын, чабырҕах суолтата. Сыала олоҥхону толорууга өс хоһоон, таабырын, чабырҕах суолталарын үөрэтии, оҕо уус-уран тылын сайыннарыы. Соруктара: өс хоһооннорун кистэнэ сытар суолталарын быһааран, ону тиэрдэр сыаллаах соруктаах эрчийэн, олоҥхо тылын өйдүүргэ, саһа сытар санааны таайарга үөрэтии, таабырын нөҥүө сүрүн тыллары тириэрдэргэ, тоһоҕолоон этэргэ, ону таһынан куолас чэпчэкитик үөһэ тахсарын үөрэтии, ситиһии. Чабырҕах нөҥүө олоҥхо толоруллар тэтимигэр киллэрэн, куллугуруччу ааҕарга, сатаан кэпсииргэ, уобарастарын арыйарга үөрэтии, ситиһии. Оҕону олоҥхо эйгэтигэр угуйуу, үөрэтии, иитии буолар. Тоҕоостооҕо. Аныгы үйэ бу балысханнык сайдан турарыгар, биллэн турар, биһиги саха төрүт культурата, тыла-өһө, сиэрэ, майгыта көмүскүүр кыахтаах. Онтон билигин олоҥхо нөҥүө төрөппүт да буоллун, уһуйааччы да буоллун, иитээччи да буоллун, оҕону иитиигэ улахан болҕомтону уураллар уонна саҥа суоллары көрдүүллэр, тобулаллар. Дьэрэ, олоҥхо Олоҥхо норуот тылынан уус-уран айымньыларын бары көрүҥнэрин илдьэ сылдьар. Онон олоҥхо курдук киэҥ далайга киирэргэ кыра кээмэйдээх тылынан уус-уран айымньыларбыт өс хоһооно, таабырын, чабырҕах, тирэх буолан улахан суолтаны биэрэллэр. Көрүөххэйин, халгыы. Хайа? Тоҕо барбат? Маннык гыннахпына көстөр да, тохтоон хаалла дии. Көстөр аҕа. Аһаа. Чэрэ олоҥхону толорууга өс хоһооно туох суолталааҕый? Биһи билэбит өс хоһооно диэн олох-дьаһах, быһыы-майгы туһунан түмүктэммит өйү-санааны аҕыйах бэргэн тылынан дьүһүннээн этэр норуот уус-уран тылынан айымньытын кыра көрүҥэ буолар. Саһа сытар санааны таайыыга үөрэтэр уонна эгэлгэлээн саҥарыыга. Холобура, мин бу байҕал баастаах балыгы туппат диэн өс хоһоонун ылан эһиэхэ көрдөрөбүн. Манна мин оҕону үөрэтэбин кыыһыран этиигэ. Холобура, эһибээҕэ тискитиэн эмиэ боруобалаан көрүн эрэ. Байҕал баастаах балыгы туппат кыыһыран эттим, сэрэтэн эттим, байҕал баастаах балыгы туппат. Күлүү гынан эттим, байҕал баастаах балыгы туппат. Холобура, маннык элбэх уруокаайы элбэх араас өс хоһооннору ылан араас сыал-сорук туруоран эттэри үөрэннэххэ оҕо буоллаҕына эгэлгэлээн саҥарыыга үөрэнэр һэ холобура олоҥхоҕо көрүөххэйин сиргэнэн этэргэ холобура да Ходьон тобук хобуох эмэһэ хойуос тумус түптү кутурук тутум тэллэх дэгиэтыгарах куоҕалдьыма куо ойох буола түһээри иннинэн кэннинэн эрлэннии турда. Хэп, олоҥхоҕо эттим дуоһуйан Бу эгэлгэлээн саҥарыым көстүүтэ. Аҕыс саһаан сиритэн сандааран көстөр сардаҥалаах сырайдаах, тоҕус саһаан сиритэн туналыйан көстөр туналҕаннаах ньуурдаах, хамсыыр хара хаастаах, обуйуктаах уостаах, икки тэтэрикэй имнээх кыыс оҕо кыраһыабай бэрдэбит диэн. Онтон кыыһыран этиттэрэбин. Орто дойду улуу дуолана киирэр хаана киирэн киил мас курдук кэдэччи таттаран барда, ирэйиттэн хараҕыттан сиэрэ уота сирдьигинии тоҕунна, сирилии умайда. Ити курдук өс хоһооно биһиэхэ эгэлгэлээн саҥарыыга улахан суолтаны биэрэр. Онтон дьэ таабырын биһиэхэ туох суолтаны биэрэрий? Тоһоҕолоон этиигэ үөрэтэр, олоҥхо тылын өйдүүргэ үөрэтэр, Уонна куолас чэпчэкитик үөһээ тахсарыгар. Холобура, орто дойдуга көмүс ыаҕас баар үһү. Манна биһиги көрөбүт, көмүс ыаҕас тоһоҕолоон эттим, баар диэҥҥэ куолаһым үөһээ таҕыста. Иһи бэйэҕит эмиэ эскитиэр хатылаан көрүн, атын эмиэ таабырыннары маннык хитимин быспакка элбэхтик дьарыктаатаххына, оҕо маннык куолаһа, интонацията киэркэйэр уонна түргэнник ылынар олоҥхону ааҕарга, толорууга һэ. Өссө биирдэ этэбин, орто дойдуга көмүс ыаҕас баар үһү. Көмүс ыаҕас тоһоҕолоон эттим, баар диэҥҥэ куолаһым чэпчэкитик үөһээ тахсар. Олоҥхоҕо көрөбүт. Аҕыс салаалаах хааллуук мас хачыгырыы түстэ, хатырыга алдьанна, хайыта ыстанна, хабыйа хаан курдук хадайбыт быһыылаах, хаан-дьаҕаан сэбэрэлээх, маҥыы бэйэлээх маҥан маҥхалыын аан алахчын уһун саламатын тутан уруй туску салайа турбута эбитэ үһү. Манна көрөбүт, уруй туску салайа, тоһоҕолоон эттим, турбута эбитэ үһү. Турбута куолаһым үөһэ таҕыста. Халгыы барабыт. Дьэ чабырҕах. Бу олоҥхону толорорбор чабырҕах миэхэ туох суолталааҕый, туох көмөлөөҕүй? Чабырҕах диэн биһи билэбит, сэмэлиир, сэрэтэр олох күлүк өттүн сытыы тылынан хоһуйар фольклор саамай биир ураты көрүҥэ буолар. Һэ? Чабырҕахсыттан биллэн турар туох ирдэнэрий? Имигэс тыл-өс, табатыыны, оонньооһун түгэннэрэ, актерское мастерство уонна лабыгыраччы ааҕааһын. Хөп. Мин эһиэхэ манна аҕыйах тугу көрдөрөбүн. Эрчиллиини артикуляционнай гимнастика диэн оттон хас биирдии киһи уһуйааччы бэйэтигэр эмиэ хас даҕаны хайысхалаах буолар. Онон эһиэхэ билигин мин чабырҕах киэниттэн көрдөрөбүн. Чабырҕахха Скрябина кинигэтиттэн маннык эрчиллиини эһиэхэ көрдөрөбүн. Тылы чуолкайдык этиигэ үөрэнэр эрчиллиилэр. Холобура, гбда гбды гбдо гбду гбдэ гбди гбдө гбдү. Смта смты смто смту смтэ смти смтө смтү. Прша прши пршо пршу пршэ прши пршу пршө. Кынга кынгы кунго кунгу кынгэ кинги күнгө күнгү. Ылчал чол чул чэл чил чөл чү. Ити курдук хас даҕаны хайысханан хайыннаран биһи бу артикуляционнай гимнастикабытын хас күн аайы чочуйуохтаахпыт. Оччоҕуна биирдэ биһи тылбыт чуолкай буолар. Уонна биллэн турар, ханнык баҕарар хайысхаҕа тыыныы. Тыыныы көрүҥүнэн биһиги элбэхтэ дьарыктанабыт. Таба тыыныы диэн буоллаҕына, хас даҕаны көрүҥҥэ арахсар дии, элбэх арааһа. Иһинэн тыыныы, быстахтык тыыныы, онтон мин чабырҕах туугар маннык көрдөрөбүн. Аан бастаан киирбит оҕоҕо биир тыынынан Туустаабыт тумалаабыт туруйа биир туустаабыт тумалаабыт туруйа икки туустаабыт тумалаабыт туруйа үс туустаабыт тумалаабыт туруйа түөрт туустаабыт тумалаабыт туруйа биэс. Инник төһөнөн тыына тиийэринэн ыытабын бастаан биэскэ дылы онтон һэттэҕэ аҕыска хас биирдии оҕо бэйэтин кыаҕын көрүнэн эбэн иһэбит. Аны буоллаҕына мантыкабытын биһи уларытабыт. Арыылаабыт араҥалаабыт андыһымыыта биир арыылаабыт араҥалаабыт андыһымыыта икки диэн эмиэ уларытан биэриэхпин сөп. Лабаалыын лабыкчалыын тоҥхарыйа биир лабаалыын лабыкчалыын тоҥхарыйа икки диэн араас тыллары туттаммын, чабырҕахтары туттаммын тыыннарыгар таба тыыныыга үөрэтэбин уонна уһуйабын. Оны онньооһун түгэннэрэ. Онньооһун түгэннэрэ диэн холобура чабырҕахсыт хайдаҕый? Кини буоллаҕына көрдөөх, нардаах чабырҕаҕын тириэрдэр, тыла чуолкай буолуохтаах, обраһын арыйыахтаах. Мин тас тэтимим ис турукпун кытта ыкса ситимнээх эрэ буоллаҕына, мин чабырҕахсыт обраһа үөскүүр. Ону хайдах таһаарар диэн сылтан мин өбүгэ онньуутун туһанабын сөп. Элбэхтэ өбүгэ онньуутун оонньото сатыыбын оҕолорбор. Онно буоллаҕына кириэстэбии диэн. Холобура араас онньууну иһилан эмиэ онньотуоххутун сөп. Кириэстэбиигэ мин холобура бу чабырҕах ырыаларын туттабын. Эбэтэр ырыа матыыптаах чабырҕахтарын этиттэрэбин. Холобура кириэс тэбиини бары билэҕит дии. Аллара иһиргэ икки маһы уурабын кириэстии уонна аҥаар тахпынан кылыйдаан кириэс тэбэбин. Онно холобура Үөрэ көтөр гөлөтөн ырыа хоһон ньиргиэлэтэн бары кэли уруй тутуай халэти алҕан биэрии эбэтэр дара-дара ыарҕа дараҕана ыарҕа дара-дара ыарҕа тамалҕана мэргэнчэй бу манна аҕалан таһааран чаҕаран чабыгыры туойан чабырҕахпыт барда Тенник курдук хэп араас чабырҕахтары чабырҕах ырыаларын да буоллун ахсаан чабырҕахтарын да буоллун бу кириэс тэбиигэ ханнык баҕарар оонньууга киллэрэн оҕо актерскай мастерствотун хайыннарыахха сөп. Онтон имигэс илии уонна түргэн туттуу диэн баар һэ маннык оонньуулаахпын. Бу икки палка уонна маннык уһун быалаах, ортотунан кыһыл бэлиэлээх. Чабырҕах буолла тэтимэ түргэн дии. Ону кытта оҕо холобура бу ханнык оҕо эрийэн бу кыһыл бэлиэни бээтиэр ылбыт ол кыайыылаах. Аны эрийэригэр холобура чабырҕаҕын этэр. Ол аата мин тас тэтимин кытта ис туругун уже киллэрэ сатыыбын маннык гынан һэ. Эрийэр чабырҕаҕын этэр уонна атаҕын битийэр. Хэп оччоҕуна маннык чабырҕах тэтимэ о этигэр хааныгар иҥэн хаалар. Хэп холобура Чу-чу чолбон чолно берген кыптыйбыта тал түһэ хапна захар төлө ечим дечим элмэ телмэ кинах килик унах улукус медик кус хас медик кыс тымтыгны хабаран тос кус дальше бара тураллар хахан бу маны лыхтаргар дылы хэ ол иһин хитинник кыннахпына манны конньуунөҥүө мин чабырҕах тэтимин экке хааҥҥа олордорго көмөлөһүннэрэбин. Ону таһынан тобуктаай сыыта. Тобуктаай сыытыгар испэр тыын ылабын күүскэ маннык дириҥник ылабын уонна тобугу арыйарбар дуу эбэтэр күүскэ тутан олорорбор чабырҕахпын этэбин эмиэ тыыммынан таһаараммын аадьо кинини контроллуубун хэп ити курдук онтон манна олоҥхоҕо билин көрүөххэй лабыгыраччы ааҕааһын дии бу чабырҕаҕым көрдүбүт Өйдөөх Өлөксөөс Мэйиилээх Мэхээс Нарын Настаа Талба Татыйаана Аламаай Алааппыйа Суруксут Ньукулай Ырыа Ыстапаан Үҥкүүһүт Өрүүнэ Хоһоонньут Хонооһой Хоһуун Хобороос Былаанньыт Былатыан Тырахтарыыс Тамара Уотчут Хуопуйа Учуутал Уйбаан биһиэнэ буоллулар бастыҥ дьоннорбут диэн. Олоҥхоҕо көрөбүт куллугураччы ааҕааһын. Баараҕай таһаалаах, үрдүк мындаалаах, хагдарыйбат оттоох, саарар хаастаах, тохтуур туруйалаах, хоргун уулаах, сыа балыктаах, кэрээбэт кэҕэлээх, өрөөбөт өтөҥнөөх, ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах, орто туруу дьаҕыл дойду оҥоһуллубут эбитэ үһү. Ити курдук, холобура, чабырҕаҕы ааҕыыны баһылаабыт оҕо олоҥхону түргэнник ылынар, үөрэтэр, олоҥхо тэтимигэр түргэнник киирэр уонна тылынан дьайа үөрэнэр. Кини этэ-хаана уһуктаҕас буолар. Һэ? Онтон түмүктээн эттэхпинэ, бу өс хоһооно, таабырын, чабырҕах нөҥүө ыытыллар эрчиллиилэр тыл эрэ үөрэтиитигэр уонна бу оҕо тылын эрэ сайыннарыыныга муҥурдаммакка, оҕону эргиччи сайыннарар. Ол курдук күннээҕи сиэргэ, майгыга, фантазиятын сайыннарар уонна оттон биллэн турар бу төрөөбүт тылыгар тапталы үөскэтэн, олоҥхоҕо умсугуйан киирэн, үөрэтэн, толорон, бэйэтин тула истээччилэнэрин биһиги олоҥхобут көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ситимнэнэн баран баран иһэрин биһиги ситиһиэхтээхпит дии саныыбын. Аха, болҕомтоҕо тиһин баһыыбаларын. Махтал Луиза биһитинэр кысаатаргын. Аха. Чэрэ, наһаа үчүгэй интэриэһинэй кэссэттибит Луиза Ивановнаҕа ким туох ыйытардаах, баһаалыста ыйытын. Олус интэриэһинэй буолла диэн ааттым. Чэ ыйыталаһыҥ, ким туох ыйытардаах. Луиза Ивановна, чэрэ ыйытыҥ эрэ ким ыйытар? Олох чопчу үчүгэйдик эппиттэтиҥ быһылаах, кэпсээтиҥ быһылаах. Аттын Луиза Ивановна олох бэйэҥ туох үөрэхтээххиний? Мин буоллаҕына культура колледжыгар олоҥхону дириҥэтин үөрэтэр курска үөрэммитим. Уһуйааччыларым Мария Гаврильевна Боппойонова, Михаил Николаевич Винокуров наһаа элбэҕи биэрбиттэрэ. Мин ким Мария Гаврильевна Боппойонова актерскай мастерство өттүгэр, тыыныы өттүгэр, араас тренинг бөҕө ыытааччы. Кинилэр биэрбит билиилэрэ миэхэ наһаа элбэҕи туһалыыр. Билигин буолла 11 оҕолоохпун. Уонна 11 оҕолору олоҥхоҕо уһуйабын. Ону таһынан то хомус баар, музыкальный школа буоларын быһыытынан. Хомус, аха, норуот ырыата, фольклорный ансамбль, народное музыкальное творчество диэн. Сөп. Мин ыйытыбын да иһиллэбин да. Иһиллэҕин аха. Аха иһиллэ. Дороба сүрдээх чаҕылыҥнатан сүрдээх үчүгэйдик чаҕылыҥнатан наһаа үчүгэйдик кэпсээтиҥ үлэ хамнас олох күөстүү оргуйа турара көстөр баҕайы оло истэммин айахпын атан баран оло бүтүөххэ дылы истэн олордум сөп манна буоллааны мин боппуруостаахпын эһиги бэйэҕит оһуокайдыыгыт да оһуокай тылын этэҕит да ырыа таараҕыт да таһааран аһаа оһуокайдыыбын Оһуокайдаан иһиллэр да? Иһиллэбин да? Иһиллэр, иһиллэр. Иһиллэҕин. Аха. Оһуокайдыыбын. Ото те фольклор көрүҥнэрин барытын толоро сатыыбын. Үлэ үөрэҕим ирдиир да буоллаҕа дии. Үлэм эмиэ ирдиир. Туоте Ивановна опсанан банан театрга наһаа бассах бэйэм санаабар олоҥхо театрын курдук олоҥхо оҕо олоҥхо театрын иэн кылгас тугу таһаарыаххын сөбөбүт диэн аатым. Мин биир Театрга охтон хаалбакка. Аха. Именно барта олоҥхоннон оннук барыаххына да эбит диһнаатым манна. Республиканскай ең күрэхтэргэ оҕолору миэстэлэһэллэр аҕай дуу? Миэстэлэһэллэр аха. Мин кыратык театр туһунан кэпсиибин да. Бастаан били үлэбин хаҕалыырбар мин олоҥхону оҕоҕо хайдах интэриэһи үөскэтэбин диэн постановкалаахпын. Дьулура Ньургун Боотур олоҥхону кылгатан, кинигэ халыыптаан бэйэтэ маннык туспа кыракый туруорбутум олоҥхону иһэ. Онон дьэ хири-хибири кэрийэн дьэ араас конкурстарга кыттабыт, но нар замечаниеларбын этим. Олоҥхону эн туруорума, олоҥхону традиционно үөрэт диэн. Ол иһин бу кэнники 2-3 сылга мин традиционнайга олох хайаан эрэбин. Охтон эрэбин аха. Манна ыйыппыттар Луиза Ивановна махтал. Олоҥхо ырыатыгар тойугар тугу эбии сүбэлиэҥ этэй диэбиттэр. Олоҥхо ырыатыгар тойугар маннык элбэх ити маарын эппиттэрин курдук Гавриил Колесов ырыаларын истиэххэ наада, урукку толорооччулар манераларын сеп бэйэбит наһаа маннык уларытан тэлэритэн кээспэккэ кини маннык традиционнай тугун тута сылдьыахтаах буоллаҕа дии. Олоҕуран хаалбыт толоруллар ньыматын. Аха. Эпчэрэ кимэсэ туойытардаах? Ким да ыйытара суох буоллаҕына, билигин салгыы барыаххайыҥ. Луиза Ивановна улахан махтал, наһаа үчүгэй, кырдьык, үчүгэй сүбэлэри иһиттибитти. Билигин буолан Мария Павловна Афанасьева Сунтаар улууһун Кутун орто оскуолатын фольклор куруһуогун салайааччыта, кылааһынан олоҥхо дойдутугар диэн темалаах кэпсиир, бэлэмнэнэр Старкова Вера Никитична. Чэрэ, Мария Павловна көрдөрөрдөөххүн дуу, уохтуу көннөрү кэпсиигин дуу? Көннөрө хаартысканнан көрдөрүөм. Буолаҕын да? Э, маннык экран көрдөрөҕүн да? А, просто көрдөрөм. Мария Павловна ятыл биэрэбит. Үтүө күнүнэн олоҥхону сэргиир, олоҥхотугар ыалдьар, кэнчээри ыччакка тарҕата сылдьар күндү биир идэлээхтэрим. Отон бу пандемия эмиэ мин көрдөхпүнэ биир өттүнэн бу эмиэ үчүгэйдээх курдук эбит. Бу республика үрдүнэн бу биирдэлээхтэр элбэх баай буолан мунньустан олорорбут, кэпсэтэрбит эмиэ үчүгэй курдук эбит. Оттон мин Афанасьева Мария Павловна диэммин Сунтаардааҕы оҕо дьоҕурун хайыннарар киин филиалыгар Кутана орто оскуолатыгар фольклор куруһуогун салайааччытынан үлэлиибин. Үлээбитим ыраатта. Инньэ 1990 сылтан үлэлиибин. Оттон быйылгы сылга биһиги оскуолабытыгар 110 оҕо баар уонна ол мин куруһуокпар 75 оҕо сылдьар. Үс бөлөҕүнэн кыра, орто, улахан кылаастар бөлөхтөрүнэн дьарыктаналлар. Кинилэр ыллыыллар, туойаллар, оһуокайдыыллар. Уоннаттан күн сардаҥата образцовай ансаамбыл үҥкүү ансаамбыла баар. Онно бу оҕолор бары кэриэтэ онно үҥкүүлүүллэр. Бу нэдиэлэҕэ биһиэхэ, биһи оскуолабытыгар олоҥхоҕо аналлаах уонна Сергей Зверев юбилейыгар аналлаах тэрээһиннэр бара тураллар. Урукку курдук элбэх баҕайы оҕону мунньан ньиргиппэппит. Онон сарсыарда өттүгэр, уруоктарын быыһыгар, биир эбит уруок кэмигэр бу олоҥхо истэллэр. Уонна оттон араас Зверев айымньыларыгар усталлар ырыаларын, тойуктарын, оһуокайдарын үөрэтэн устаннар, ону дьэ көрдөрөллөр. Онон оҕолорбут оннук үлэлии сылдьаллар. Отон уопсайынан биһиги оскуолаҕа маннык улахан тэрээһиннэр сылга үстэ буолааччылар. Ол курдук Олоҥхо күнүгэр, Ийэ тыл күнүгэр уонна сайын үөрэх дьыла бүтэригэр оскуола ыһыаҕа диэн буолааччы. Онон биһиги оттон хаха үгэһэ бу оҕоҕо иҥэригэр үлэлии сылдьабыт. Онто олоҥхо туһунан кэпсээтэххэ, мин бастаан олоҥхону үлэлии киирэн баран, 1990 сыллаахха олоҥхо туруорбутум. Бу тугу эбит үчүгэйдик көрдөрдөххүнэ эйигин үлэҕэ ылыахпыт диэбиттэрин иһин Үлэ киирэр баҕаттан бу Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхоттон Эриэ Дэлбэргэн диэни оҥороммун сыанаҕа дьэ били испэктээкил курдук оҕолорго туруорбутум. Билигин санаатахпына то күүстээх байдык хананан ол хаҥа үлэлии кэлбит киһи туруоран кэбиспиппин. Онтон ол оччотооҕу оҕолорумуттан бу бу маннык кыра баҕайы оҕолорго маннык туруорбутум. Бу ол оччотооҕу оҕолорум ол бу олоҥхолуу сылдьаллар. Онтон 2000 сылга Андреева Шура диэн оҕобор олоҥхо үөрэппитим. Эмиэ Ньургун Боотур олоҥхо этэ. Сүүрбэччэ олоҥхону туруоран Сунтаарга киирэн бастакы миэстэ буолбута. Онтон республикаҕа онно международнай олоҥхо күрэхтэһиитэ диэн буолбута 2000 сыллаахха. Онно баран бу Шурам бастакы миэстэ буолбута. Инники дьонтон кынаттанан иһин олоҥхоҕо үлэлиһиктин дуу диэн санаа киирбитэ. Онтон биһи оскуолабытыгар оттон Тимофеев Никандр Прокопьевич кэлэн үллээбитэ. Иннекынан кин ол мин арыы олоҥхоттон тэйбитим. Кини дьэ тоҕо бөҕөтүн үөрэттэ. Бу Хартуҥат диэн бөлөх тэрийбитэ, биирдилээн оҕолору үөрэппитэ. Туоланнар диэн уонча уолу талан ылан үөрэппитэ уонна 2011 сылга дьэ уурайабын сынньанабын диэн ол дуоланнарын миэхэ туттаран баран уурайан хаалбыта. Иннекена бу олоҥхолуу сылдьар оҕолору тутаммын хаалбытым. Иннекена 2012 сылга бу дьэ баран биһиги олоҥхо дойдутун оҕотобун фестивальга уопсайынан биир да сылы көтүппэккэ биһи кыттан кэллибит. Биир да сылы көтүппэппит. Ырыа аайы турабыт, ардыгар бөлөх буолабыт, ардыгар биирдиилээн оҕо барар, оннук дьэ тиийэ турабыт. Бу дуоланнар, барыта уолаттар, уолаттар этэ, кыраларыгар мэник оҕолору дьэ тутан хабан олоҥхолоппутум. Бу уолаттар отой оскуоланы бүтэриэхтэригэр дылы олоҥхолообуттара. Онус он биирис кылааска да тиийэн баран быраан кэспэккэ тиийэн кэлэ тураллар этэ. Кэлиҥҥи отой улаатан бараннар баран олоҥхолообуттара бу оҕолор бары билигин да үөрэхтэрин бүтэрэннэр, бары студеннар, үлэһит буолан сылдьаллар. Отон Олоҥхону бу маннык элбэхтик ото кылааһынан игин учууталлары кытары үлэлиир буолбуппут. Онно кылааһынан эмиэ барар буолбуппут. Элбэхтик барыбыт эмиэ ситиһиилээхтик кыттан кэлэр этибит. Кылааһынан олоҥхо олоҥхолоторбор бу бу кылаас бүтүннүү кыттар. Наһаа элбэх оҕо кылааска суох, уонтан тахса оҕо 15 игин буолаллар, сорох кылаастар. Онно бу бараннар эмиэ сылаайы бараммыт кытта турабыт. Ото бу кылааһынан олоҥхо диэн сыала элбэх оҕону хабааһын оҕоҕо олоҥхо интэриэһи үөскэтии диэн. Ити баарын Юрий Борисов аһар элбэх оҕону олоҥхо утумаҥ диэбитэ ото ол эмиэ хайа эрэ өттүнэн эмиэ оруннаах курдук эрээри ото биһиги бу уһуйааччылар биирдии иккилии үчүгэй баҕайы оҕону тутан баран сылдьыахпытын сөп оннук кинилэри эрчийэммит үөрэтэн таһаарыахпытын сөп онтон бу элбэх оҕону хабааһын диэн оҕо кылааска баар оҕо ырыаҕа тойукка улаханнык отон талаана суох буоллаҕына бу мин дьыалам буолбатах бу олоҥхо диэн бу талааннаахтар ырыаһыттар тойуксуттар эрэ дьарыктаналлар диэн өйдөбүллээх буолар онон кини бу кини олоҥхо туһунан отой туох да өйдөбүлэ бу суох буолуон сөп онон манна кылааһынан оттон дьэ кытыннахха бары мустаннар, дьэ бары биир ыал сорукку туруораннар, бу оҕо туох эбит оруолга тиксэр, Аҕыйах ыстаракааны даҕаны олоҥхоттон ааҕар, инньэ дьэ бу олоҥхо диэн маннык эбит диэн кини өйдөбүлгэ кэлэр. Инньэ дьэ бу олоҥхо диэн маннык эбит, үс дойду баар эбит, айыылар, абааһылар бааллар, бухатыырдар. Бука бары кинилэр ырыалаахтар, тойуктаахтар диэн киниэхэ өйдөбүл үөскүүр. Инньэ гынан бу олоҥхо бу олоҥхону кылааһынан олоҥхолооһуну мин тэрилтэм директора оттон Һэргээн бу улуус үрдүнэн маннык тэрийдэхпитинэ хайдах буолуой, элбэх оҕону олоҥхолоттохпутуна хайдах буолуой диэн дьэ биһиги 2018 сыллаахха улуус үрдүнэн кылааһынан олоҥхолооһун диэн буолар диэммитчэ оҥостон тураммыт ким кыттарый диэн семинар ыыппыппыт. Манна буоллаана то проблемалара диэн оскуола аайы куруһуок, фольклор куруһуогун халайар киһи суох, онон ыарырҕаттара. Хака тылын учууталлара эйигин ото биһиги олоҥхолуту этибит даҕаны бэйэбит хатаан туойбаппыт, иһинтэн ыарырҕаталлар. Ону биһиэхэ семинардары оҥорбуппут уонна оттон бу маннык олоҥхоһуттар видеолара баар, олоҥхоһуттар записьтара баар диэн иһитиннэрэн, маннык ырыалар, тойуктар бааллар диэн иһитиннэрэн, дьэ турунан күрэх күрэхпит буолбута. Онно отон биһи наһаа үөрбүппүт, элбэх оскуола кыттыбыта. Уонтан тахса оскуола кыттыбыта, элбэх баай оҕону кытыннарбыта. Онон бу һин дьэ интэриэстээхтэр эбит, бу үлэни үлэлиэххэ сөп эбит диэн оттон сыл аайы да буолбатар, икки сылга биирдэ оҥоруохха диэн сөбүлэспиппит. Уонна оттон ол кэнниттэн бу быйылгы сылга эмиэ дьэ эмиэ мунньахтаан бу кылааһынан олоҥхобут эмиэ буолар диэн оттон сөбүлэспиппит. Онон бу эмиэ туохтар оскуолалар манна ылсан эмиэ үлэлээн эрэллэр уонна бу сылы быһа үлэлээммит эһиил баччаларга эмиэ ол үлэбитин дьэ көрүөхтээхпит диэн итинник ото үлэлии сылдьабыт. Бу кылааһынан олоҥхоҕоттон оҕо эппиэтинэһэ аһары үрдүүр, оҕолорун туһугар ыалдьар, кылаас салайааччытын кытары тэҥҥэ үлэлиигин, кылаас салайааччыта эмиэ үүрэр-көтөр, оҕолорун бэрээдэктитэлиир, кэлэллэрин баралларын хонтуруоллуур, онон үлэлииргэ эмиэ хайа эрэ өттүнэн чэпчэки курдук буолар. Инньэ гынан маннык кылааһынан олоҥхо диэн ханнык баҕара оттон оскуолаҕа ханнык баҕара улууска тарҕанан оттон эмиэ инник олоҥхолоотохторуна бу билиҥҥи оттон бары билэрбит курдук YouTube, Instagram кэмигэр оҕобут барыта нууччалыы өттүгэр баран хаалаары гыммыт кэмигэр биһиги элбэхтик бу саха норуотун ото үгэстэрин, һиэрин-туомун, бу ырыатын-тойугун элбэхтик иһиннэрдэхпитинэ уонна оттон үөрэттэхпитинэ биһиги оҕолорбут оттон сахаларын диэки хайыһыахтара диэн эрэллээх үлэлии-хамныы сылдьабыт биһиги. Киһити курдук. Аха, махтал. Мария Павловна, кыдьыналар интэриэһинэй дии. Мин оттон бэйэм эмиэ биир кылааһыламмыт олоҥхо кылааһа диэн тэрийэһдьиппит 2014-тэн. Биир кылааска 11 оҕо баар этэ, ол 11 оҕону барытын олоҥхолорго сатаабыппыт. Онон мин бэйэм үлэм уопутуттан эмиэ этиэхпин баҕарабын. Ким эрэ баҕарар, ким эрэ суохпут да. Ким эрэ күүһүнэн күһэйэн олоҥхолотор курдукпут, ким эрэ ханна эрэ бараары кэлээри эрэ олоҥхолуур курдук, ис дууһатыттан тахсар олоҥхоһут оҕо диэн аҕыйах этэ холобур. Ситинтэн бу эрэ оҕо оннук буолбута. Ол эрэн, ити кылааһынан күргүөмүнэн тилэн эппитин курдук эмиэ сөбүлэһэбин, тойтаххына хотя бы нууччалыы эттэххэ хотя бы бу олоҥхо диэн маннык эбит, олоҥхону маннык олоҥхолуохха сөп эбит, олоҥхо ис хоһооно маннык эбит, мин саха эбиппин диэн өйдөбүлгэ иҥэринэригэр кэлин баҕар били ийэ аҕа буоллаҕына, эбээ эһээ буоллаҕына даҕаны сиэннэригэр оҕолоругар да кэпсииригэр үчүгэй дии саныыбын, дии санаабытым. Онуттан. Сунтаардартан үрдээх ити Кутана диэн эмиэ биллэр көстөр үрдээх фольклорга бу сахалыы тыыннаах улуус буоларынан сибээстээн иннигэ мэтэ тэрийэрими үчүгэй буолла дии. Онон Мария Павловна наһаа үчүгэйдик кэпсээтин, кырдьык үчүгэй үлэлэр, оттон биһи истэн да көрөн да билэн олоробут. Онон махтал. Өссө ким этиилээҕи ыытардааҕар Мария Павловнаҕа? Аа, бу уолаттары хайдах угуйаҕыт диэбиттэр. Ааха, чэрэ. Ото бу уолаттары мин ханыахпары кыра эрдэхтэринэ ити начальный класстан хин биир хаҕаланыахтаах быһыылаах. Холобур кинилэр бу үчүгэй куһаҕан бу баҕарабын баҕарбаппын диэн ол кэмҥэ өйдөөбөттөр кыра кыра оҕо. Ону ылан бу диэки хайыһындаран кээһиллиэхтээх дии саныыбын. Онно бу биһи оҕолорбут бу уолаттар дуоланнар кыра кылаастан инньэ иккис иккисин кылаастан киирэн үөрэнэн барбыттара. Уонна оттон таһакаларан хаан иһин биир тардар быһыылаах инньэ гынан оттон бураан баран хаалбатахтара. Бу оҕо улаатта даҕаны интэриэһэ биллэн турар атыҥҥа барар. Бу оҕолор бары волейболист игин буолан киирэн бараллар, бары мас тардыһаллар. Дьэ бары күүстээх игин ол бу туохтары элбэхтэр бу дьарыктар. Ол эрээри бу кыра эрдэхтэртэн бу дьарыктаатахха иһин киһи туох эбит хитиһэр дии саныыбын. Сөп. Ким өссө туох этиилээҕий? Маннык ылан көрдөххө, ити кылааһынан бөлөҕүнэн толоруу диэҥҥэ миэхэ биир оҕо эппитэ. Оо, Айтена Михайловна миигин баһаалыста олоҥхоҕо олоҥхоҕо олох чугаһатыма, мин олоҥхоттон олох туох да өйдөөбөппүн диэбитэ. Наһаа аһыммытым онно. Мин оннун хаҥа өйдөөбүтүм сөп. Олох уйулҕата олох атын оҕону, эйгэтэ олох атын оҕону мин бу хордуу сылдьар эбиппин диэммин. Ол иһин буонан тоттон кылааһыҥ оҕолор бары сылдьаллар, онон хаатар ноо диэн сэҥээрээччиннэн сырыт диэбитим. Аха, онтон ол оҕом оттон олох атын эйгэҕэ билигин сылдьар, билигин даҕаны көрдөхпүнэ аһынаһан бу хордооммун, эрэйдээммин үөрэтэ сатаабыппын диэммин. Онтон эрэнэбин, иһин ол төһө даҕаны да 5 сылы быһа мин ноо диэн сэҥээрээччинэн дьэһэдьибитим иһин кини инники олоҕоруттан мен инник хабыдыаллыы буллаа дибит тиэтэрбит курдук. Онтон мин, мин тус бэйэм санаам дьиҥ баардаах, дьиҥ бу олоҥхоҕону өйдүүр, дьиҥ туох баар кутунан сүрүнэн барытынан олоҥхоҕо сыһыаннаах оҕону үөрэтэр чэпчэки диэммин бэйэм оннук тайым күүһүнэн күүһүлээн үөрэтин аата суох бэйэм бэйэм санаам этэр буоллаам дии. Хэпчэрэ Мария Павловнаҕа өссө ким туох этэрдээҕий? Ыйытардааҕый, баһаалыста ыйытыҥ. Аха. Ыйытыы суох буолна Мария Павловна улахан махтал. Эмиэ биир үчүгэй бай интэриэһинэй баҕайы үлэни иһиттибит. Онуттан итинни бэйэ оттон бэйэбит опыппытыгар туһаныахпыт буоллаҕа дии. Сэрэ, ону доҕоттор өссө биирдэ санатан этиэхпин баҕарабын. Оттон бу семинарбыт бүтэһигэр резолюция ылыныахпытын наада. Онтон резолюцияҕа ким туох этинэрдээҕин бу манна холоһадан эппэппит диир буоллаххытын биһиэхэ бу туохха группаҕа суруйуоххутун сөп эбэтэр буоллаҕынан бу чатка суруйуоххутун сөп личкабытыгар да таххан суруйуоххутун сөп кыбыстар буоллаххытына сөп тут киһи киһи араас буолла барытын өйдүүбүт барытын хайыыбыт онутун барытыгар ылынабыт дьэр билигин бары Старкова Вера Никитичнаны истэбит кини Хатастааҕы ситим айымньы дьиэтин уһуйааччыта буолар оҕону дьиэ кэргэҥҥэ сахалыы тыыҥҥа иитии иитиигэ олоҥхо оруола диэн наһаа үчүгэй темалаах. Бэлэмнэнэр Яковлева Александра Аркадьевна. Александра Аркадьевна бааргын дуо? Баарбын, баарбын. Бэлэмнэнэр дьэ билигин Старкова Вера Никитична баһаалыста истиэххэй. Вера Никитична слайды көрдөрөрдөөххүн да? Көрдөрөрдөөхпүн, оттон тохтуу түһэн баран кэпсии түһэн бараммын ортотугар холбуохпун наада. Фото билигин холбоон кээһэбит. Аны бэйэҥ көрдөрөн киирэн бар. Вера Никитична өйдөөтүҥ? Организатор гыныахпыт. Чэ кэпсээн киирэн бар. Аламай күн сыламынан саха туһа диэн, саха кэскилэ диэн айымньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар биир идэлээхтэрим. Бу бүгүҥҥү конференция тэриллибитэ наһаа үчүгэй тоҕоостоох дии санаатым уонна оттон салҕыы маннык түмсүбүтүнэн бэйэ-бэйэбитигэр сүбэлэһэ, амалаһа сылдьарбытыгар сыалын-соругун ситиһиэ диэн эрэнэбин. Бары бииргэ сылдьыахпыт диэн. Мин от эппиттэрин курдук Хатастааҕы Кэрэчээнэ оҕо саадыгар уонна Ситим айымньы дьиэтигэр үлэлиибин. Бэйэм 30 сыл култуураҕа эйгэтигэр үлэлээбит буоламмын, бу педагогикаҕа эдэр үлэһиппин дэниэхпин баҕарабын гынан баран, уруккаттан оҕолору кытары бу сахалыы тыыҥҥа киллэриигэ олоҥхону туһанаммын үлэлии-хамсыы сылдьабын. Онно билигин бэйэм эмиэттэн баҕар сэҥээриэххит диэн үлэм уопутуттан сырдатыахпын баҕарабын. Оттон билигин бу мин урут куорат таһыгар олор эрэ нэһилиэккэ бу кыһалҕа дии саныыр этим. Билигин бүүс бүтүннүү Саха сирин үрдүнэн кыһалҕа буолла дии саныыбын. Биһиги оҕолорбут олох кыра эрдэхтэриттэн нуучча тылын буккуйан ийэ тылларынан саҥараллара, толкуйдууллара ыарахан буолла. Ону мин урут бу Хатаска эрэ оннук дии санааммын үлэбин ол хайысхаҕа туруорбутум. Онотон билигин буоллаҕына ону өссө күүстээхтик үөрэтэ үлэлии-хамсыы сылдьар сылдьабыт. Онотон туох бу бүгүҥҥү кэпсэтиигэ бастаан дьааххана санаатым олох бу олоҥхону чуолаан үчүгэйдик толорууга эрэ бэлэмниир дьоннор кэлэн олороллор дуу диэммин ол гынан баран кэнники өттөн кэпсэтии эмиэ биһиги диэки салалынна дии саныыбын. Мин сүрүннээн олоҥхо педагогикатынан оҕоҕо сахалыы тыыны иҥэриигэ олоҥхо олуктарын туһанан уоннаттан син биир оҕону олоҥхо толорууга уһуйарга үлэлиибин хамсыыбын. Онно туох баар билиибин култуура өттүттэн ити эрдэ саҕалыырбытыгар театральнайдык туруорбуппут диигит мин эмиэ оруобуна оннук бэйэм режиссер киһи буоларым быһыытынан оннук саҕалаабытым эмиэ конкурстарга баран сэҥээриини ылбатаҕым онтон билигин бу сорох улуустар чуолаан олоҥхону театральнай туруорууга диэн оҕолорго анаан ыытар конкурстардаах буолан ол онно эмиэ иһин биир бэлэмниибин Оннотон сценарист игин буоларым быһыытынан бу аҕыйах сыллааҕыта хаманнык бэйэм кинигэбин таһааран турабын. Манна оҕолорго анаан олоҥхо туох баар оҥкулун барытын тутан, сүтэрбэккэ эрэ ис хоһоонун кылгатан уонча сценарийдаах хаманнык кинигэбин уонна ити оҕону артикуляционнай игин гимнастикалар игин толорууну киллэрэн туран таһааттаран турабын. Онтон бэйэм үппүнэн таһаарбыт буоламын тахсааччытым барыта бүппүтэ. Хатас Кэрэчээнэ оҕо саадыгар сүрдээх элбэх семинардар буолаллар. Онно барбыттара. Уонна ити эрдэ кэпсээбит эдэр специалистэр, эдэр идэлээхтэр наһаа үчүгэйдик умсугуйан үлэлии сылдьаргытыттан олус астынным. Луиза Ивановна кэпсээнин олус сэҥээрдим. Тоҕо диэтэххэ эмиэ чабырҕахтан, хоһоонтон саҕалаан курдук оҕолору уһуйарга мин кэлэн сылдьабын сөп. Онтон бу куораттар биир кэлим үлэлээх буоллахпыт Евдокия Васильевна эмиэ ити худуоһунньуктары оҕолорго өйдөтөргө туһанара сүрдээх үчүгэй. Бастакы харантыын саҕана таах олор били дьиэбитигэр хаайан кэбиспиттэрэ батта онно таах олорорбор айыы кыһата ситимҥэ баарбын сөп. Онно буоллаҕына ол группаҕа ыыталаабытым видео уруоктары оҕоҕо хайдах кэпсиири ити Гаврил Колесов ырыаларын киллэрэн оҕолор интириэһиргииллэригэр диэн видеолааммын кылгас тэттик видеолары угаттаабытым. Онтукпун ити Чуораанчык оҕо сурунаала диэн сэҥээрэн маны көрүн диэн Ютубка иҥин бэйэм аадырыспын иҥин ыйан турардаах. Онон оттон мин бүгүн эһиэхэҕэ кэпсиирим Оҕону сахалыы тыыҥҥа иитиигэ дьиэ кэргэн оруола диэн. Оттон бука бары бу олоҥхону күүстээхтик оҕо толороругар кэлиэхпитигэр диэри оҕону оттон биллэн турар сахалыы тыыҥҥа бу кыргыттар туох баар үчүгэй баатык үлэлии сылдьар үлэлэринэн киллэрэбит буоллаҕа дии. Онтон дьиэ кэргэҥҥэ. Дьиэ кэргэҥҥэ хайдах тиийэбитий? Санаан көрүөхэйин эрэ чэ бу мин курдук саастаахтар бэйэбит оҕо сааспытын. Биһиги кэммитигэр буоллаҕына киһи айылҕаны баһылыахтаах эйигин диэн өйдөбүл баар эрдэҕинэ айыы таҥара суох диир кэмнэригэр биһиги ийэлэрбит, төрөппүттэрбит, эһээлэрбит, эбээлэрбит хайдах эрэ гынаннар ити өйдөбүлү биһиэхэҕэ иҥэрбиттэр төһөтүн да иһин урут туохха сурукка билиҥҥи курдук элбэх суох эрдэҕинэ. Холобур, мин дьиэбэр соҕотоҕун хаалыахпын куттаннахпына ийэм куттаныма бүгэлэрин эйигин арчылыы сылдьаллар диир этэ уонна тоҕо эрэ үөһэ ыйар этэ. Уоннаттан киэһэ таһырдьа тахсан мээнэ хаһытааман аньыы буолуо дииллэрэ. Кырдьаҕас киһини ытыктыырбыт. Аны хараҕа суох эбэбин сиэтэн сайылыкка эҥин сирдээн илдьэрбэр суумкатыттан тэрэпиискэ сыыһын ылан маны тукаам хатыҥҥа баайыгын диэн Ити ити курдук хайда эрэ бэйэлэрэ сылдьар сырыыларынан, оҥорор оҥорууларынан, этэр кэпсиир тылларынан биһиэхэҕэ иҥэрэн кэлбиттэр эбит. Онтон билигин биһиги оҕолорбутугар бу талааннаах элбэх уһуйааччылар бааллар. Ол эрэн биһиги олохпут сайдыыта наһаа күүскэтик балысханнык киирэн уонна аны билигин бу хаҥсык кэм турар буолан оҕолорбут наһаа бу ситимҥэ куйаар ситимигэр киирэннэр тылбыт өспүт уларыйа быһыытыйбыт кэмигэр биһиги хайдах буолабытый диэн. Мин маны буоллаҕына ини бие Кунушкиннар диэн баар ханна эрэ көрбүккүт буолуо мин уһуйар уолаттарым бааллар. Бу Хатас нэһилиэгэр Окунушкиннар диэн алта оҕолоох алта уол оҕолоох дьиэ кэргэн баар. Бу ыйытыкка эмиэ хаҥана таарыйа эппиэттиэхпин баҕарабын. Мааҥаттан ити кэпсээбит биир идэлээхтэрбин сэҥээрэн аҕай олоробун гынан баран чэ бэйэм саҥарарбар иҥэрэрбэр кинилэргэ сыһыаннааҕы этиэм диэммин ити хаҥата суох олорбутум. Ону ити уол оҕону хайдах уһуйаҕыт диэҥҥэ. Холобура мин ол алта уол оҕолоох дьиэ кэргэни бэрэ демонстрация экрана диэҥҥэ киирэбин дии. Манна мин хайдах гыныахтаахпыный оҕолоор? Экран. Ой. Публикация. Ханна киирэбиний? Манна мин экраммын көрдөрүөхпүн баҕардахпына. Туохха киирэҕин? Демонстрация экрана киирэҕин. Демонстрация экрана киирдим, онно экран диэн таҕыста да. Аха, онно буоннан совместное туох диэн бар. Пользование. Кэллэ. Принять, принять, ой, ханна эрэ киирэн хаалла оҕолор. Кэллэ. Кэллэ ха. Аа, экран бу кэллэ диэ. Сөп, мин буоллаҕына бу кэпсиир дьиэ кэргэним ийэлэрэ Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх, аҕалара буоллаҕына Хатас уола. Мин бэйэм даҕаны билбэппинэн бу дьиэ кэргэн бу дьиэ кэргэн аха Улахан иккис уоллара миэхэҕэ дьассаакка олоҥхоҕо сылдьыбыт эбит сөп. Онтон сылтаан бу кыралар букы бары. Мин бастаан олох даҕаны элбэх оҕоҕо улаханнык аахайбатаҕым. Онтон икки-үс оҕолоро аахпытын кэннэ ийэлэрэ тиийэн кэлэн биһигини дойдум ыһыаҕыгар барарбытыгар оҕолорбун кытта олоҥхо аахтарыан дуо диэн арай тиийэн кэлбитэ. Ону дьэ бу дьиэ кэргэн бэйэлэрэ сэҥээрэллэр эбит ээ диэммин мин бу ситим айымньы дьиэтигэр үлэлии кэлэн бараммын бу уолаттары бүүс-бүтүннүү ыҥыран аахтарыахха диэн ыҥырааччы буоллум. Дьэ онно уолаттар тиийэн кэллилэр бастаан түөрт уол. Бастаан улахан уол тиийэн кэллэ, ону мин ала бэйэҥ баҕаҕынан кэллин дуу, ийэн аҕан этиитинэн кэллин дуу диэн ыйытааччы буоллум. Аны уолум кырдьыгынан дьонум эттилэр диэтэ. Ону хайдах эрэ мунан хаалбыт сирэйдээх. Бырааттарын кэтэһэ таарыйа, дьэ, бу оҕоҕо олоҥхо туһунан кыратык кэпсээтим, сырдаттым. Оҕом былаана сирэйдиин-харахтыын сырдаата. Уонна дьэ хайдах эрэ сэҥээрбиттии тутунна. Дьэ онтон салҕыы кинилэр миэхэҕэ дьарыктаналлар. Ону буоллаҕына бу биһиги олоҥхобутугар этиллэринэн сөп. Олоҥхо уһуйар күүһэ холобура аҕа ийэ ууһун ситимин биллэрии оҕо тирэхтээх, көмүскэллээх буола улаатарыгар инники олоҕор улахан суолталаах диэн этэбит сөп. Ол ону булана мин бу дьиэ кэргэҥҥэ олох үчүгэйдик көрөбүн. Онтон хааччахтаан иитии диэн баар дии сахаларга. Хааччахтаан иити боҕону дьиэҕэ хаайан олорон диэн суолталаах буолбатах, эбээһинэһин толорууну ирдээһин диэн. Бу дьиэ кэргэн аҕалара сварщик идэлээх, бу уолаттарын мэлдьи батыһыннара сылдьан, бу бэйэлэрин дьиэлэриттэн саҕалаан араас сакаастарга үлэлииригэр уолаттар эмиэ тэбиис-тэҥҥэ сылдьыһаллар. Оҕону уонна бу бэйэ-бэйэлэрэ көмөлөсүһэллэр. Күһүнүн ахсын бэйэлэрэ бу муус ыланнар дьоҥҥо атыылыыллар, бэйэлэрин бу гаражтарын тутта сылдьаллар. Ити уолаттара барыта тэбиис-тэҥҥэ бу аҕаларын кытта сылдьыһаллар. Онтон оҕону кытта бодоруһууга бу олоҥхо киллэрэр диэн. Бу оҕолор кырдьыга даҕаны ким футболунан дьарыктанар, ким ырыа ыллыыр, ким шашкаҕа оонньуур, бары оҕолору кытта сүрдээх үчүгэйдик бодоруһан сылдьаллар диэн этэбин. Бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү бу дьиэҕэ олох баар. Бу сайыннары-кыһыннары үлэҕэ бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөсүһэн дьиэ үлэтигэр даҕаны оннук сылдьаллар. Сиэрдээх сыһыаны, сиэрдээх майгыны иҥэрии диэҥҥэ ийэлэрэ аҕаларын өрө тутар диэн өйдөбүлгэ киирдим. Мин бу дьиэ кэргэни кытта алтыһыыбар уонна ийэлэрэ оҕолоругар эмиэ сүрдээх үчүгэй сыһыаннаах. Сэрэтэн, өйдөтөн, сүбэлээн иитэллэр диэн биллим мин кинилэри уонна оҕоҕо кыратыттан алгыс тылы тыыннаах күүһүн иҥэриигэ биһи кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ бу тыл күүһүгэр оҕолору киллэриигэ үлэлэһэбит. Дьэ бу курдук кыра эрдэхтэриттэн бу дьиэ кэргэн оҕолоро туох баар олоҥхо күрэхтэригэр барытыгар детсад буоллун, бу оскуола саастара буоллун, саманнык тэҥҥэ тутуспутунан сылдьаннар бу Хатас нэһилиэгэр бэйэлэрэ биир эдэр биллэр дьиэ кэргэн буоллулар, буола үүннүлэр. Онон мин бу уолаттарбын туппутунан төһө кыахпыт баарынан күрэхтэргэ кыттан бэйэбит эмиэ кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Онтон дьэ ити курдук этэн туран холобура бу кыракый бу төрдүс уол Арсен туох дорҕооно ыр дорҕооно сымнаҕас баҕайы этэ. Ити мин бэйэм эмиэ дьарыгырар туохпар идэбэр аҕаллым. Чабырҕаах, ити кыргыттар кэпсээбиттэрин курдук хоһоон тылларынан уонна артикуляционнай гимнастиканан араас дьарыгынан дьэ бу дорҕооммутун аҕаламмыт билигин Арсен бэртээхэйдик саҥарар буола сылдьарыттан бэркэ үөрэбин. Сөп. Чэ, бу бэйэм кинигэбэр киирэ сылдьар бу дьарыктарым барыта, ол иһин билигин наһаа уһуннук барытын кэпсээбэппин. Ити эппитим курдук тыынартан саҕалаан, тыынар аппараты сылытартан саҕалаан, дьэ итинник араас дьарыктар. Уонна мин бэйэм сэҥээрэрим диэн баар, оҕону хамсана-хамсана хоһоон аахтаран, чабырҕах аахтаран олоҥхо тылыгар аҕалар идэлээхпин сөп. Ону холобура ити хамсаныылаах хоһооннор диэҥҥэ Раиса Винокурова Хаар Мичээрэ хоһооннорун туттарбын олус сөбүлүүбүн. Кини оҕолорго аналлаах бэртээхэйдээн кинигэтэ таххыбыта. Холобура итиннэ диэн эттэххэ хаманныкча оҕолор сүрдээҕин бэйэлэрэ сөбүлээн детсадка да буоллун, манна да буоллун. Чэ, холобура бу мускуй, мускуй тарбаххын, мускуй, мускуй тарбаххын, бэгэ чэккин иилиигин, мускуй, мускуй тоҥолоххун, оку малгын хонноххун, эрчий, эрчий аатаххын, тиби йээхтиир тиҥилэххин. Ситинник араас элбэх хамсаныылаах, онтон чабырҕахпытыгар киирэбит харыйа хоруйа холбуйа халбыйа дорҕооммутун туруорарбытыгар уонна олоҥхо тылынан дьэ тылыгар кэлэбит үчүгэй таба саҥар диэн үчүгэйкээн үрүҥ куо үчүгэй мөндүлүөмэ диэнчэ уонна эмиэ олоҥхо тылыгар аныгы үйэ арҕаһын адьас аннараа сиксигэр чэһити курдук саҥаран оҕобутун оҕолорбутун дьарыктаан дорҕооннорун таба таһаарарга үлэлэһэбит буоллаҕа дии. Онтон олоҥхо педагогикатыгар тирэҕирэн сайдыбыт СЭДИП технология ааптара Екатерина Петровна Чокордуна олоҥхону истэр оҕо ханнык сатабылы, хаачыстыбаны иҥэринэрин наардаабытын истиэҕин. Оҕо иҥэринэр сатабыла олоҥхону истэр, атын уус-уран айымньыттан истэн араарар, айылҕа тулалыыр эйгэ уонна киһи ситимнэрин өйдүүр, ийэ дойду уонна төрөөбүт түөлбэ өйдөбүллэрин билэр. Дьиэ кэргэнигэр дьон ортотугар айылҕаҕа сылдьыы сиэрин тутуһар, истии, өйдөһүү сиэрин билэр, тутуһар, сахалыы дорҕоону, саҥаны чуолкайдык саҥарар, санаатын сааһылаан быһаарар, кэпсиир. Норуот тылынан айымньытын сатаан толорор, оонньууругар кэпсииригэр олоҥхону араас бэлиэни туттан кэпсиир, олоҥхо геройдарын билэр, уобарастарын арааран көрдөрөр, олоҥхону толорор. Мин маны бу уһуйар оҕолорум дьиэ кэргэннэригэр оҕолорбор бүс-бүтүннүү көрөбүн. Оҕо ылынар хаачыстыбата олоҥхо дьонун сыһыанын холобур туттар, дьонун сэргэтин, оҕолору, кыыһы-уолу кытта сатаан бодоруһар, дьонун ис туругун өйдөөн көрөр, араарар. Айыы бухатыырын кыыһын бэйэтигэр тэҥнэнэр, ылынар, дьонун-сэргэтин аһынар, харыстыыр, көмөлөһөр, көмүскүүр санаа иҥэр. Үс дойдуну олоҥхо геройдарын тэҥнии быһаарар, орто дойду олоҕо уларыйыытын өйдөөн көрөр, кыыл көтөр кимиэхэ көмөлөһөрүн быһаарар. Хараҥа, сырдык күүстэр ойууларын бэлиэтиир, быһаарар, сыһыанын этэр, олоҥхо геройдарын холобур оҥостор, айыы бухатыыра туох иһин охсуһарын сыаналыыр буолар, бэйэтин кыаҕын билинэр, олоҥхо ис хоһоонунан оонньуу тэрийэр. Кырдьыга даҕаны хобу маны бүүс бүтүннүү оҕолор иҥэринэллэр иҥэриниэхтэрэ даҕаны турдаҕа диибин уонна ити Айталина Михайловна эппитигэр холобура 5 сылы быһа ноо диэн сэҥээрэ сылдьыбыт оҕон хайаан даҕаны бу олорон эрэ ис дьиҥэр олоҥхо мындырын бүүс бүтүннүү бэйэтигэр иҥэринэн сүргэтэ сүрдээҕин бөҕөргөөбүт буолуохтаах диэн бигэтик мин бэйэм эрэнэбин. Олоҥхо оҕоҕо иҥэрэр сатабылларын ити курдук оҕолорбор көрөбүн уоннаттан бу хаманнык үлэҕэ уһуйааччы эрэ буолбакка, дьиэ кэргэн эрэ буолбакка, бу бука бары хаманнык эргийэр ии курдук буола сылдьар сыл һыртахпытына үлэбит тахсыылаах буолар диэммин этэбин. Аха, уоннаттан туох хаманы ити курдук кэпсээн этэн тураммын күргүөм ааҕыы диэҥҥэ санаабын этэр буоллахха, күргүөм ааҕыыга оҕону ити кыра эрдэҕиттэн уһуйарга ити эппиттэрин курдук сүрэҕин астарбат курдук гына оҕо саадыттан дьиҥэр саҕалыыбыт эбиһи. Оҕо оҕо саадыттан ис дьиҥэр киирдэҕинэ эрэ ити үчүгэй ааҕааччыттан сиидэлэнэн-сиидэлэнэн биир-икки таҕыстын ээ үчүгэйдик ааҕааччы. Ол гынан баран саха тыынын иҥэринэригэр оҕо бүтүннүү күргүөмнээн дьарыктаныыта олус табыгастаах диэммин этэбин. Сөп. Онтон оҕонуттан биһиги көрдөрүүбүтүгэр мин талаан олоҥхоҕо киллэриигэ, сахалыы тыыны киллэриигэ бэйэм дьоҕурбун, талааммын бүүс-бүтүннүү туһана сатыыбын. Онно холобура билигин бу ситим айымньы дьиэтигэр үлэлиирим быһыытынан бу Фамиран диэн сүрдээх үчүгэй материалынан хаманнык сахалыы куукулалары оҕолорго оҥотторобун. Мантан сэдиптээммин мин аны олоҥхо куукулаларыгар киирдим. Хэптэ. Маны былаан эмиэ оҕолору кытта тэҥҥэ оҥоруу Бу туохтан оҥоһуллубута буолуо дии саныыгытый? Бу иһэ пластиковай бытыылка. Оҕо аһыттан хаалбыт пластиковай бытыылка. Уонна бу бэйэтэ фоамирантан оҥоһуллубут. Бу судургутутан оҥорбутум. Бу хаманнык куукулалар ыарахаттар, уустуктар илиилээх-атахтаах буоланнар сөп, мээнэ киһи оҥорбот наһаа өр. Онтон бу пластиковай бытыылканы фоамиранынан суулаан бараҥҥын бэйэн киэргэттин даҕаны бу бэйэҥ киэнэ буолар. Үрүҥ аар тойоммут, бу үөһээ дойдуларбын кэпсээн эрэбин. Үс дойдуну бүүс-бүтүннүүтүн эмиэ оҥорбутум. Ону ити детсадка турар ол иһин бүгүн сатаан көрдөрбөппүн. Бу кини кэргэнэ диэн көрдөрөбүт үөһээ дойду олохтоохторун. Үөһээ дойдуга бааллар ойууттар, удаҕаттар диэн бу көрүн пластиковай бытыылка. Туох да туга иннэ кэннэ бүтүннүү дьэ бу таҥаһа саба барыта оҥоһулла сылдьар, туттар тэрилэ бүүс-бүтүннүү баар. Онтон буоллаҕына дьэ бу бухатыырдарбытын хаманнык бу олох киһи барыта бу Тускул Хатас диэн Ютубка арыйдаххытына онно ааспыкка олоҥхо күнүгэр олоҥхо туһунан кэпсээн бараммын бэйэм онно кыра мастер-класс оҥорбутум баһаманна бытыылканы хайдах хака олоҥхо геройугар кубулутары сөп бу кыыспыт кыраһыабай кыыспыт саманнык буолан тахсыбыта Аһа. Ити баҕар сэҥээрдилэр бааллара буолуо диэммин. Уоннаттан аан алахчын хотуммутун хаманнык оҥордубут. От мас иччитэ аан алахчын хотун диэн. Аһа. Дьэ ити орто дойдулар оннаттан бу хорук боллур уолум эрэ атахтаах. Тоҕо диэтэххэ кини кытыгырас, кини сүүрэ сылдьар диэн өйдөбүлү оҕолорго иҥэрээри Маны кинилэр наһаа сөбүлүүллэр бэйэлэрэ. Фоамиран наһаа үчүгэй материал, арааһа барыта баар, инньэ гынан мин олох сөбүлээн туттабын. Бу кэпсииргэ, оҕолорго тириэрдэргэ оҕонньордоох эмээхсибин барахсаттар бу тураллар. Аһаа. Уонна дьэттэн аллараа дойдубут олохтоохтон син биир кэпсиир буоллахпыт дии. Ону дьэ бу аллараа дойду абааһы бухатыыра диэн оҥорбутум баар. Уонна бу абааһы кыыһа. Ити үс дойдубутун кэпсииргэ ситинник. Онон дьэ биһиги бу куорат таһыгар олорор нэһилиэк буоларбыт быһыытынан биһиги түөлбэ олоҥхоһуппут суох. Ол иһин буоллаҕына биһиги баар биллибит олоҥхоһуттар айымньыларын ыламмыт оҕолорбутун аахтарарга үөрэтэбит. Онон дьэ үлэбит ити курдук бара турар. Манан чэ мин бэйэм түмүктүүм. Эһиги санааҕытын истиҥ. Вера Никитична, наһаа үчүгэй, махтал, наһаа үчүгэй кэпсээтиҥ дьэ олох. Тete кыдьык куолаан ааҕыыга кыдьык этэн миин кытта сөбүлэһэргиттэн астынным. Сөп, чэрэ ким туох ыйытардааҕый Вера Никитичнаттан? Баһаалыста ыйытыҥ. Наһаа үчүгэйдии. Мен ыйытаары гынабын ити кыракый тэттик туох видеолары устууппут диэбиккит уонна ханна ону көрүөххэ сөп эбитэ буолла? Оҕолорго били олоҥхону Старкова Вера Старкова диэн ютубка бэйэм каналлаахпын онно туох баар үлэм барыта баар ылан туһаныаххытын сөп уонна арылы кустук ситим бэйэтэ мен бу WhatsApp бөлөҕүгэр ону хаҥа оҥорооччутун барытын ыыталаабытым оннотон биһиги халайааччыларбыт ол арылы кустуктар Екатерина Петровналаах биһирэбиллэрин ылбытым инньэ гынан салгыы ити курдук бу билигин наһаа наада дии Ити олорон хаалбыт кэммэр нэдиэлэ устатыгар оҥорбутум. Онтукпун бу билигин хаайтарыы кэмигэр туһанаммын абыранным. Аха. Махтал. Махтал. Наһаа үчүгэй ити пособиеҥ ханна баарый ити пособиены хантан булабытый? Да, бу буоллаҕына аҕыйах бэйэм хаччыбар пенсиябар диэбиккэ ылы бэчээттэппитим сөп. Ол иһин буоллаҕына барыта бүппүтэ. Бүппүтэ илиинэн сылдьар буолуохтаах. Куорат эҥэрдэр, илин эҥэрдэр детсадка семинарга кэлэ сылдьан ылбыттара. Ютубка угаҥа биһиэхтээххин. Маны бүтүннүү 99 страницалар. PDF формакка электронный вариантын PDF формакка киллэрэн кэбиһэҕит уонна бэйэҕит ссылкалаан бараҥгыт YouTube каналгытыгар эбэтэр сайтытыгар ыйаан кэбиһэҕит оччоҕуна Аа, дьэ сөп эрэ билээччилэртэн ыйыталаһаммын гыныаҕым. Маннаттан бу сценарийы манна киирбит элбэх сценарийы элбэх уһуйааччы туттубута. Онон оҥорбут сценарийдарын махталларын быһыытыгар миэхэ ыытаннар ол килэр материалларын эмиэ оҕолорго көрдөрөммүн абыранным ээ. Аннык ээ. Махтал, угаар Уонна Вера Никитична үчүгэй били олоҥхолору кыччатан үчүгэй туох таһаарда Билет. Манна баар ол сценарийдар манна бааллар. Наһаа үчүгэй биһи тутта сылдьабыт. Оҕолорбутун барытын үөрэтэ сылдьабыт. Онон дьэ ола Вера Никитична махта өссө оҥороор игин диэххэ. Оҥоруом этэ. Эрэ ыйытык хуох буоланан доҕоттор рекламаты туһуоххайыҥ манна дьоннор иккиттэн үлэлии барабыт диэн диэн ыксыыллар. Онон бары убаастабыллаахтык сыһанныһахай. Агатон истэ олоргон наһаа үчүгэй хатяһа. Яковлев Александра Аркадьевнаны истэбит. Александра Аркадьевна Сунтар, Сергей. Ким Вера Никитична пожалуйста, организатор гыны миигин бүттэри. Ой, мама хайдах гынаммыный да? Кентикский участники киирэн, Кентикский слушательный баттыгын уонна А, тохтора участники киирдим. Кентинский ханна хаджарый? О, Кентикский тоже. Бэрэ кентикпи бүтэрэн бистим. Э, бу кэллэ. Баттаа, на дополнительный диэн баттаа. Баттаатым, разрешить, ханна баары астын. Сделать организатором барда. Александра слайдлааххын да хуохту. Мин слайдаахпын гынан баран хайдара түтүрүппүммэр бар, ону хайдара киириэхпин баҕарбаппын. Атаан организаторскай туохпун хайыам муоҕа диэммин. Ага. Чара Александра Аркадьевна, Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан норуот айымньытын киинин фольклорга специалиһа, Сунтаар улууһа олоҥхону оҕоҕо үөрэтии Тимофеев ньыматынан диэн эмиэ олус интэриэһинэй тугу истиэхпит. Ол кэнниттэн билэннэннэр Васильева Альберт Николаевич бааргын доо? Хас көбүтэри ябырастыгыны? Күнү быһа буолар. Барбын, барбын. Ага, Альберт Николаевич билэмнэнэр. Чара Александра Аркадьевна истиэххэй. Үтүө күнүнэн буоллун күндү олоҥхо эйгэтигэр үлэһит үтүө мааны дьоннорбут. Мин Александра Яковлева диэн буолабын. Бэйэм кыра оҕордохпуттан олоҥхоҕо уһуйуллубутум. Ити Мария Афанасьевна Павловнаҕа уһуллубутум, уһуйуллубутум кыра оҕордохпуттан. Уонна бу кэнники улаатан бараммын Никандр Тимофеев Прокопьевичка уһуйуллубутум. Сөп билигин буоллаҕына бу Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан фольклор исписэлииһинэн үлэлии сылдьабын. Бэйэм буоллаҕына эдэр ыччат бөлөҕө Кыыһар Туҥат диэн бөлөхтөөхпүт уонна Кылыһах диэн эмиэ бөлөхтөөхпүт уонна ити оҕолору Дьиэрэй диэн бу саҥа группа тэринэммин эмиэ оҕолору дьарыктаан эрэбин сөп. Бэйэм буоллаҕына били педагог били оҕолору били педагог идэм суох сөп. Ол иһин буола мин эһиэхэ билигин бу Никандр Прокопьевич Тимофеев Сунтаар улууһугар Кутана нэһилиэгэр төрөөбүт идэтинэн учуутал кини буоллаҕына өр сылларга Саха Республикатын үтүө өр сылларга туохха педагогикаҕа үлэлээбитэ сөп. Кини буоллаҕына Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна сөп. Мин кини туһунан кини ньыматын олоҥхоҕо оҕолору хайдах уһуйарын туһунан кылгастык кэпсээн иһитиннэриэм. Кини буоллаҕына бу кини буоллаҕына оҕолору буоллаҕына аан бастаан олоҥхоҕо уһуйарыгар кини хоһоонтон саҕалыыр этэ. Сэп хоһоонтон саҕалыыр эбиһээт. Кылгас тэктик хоһоонтон саҕалаан уһун поэмаларга тиийэ үөрэтэр. Сэп ол курдук холобура күнтэн ылан бу төрөөбүт тыл хоһоонтон ылан саҕалаан бу сайа араас поэмалардаах дии холобура ол сайа поэматыгар тиийэ бу оҕолору маннык дьарыктаан олоҥхоҕо киллэртиир сөп. Онтон иккис дьарыгынан буоллаҕына бу кылыһах дьарыгар барар. Кылыһах дьарыга барар, онно кини били биһиги холор биһи группа буолан оҕолор группа буолан холодьарытына тиийэр буоллахпытына кылыһаҕа хуох оҕолор диэннэр эмиэ бааллар да айылҕаттан. Онно кини буоллаҕына кылыһаҕы күүһүлээн таһаарбакка эрэн боростой ньымалаах этэ сөп. Холобура, били һ диэн дорҕоон баар батта бу һ диэн дорҕоон һ һ һ һ эттэр этэ Онтон ол кэнниттэн буоллаҕына дьарыкка буоллаҕына били суохтаах оҕолорум били маннык кэлэр оҕолорум уже икки занятиеттан кылыһахтара кэлэр кэлэн киирэн барар ол кэлбитин кэнниттэн хайыыр кылыһахтара чөллөркөй буолбутун кэнниттэн икки охсуулаах кылыһахха барар диэн сэп боростой дорҕоонтон сэп онтон үс охсуулаах кылыһахха барар диэн онтон элбэх охсуулаах кылыһаҕы киллэрэн биэрэр диэн итинник хас да дьарыгы дьарыктанан кылыһахпытын, куоласпытын арыйабыт сөп. Ол кэнниттэн кини били матыыпка киирэр этэ. Матыыпка киирэр сөп. Кини матыыпка киирэригэр хайыы хайыыр. Чэ холобура бу аа маннык холобура. Чэ оһуокай матыыба хэп. Оһуокай матыыбыттан саҕалыыр. Хэп. Норуот ырыата оһуокай матыыбыттан холобура ити. Итини буоллаҕына били түһэрэн, били кырааскатын хайдар маннык түһэрэн ылалларын курдук чопчу үөрэтэр сөп. Холобура, ханнык эрэ кэмҥэ үөһэ тахсар. Ити үөһэ таҕыстым дии. Онтон кини кэнники дьарыгар буоллаҕына атын сүһүөххэ үөһэ тахсар тахсабыт. Ити курдук дии. Өйдөөтүгүт дии, ол кэнниттэн бүтэһик сүһүөххэ атыннык тахсар. Диэн ити курдук араас ньымаҕа уларытан, куолаһын оонньотон, били оҕо истэр буолар били сулуугун сайыннарабыт сөп. Ити курдук туохха барабыт, ньымаҕа барбыппыт кэнниттэн туохха киирэбит. Дьэ биирдиилээн маннык олоҥхо тылларыгар, олоҥхо тылларын түҥэтиитигэр киирэр сөп. Аан бастаан Бу куолаан толорууга, куолаан толорууга бастаан эбэһээт биир сэһэргэһээччи баар буолуохтаах. Сөп? Биир сэһэргэһээччи баар буолуохтаах. Сэһэнньит хас даҕаны оҕону, хас даҕаны киһини оҕону бил сэһэнньит гыммат. Гыммаппыт сөп. Бу биир олоҥхоҕо биир сэһэнньит. Бу биир сэһэнньит биир тугу үөрэтэр. Барытын сэһэнинэр ааҕарга үөрэтэр сөп. Ол кэнниттэн оруолларын куолаан толорууга, холобура бу Аан Алахчын биир буолар, бухатыыр биир оҕолору оҕо буолар, онтон сорук боллур биир оҕо буолар диэн ити курдук араартаан барытын үчүгэй баайдык кэрчиктэринэн үөрэтэр сөп. Дьэ тылларын үөрэтэн кэлбиттэрин кэнниттэн хайыыр персонажтар тойуктара тахсалларыгар холобура кини маннык маннык биһиэхэ маннык биэрэр этэ. Дьэ бу тойук ис хоһоонун аах диир сөп. Ааҕабыт, аахпыппыт кэнниттэн этэр туох диир. Дьэ бу ис хоһоонугар буоллаҕына эн хайдах матыыбы таһаарыаҥ этэй диэн ыйытар бастакы. Һэ ону оҕо буоллаҕына били бэйэтэ көрүүлээх буо, олоҥхоҕо үөрэнэ кэлбит оҕо. Ону чэ мин маны маннык гыныам этэ диэн бэйэтин тугун таһаарар, таһаарбытын кэнниттэн хэп, хэп көгынныҥ диир, эбэтэр манна сыыһалаах буоллаххына хубу курдук буолуон сөп. диэн көрдөрөн биэрэр этэ сеп. Аны туран бу олоҥхо бу олоҥхо тыла баар дии. Олоҥхо тылыгар буоллаҕына бу холобура тойукка кэлэригэр бу тойук аадалахчын холобура туойуон иннигэр маннык диэн тыллар бааллар. Айыы намыын куолаһынан аман өһүн амалыйа олорбут эбитэ үһү диэн. Бу кини айыы намыын куоластаах эбит. Ол аата бу биһиги аан алахчын тойуга айыы намыын куолаһынан барыахтаах. Хайдах даҕаны маны биһи гуруубай баайдык кэрдэн холоро уже били туойбаппыт дебат да диэн өйдөнөр. Ол хуолтатын биһиги бастакы өйдүөхтээх эбиппит сеп. Ол кэнниттэн дьэ ис хоһоонуттан таһааран дьэ кини бу тугу этээри гыммытай, туохха болҕомто уурбутуй диэн били тыл дорҕоонугар туойарга, тыл туойарга аан бастаан тыл ис хоһоонун өйдөөн баран онтон дорҕооҥҥо барыахтаахпыт диэн ити курдук үөрэтэр сөп. Оччоҕуна буоллаҕына кини хайыыр ол тыл холобура тыл дорҕоонугар диэн били маннык этэн биэрэр. Бу холобура маннык аан алахчын тойуга баар дии бу. Аан алахчын тойуга баар. Кини буоллаҕына үксүн буоллаҕына ийэ обраһа буолар дебат да. Ийэ обраһа буолар. Ийэ обраһа буоларыгар буоллаҕына кини хайдах даҕаны били үрдүк баҕайы нуотаҕа ылламмат сөп. Хадар маннык ийэ наҕылыччы, наскыччы олорон эрэн хайда эрэ маннык ис иһиттэн ис түгэр тэһэ барбакка эрэн маннык туойуллуохтаах диэн туойуллуохтаах диэн үөрэтэр сөп. Дьэ ити курдук үөрэтэр. Онтон аны туран буоллаҕына хэттис туга хэттис быраабылабыт буола туох диэн буолар. Сэттис быраабылабыт олоҥхону олору бу кылгатабыт биһиги. Олоҥхону кылгатабыт. Кини буоллаҕына олоҥхону отой кылгатымаҥ диэн үөрэтэр сөп. Олоҥхо хайдах баарынан хайдах суруллубутунан барыта оннук барыахтаах диэн. Тоҕо диэтэргин буоллаҕына, олоҥхо кылгаатаҕына ити Юрий Борисов эппитэ дьэ олоҥхо кылгаатаҕына бу буолтата сүтэр уонна бу концертнай номер курдук буолан хаалар. Биһиги оннук таһымҥа түһүөхтаахпыт. Олоҥхону биһиги хайдах баарынан хайдах суруллубутунан үөрэтиэхтээхпит диэн этэр этэ. Онтон оҕолору оскуола оҕолоругар аналлаах кинигэлэр бааллар дии били судургу баайы тылынан суруллубут диэн олоҥхолор баар буолааччылар диэбэт да ол оннук олоҥхону били хаҥа хаҕалааччылар бастакы класстарга үөрэтиэххэ сөп, иккис класстарга эмиэ чайник үөрэтиэххэ сөп. Онтон бу биһиги били кырдьык уутуйан отой дьиҥнээхтии олоҥхолообут ийэ олоҥхоһуттарбыт тугун били тылларын бүтэрбэт наадатыгар кинилэр олоҥхолорун начальный класстан отой ити үһүс иин класстан отой үөрэтэн барыахха наада диэн этээччи сөп этэр. Иннэ гынан буоллаҕына, бу туох олоҥхону буоллаҕына кылгаппакка хайдах баарынан уһатан, кэҥэтэн да буоллар, син биир биһиги үөрэтиэхтээх эбиппит сөп. Онтон ахсыс ирдэбил, ахсыс ирдэбил буоллаҕына утумнаахтык дьарыктаныы диэн. Ити киһи утумнаахтык дьарыктанар буоллаҕына эрэ биирдэ тугу эрэ ситиһэр уонна туох эрэ түмүккэ кэлэр. Бу мин кылгастык 10 эрэ мүнүүтэ, сүүрбэ эрэ мүнүүтэ үөрэтэн бараммын бу үөрэтэн баран манна манан били сөп буолан хаалыһыахтаахпын. Мин бэйэбин хайыннарыахтаахпын. Бу оҕолор кыахтарын буоллаҕына хайыннараммын эмиэ утумнаахтык дьарыктанан кэҥэтэн, кэҥэтэн, улаатыннаран, улаатыннаран иһиэхтээх бит эбит. Онтон кини тохсус ирдэбилинэн буолар истии эйгэтэ диэн сөп. Итинник кэмҥэ буоллаҕына син сайынна диэбэт да, онон дьоннор буолана олоҥхону өйдөөн истэр буоллулар сөп. Бу истии эйгэтигэр буоллаҕына биһиги олоҥхобутун хайдах баарынан 2 чаастаах олоҥхо, 3 чаастаах олоҥхо диэн эбэһээт баар буолуохтаах диэн кини этэр сөп. Тоҕо диэтэргин бу олоҥхобут хүппэтин наадатыгар, олоҥхобут суох буолбатын наадатыгар биһиги хайдах да балаһыанньаҕа итиннэ истии эйгэтин дьону үөрэтэн олоҥхо хайдах баарынан биир икки чаастаах олоҥхону толорооччулар баар буолуохтаахтар диэн кини ити курдук ирдэбиллэри туруорар этэ. Сөп. Уонна буоллаҕына холобура куолаан куолаан толорууга буоллаҕына ити биирдиилээн били чаҕылхай оҕолор син биир тахсан кэлэллэр. Сөп. Ол чаҕылхай оҕолору туспа ылан кинилэргэ эмиэ били туспа олоҥхолору эбэһээт эбэһээт үөрэтэр уонна кини били дьаныһар уонна талааннаах буоллаҕына кырдьык били хиидэлэнэн хаалан хааланнар эмиэ салгыы хайыннаран салгыы туппутунан үөрэхтэрин бүтэрэн да бараннар олоҥхолуу сылдьар оҕолор. эмиэ тахсан кэлэллэр сеп. Ити курдук кини ити курдук кини олоҥхоҕо оҕолору уһуйар этэ, уһуйар билигин даҕан уһуйа сылдьар. Кини билигин буоллаҕына туох үлэлиир олоҥхо театрыгар туохтар артыыстар уһуйар. Бэйэтэ буолла кинигэлээх олоҥхону оҕоҕо уһуйуу диэн бу кинигэ буоллаҕына 2000 хас сыллаах таҕыстыга 2009 2009 сыллаахха тахсыбыта сөп. Ол кэнниттэн кини буоллаҕына дискалаах уонна дисковай эмиэ кинигэлээх тойукка үөрэтии диэн. Онно эмиэ ол араас били тэттик тойуктартан, тэттик хоһооннортон саҕалаан бу уһун били поэмаларга тиийэ били маннык туойукка хэп диэн били хас биирдии маннык тойук автордара ыйыллан туран, хоһоонноро ыйыллан туран эмиэ чобай методичкалаах. Ону булаҥҥыт эмиэ библиотекаҕа көрүөххүтүн сөп. Хэп, ити курдук, ити курдук кылгастык кэпсээтим. Бу Никандр Прокопьевич Тимофеев оҕолору хайдах дьарыктыырын туһунан. Өссө ыйытыылаах буоллаххытына эппиэттиэхпин сөп. Сөп, наһаа үчүгэй иһиттибит, Александра Аркадьевна. Ити ньыманы билигин тутталлар, эн туттаҕын да оҕолор үөрэтэргэр? Мин оҕолор үөрэтэрбэр туттабын сөп, мин ити ньыманнан барабын. Били аан бастаан оҕолор үөрэтэр буоллахпына, хоһоонунан саҕалыыбын. Бастакы туохпун сөп, хоһоон үөрэтэбин. Бары үргүлдьү кылааска били хоһоон үөрэтэн кэбиһэбин сөп. Ону били биирдии биирдии үөрэтэбин, эн бу хоһоону, бу хоһоону, бу хоһоону диэн. Ону ылсаннар үөрэтэллэр бастаан, онтон буоллаҕына тылларын буоллаҕына эмиэ ити курдук кылыһахха били дьарыктыыбын. Ол кэнниттэн норуот ырыатыгар хомуска били барыта мен эмиэ барыта били туох курдук сылдьар били туох диэхпиний били нуучалыы эттэххэ били хааһы курдук в размешку эмиэ барытыгар үөртэхтибин ол быыһыгар эмиэ били оһуокайдатан ылабын диэбит курдук. Оны ити били олоҥхоҕо биэрэммин саҥа үлэлии сатыы сылдьабын сөп олоҥхоҕо били оҕолору саҥа уһуйа сатыы сылдьабын онон били улахан опытым буо ону били миэхэ үөр учууталларым үөрэппиттэриттэн ити Мария Павловна Афанасьева Никандр Прокопьевич үөрэппиттэриттэн иҥэринэммин ити курдук оҕолору үөрэтэн саҥа хаҕалаан эрэбин. Көрөрө. Ол ити холобур ити туохтуубун диэтиҥ дьибит туттабын онон бартын хаахылыыбын диэтиҥ дьи. Ону үчүгэй баата кэрчиккэ арааран хас сыллаа эни куруһуок диэн куруһуоҥ биир сыллаахта. Мин буоллаҕына били биһиэхэ били эбии үөрэхтээһин диэбит курдук баар оскуолаҕа. Били внеурочка диэн һэп. Биллэн турар чааһа отой кыра буолар. Били внеурочка билэҕит дии. Онно нэдиэлэҕэ биирдэ эрэ дьарыктаналлар оҕолор. Бу пандемия кэмигэр өссө зумунан буолла сөп. Ону били мин урут буолла дьарыктыыр эрдэхпинэ быыс буллум да сүүрэн бараммын дьарыктыыр этим сөп. Оҕолор оскуолаҕа баар эрдэхтэринэ. Билигин буола ону туппаппын, онтукайым буолар били туох диэхпиний били нэдиэлэҕэ биирдэ эрэ буола сылдьар. Нэдиэлэҕэ биирдэ ылынна холобур тиүөрэҕэ холобур бу Тимофеев ньыматынан нэдиэлэҕэ биирдэ үөрэнэннэр кинилэр төһө туһаналлар дии саныыгыный? Ин тахаллар ылаллар дуу или хайдах дуу? Хайдах ылаллар. Отой отой үчүгэйдик ылар оҕолор эмиэ бааллар. Уонна били хадара непосредственно сылдьан эрэн били сылдьан били ыла сылдьар оҕолор эмиэ бааллар эбит. Сеп хадар били хадар кыттыспат курдук гынан баран барытын били иҥэринэ сылдьар оҕолор. Хэп. Оннук оҕолор эмиэ бааллар. Хорохтор били ээр-дээр сыһыаннаһан били наадыйбат оҕолор эмиэ бааллар биллэн турар. Хэп биллэн турар бааллар. Баҕа олох баҕалаахтар бааллар бу или баҕалаахтар кэлэллэр. Или баҕалаахтар кэлэллэр. Аны мин баҕалаахтар суруттарбыттар кэлэллэр. Баҕалаахтар суруттарбыттар. Ол мин биир кылаас ылбытым, ону кылаас аҥаара сылдьар холобура уонча диэбит. Тимофеев туга хайыыр да публикацията баар да? Публикацията баар ити оҕону олоҥхоҕо уһуйуу диэн 2009 сылын буккуйабын быһылаахха 2009 сыллаахха тахсыбыт кинигэ баар. Онтон билигин атыыгайын уох быһылаах сенна сөргүтүөххүтүн наада. Атыыгайын билигин бүппүт быһылаах 118 118 штука тираһынан тахсыбыта. Атаак бола библиотекаларга баар эбит. Мин ыйытабын, эп этэбин. Ата Никандр Прокопьевич кинигэтэ бу ба маннык кинигэтэ уонна буоллаҕына бу диската три стиля пения олоҥхо диэн диир. Ити Бу маны буоллаҕына тон бу туохха бара сылдьаммын а семинардарга ылбытым мин маны семинардарга ылбытым. Никандр Прокопьевичка былырыын бэйэм иллэрээ сыл этэ дуу. Олох эккирэтэ сылдьан биллэрии таһаарбытын көрөммүн тиийэ сылдьыбытым гынан баран суос соҕотох этим. Сатаан кэлбэтэхтэр этэ дьоннор кыһын. Кырыа кыһын ортотугар 10 күнү быһа батыһа сылдьан үөрэнэн турардаахпын. Аны кини бэйэтэ атын баҕайы ньымалаах дии. Холобур, үгүс быһыытынан толору урукку толорооччулары тутуһуоҕун диэн эмиэ аһарбытым. Онтон Никандр Прокопьевич этэр дии, канон буолуохтаах. Олоҥхоһут, олоҥхоһут бэйэтэ бэйэтин маннык талаанынан, бэйэтэ хоһуйуутунан таһаарыахтаах диэн миэхэ холобура кини эппитэ сөп. Ити ырыатыгар наар биир канон буолуохтаах диэн. Матыып эрэр уларыйан хөп. Канон, канон диэн баарбат ити. Канон диэҥҥэ кини маннык этэр сөп. Чэ холобура бу биһиги Бүлүү бөлөхтөр сөп. Биһи Бүлүү бөлөх буоллахпыт дии. Биһиги центральный улуустартан улахан уратыбыт суох. Холобура дьааҥылар отой уратылар дии. Ону буоллаҕына кини холор маннык диир этэр. Ити улахан уратыбыт суох, ити хаамай канон буолбут олоҥхоҕо буолла персонажтар удаҕан, сорук боллур уонна абааһы кыыһа уонна абааһы уола буолуон сөп дии. Ол ол персонажтары буолла мин толорор буоллахпына мин үүт-үкчү Устин Нохсоров курдук хайдах даҕаны мин сорук боллор хатаан буолбаппын биллэн турар дии. Аха ону киниэхэ били маннык хадара ол матыыбыгар буоллаҕына маннык олорсон диэбит курдук. Гынан баран холоро мин бэйэм көрүүлэрбин уонна бэйэм били туспа киһи атын киһи буоларым быһыытынан атыннык таһаарыахпын сөп. Ол Ол маннык кубу курдук буолуохтаах диэн буотах. Аны буоллааны кэпсээнигэр буоллаҕына кэпсээнигэр били дьону тардар курдук. Бу били истэ олорор киһи холобура эн эйгэҕэр киирэн хааларын курдук оннук кэпсээн этиэхтээххит диэн этэр. Хорохтор били чабырҕах курдук били тобугураччы этэллэр. Холобура үс саха үөскүүргэ, түөрт саха төрүүргэ диэн курдук тобугуратан били ис хоһоонун суолтатын биэрбэккэ эрэннэр били элби тобугуратан кэбиһэллэр диир сөп. Ону бу ис били ааҕыытыгар буоллаҕына аһара эбэһээт түргэн буолбакка били орто иһэринэн бу дьоҥҥо буоллаҕына тиийэр гына хайдар оннук тиийэр гына кэпсээннээх буолуохтаах диэн ити курдук этэр кини. Тэп, аха өйдөнөр. Оттон основа бу билигин холобур кини элбэх уһуйаан элбэх тугу таһаарда, элбэх уһуйаан дьоннору уһуйда, үөрэттэ, такайда бытта. Бу Сунтаар үксэ бу Тимофеев ньыматынан оннук үөрэнэн таҕыстылар. Һэ бу хайҕаллаах үчүгэй. Наһаа гынан баран мин санаабар, та мин бэйэм тус санаабар ити кылыһаҕы хас дорҕоон аайы түһэрии игин кылыһах чарыккайын наһаа үчүгэй, дьарыкка үчүгэй. Эп огунан баран били баары эмиэ эппиттэрэ бытта холобур ити тойуктуу олорорун биирдэм кылыһаан аайы дьэ таһаар таһаар буолан кини тугу ыллыыра ис хоһооно тугу да өйдөммөт буоллай. Онон дьүрүһүтүүнү Онно ити дьиэрэтиини дэгэрэҥи киллэриэххэ наада иһин диир. Онон буолаттан дьэртнаргыт үчүгэй, бу Никандр тугун били өйүүргүт, ньыматын туттаргыт үчүгэй хайҕаллаах. Гынан баран мин эйээ бээҕэр хүбэлиэм этэ Александра Аркадьевна бу ньыманы туһанан эт бэйэҥ эмиэ көрүүгүн именно бу кини эрэ тугун барбакка эрээри бэйэҥ методика айаҥҥын бэйэҥ туох хайысхаҕын буларгар баҕарабын мин һэ Онтон оҕолору үөтэрин дьарыктарын хайҕалла. Огон биир үһү этэ. Ити төһө да куруһуок буолбутун иһин, били куруһуок да куруһуок ото өйдөнөр, биир нэдиэлэ биир чаас буолбутун иһин, эн темалаан арааран оҕолору үөрэтэрин хаахылыбын диин диэн хаахылаабакка бу чиэптэргэ маннык, бу чиэптэргэ маннык, ну, сылга холобур түөрт тугу хайысханы түөрт олукка арааран үөрэтэргэ оннук үчүгэй оҥосторуҥ эбитэ буоллар биһиэхэ мен үчүгэй буолуо этэ уонна буонна ити тугун этэй били оҕону тугун буккуйбакка бары даҕаны холобур оннук сааһылаан үөрэтэн били оҕо били хаханан хана илиитэ таанкайан тутуоһуоҕа дии бу төбөтө бу сиһэ бу илиитэ батаҕа диэн үөрэтэргэ ону дьулуһаххар баҕарабын сөп Оттон маладьыастар, оттон бу эдэр ыччаттар маннык ылан ылсан үчүгэй бааты харса суохтук үлэлээн иһэргитин хайҕаллаах бу маладьыастар аха. Ким туох ыйытардааҕый чэрэ бириэмэбит ыган ыган иһэр. Чэ, ким да тугу да ыйытара суох буолна халгы барыаххайын. Билигин Васильев Альберт Николаевич эмиэ олус интэриэһинэй темалаах, оҕолорго аналлаах сахалыы лепбук. Уус Алданнааҕы Протодьяконов Кулантай аатынан Майаҕас орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала. Кинини истиэххэйиҥ, онтон бэлэмнэнэр Тимофеева Кыдаана Ионовна, Горнай улууһа. Татьяна Ионовна бааргын доо? Баар эбит. Кыдаана Ионовна баар доо? Булуохпут чэ. Альберт Николаевич, баһаалыста, эйиэхэ тылы биэрэбит. Презентацияң хоппут? Суох. Чэ, Үтүө күнүнэн. Бырастыгынара Альберт Николаевич бырастыгын. Э, мин организаторбын, хорошо, чэ бардыбыт. Үтүө күнүнэн күндү семинар кыттыылаахтара. Мин бүгүн булана эһиэхэ кэпсиэм этэ. Оттон бэйэбит бэйэм опыппыттан диэххэ туох олоҥхону кыра алын сүһүөх детсад оҕолоругар үөрэтиигэ аналлаах бэйэбит лепбук диэн оҥорбуппут. Онтуйбутун билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу лепбук диэн туох диир буоллахха, лепбук диэн хармааннардаах кыра кинигэ, бэйэ оҥоруу кинигэтэ буолар. Манна оҕо араас хармааннарга баар ойуулары, дьаһах туохтары барытын бэйэтэ ылан көрдөрөр. Холобура, биһиги оҥорбут туохпут маннык айар ыллык диэн көстөр да? Бу бу айар ыллык диэн сурунаалтан, хатан сурунаалтан бу ойууларын ыламмыт оҥорбуппут. Бу арыл кинигэ курдук арыллар. Бу арыйдахпытына холобура сахалар алааска түөлбэлээн олороллор. Ол алааска түөлбэлээн олорбуттарыгар олороллоругар балаҕаннаахтар, аттаахтар, сэргэлээхтэр, ону барытын көрдөрдүбүт. Бу уопсай туруга маннык курдук буолар. Холобура хармааннар диэн быһа бу хармааннарга холобура балаҕан иһигэр баар һээкэйдэрин сааһылаа диэн баар. Манна бу холобура туохтар бааллар. Кытыйалар диэн бу маннык бэйэбит уруһуйдаан көрдөрбүт оҥоробут уонна холобура оҕо биллин диэн бу кэннигэр хоруйан көрдөрөбүт. Иччэҕинэ оҕо ылан маны бэйэтэ сааһылыыр, сааһылаан утталыыр. Балаҕан ис-тас өттүн барытын наардаан ууран көрдөрүөн сөп. Манна бу араас уруһуй уруһуйдар барыта бааллар. Онтон Сахалар хаама улахан итэҕэллэринэн буолар, оттон олоҥхоҕо баар үс үс дойду, Үөһээ дойду уонна Орто дойду уонна Аллараа дойду. Балары балары ситимниир оттон Аал Лук маспыт турар. Манна бу эмиэ олоҥхо геройдарын миэстэлэрин уурталаа диэн баар. Бу манна эмиэ бу оҥортообуппут. Ааттара эмиэ сылдьаллар. Ону холобура кини орто дойдуга бааллар диэн маннык кыбыталаан көрдөрөр. Онтон Холобура, маннык оҕо бэйэтэ наадаан көрдөрөр. Аллараа дойдуттан абааһылар эмиэ бааллар. Быһа дьаллар холобура. Мана ааттарын хоруйталаан биэрэбит. Бу манна кини оҕолор эмиэ аллараа өттүгэр туруоран биэрэллэр. Уонна айыылар эмиэ бааллар. Айыыларбыт үөһээ дойдуга олорор буолан бу былыкка олорор гына уруһуйдаабыппыт. Маннык олорон иһэллэр. Онтон биир өттүгэр былаана бу саха фольклорун көрүҥнэрэ баар. Манна арылар кинигэлэр. Манна булан көрдөххө холобура бу остуол оонньуулара иҥин диэн араастаах. Оттон били элбэ оҕо элбэҕи биллин диэн холобура бу бэттэнэ маннык арыллан ааттара сылдьаллар. Онтон биир өттүттэн ылан көрдөххө манна били сахалыы сахалар астара сылдьаллар. Оттон биир өттүгэр остуол оонньуута, биир өттүгэр бу музыкальнай инструменнар, сахалар музыкальнай инструменнарын киллэрбиппит. Олору Бу бу курдук атыннык эттэххэ оҕолорго саҥа билиһиннэрии диэххэ сөп дуу, оҕолорго оҕолорго интэриэһи тардыы уонна бу сүтэн эрэр тыллары эҥин билэр гына, хайдах буолалларын билэр гына үөрэтии, үөрэтиигэ улахан оттон баҕар күүс-көмө буолуо диэммит маннык кинигэ оҥорбутум. Уонна холобура манна өссө салгыы эбэн биэриэххэ сөп. Холобура манна аҥардас ат киэргэлин туһунан манна холобура оттуур тэриллэр киэннэрэ баар. Ол курдук биһиги атын эбэн эбэн иһиэххитин сөп дии саныыбын. Киирин бүттэ. Ага, Альберт Николаевичка ким то вопростааҕый, баһаалыста. Олус интэриэһинэй папка лепбук диэн туох да папка курдук. Отутитини хаачыгай кини бичикке иҥин табылааҥытыгар. Ту иһиллибэтэ. Иккиниге кыһатыгар ин таһартарыхатын хөбөбүт. Оттон бу уруһуйдарын иҥин ким уруһуйдаабыта дии бу бэйэм уруһуйдаабытым. Оҕолорбор дьиэҕэ үлэлиирбиттэригэр маннык оҥорон Наһаа Альберт Николаевич эйиэхэ бу Саргылана Сиккиэйин биэрэҥин киниэгинэн таһаартаран үчүгэй баайдыктар таһаарбаккын дуо диир. Үчүгэй баайдык киһи туһаныах, киһи били готовай тугу оҥорон инник үчүгэй баайдык тарҕатыаххын наада эбит ити. Тарҕатыахын наада. Интэриэһинэй үчүгэй. Холобур үөрэ-көтө киһи туттар буоллаҕа дии. Ханнык баар кылаас оҕолор. Интэриэһинэй. Дьэрэ кимисе туойдардаах? Альберт Николаевичка ыйытык суох буоллаҕына махтал Альберт Николаевич наһаа үчүгэй кэпсээтиҥ, наһаа үчүгэй көрдөрдүҥ, кырдьык итинник туһаныахпыт. Билигин тылы биэриэхпитин баҕарабыт дьэрэ Горнай улууһун Ковров аатынан Күөрэлээх орто үөрэхтээһин оскуолатын педагог библиотекара Тимофеева Кыдаана Ионовна дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ олоҥхо тематынан Learning Gaps org программаны туһаныы диэн эмиэ эмиэ биир интэриэһинэй көрүҥү Кыдаана Ионовна биһиэхэ кэпсиэҕэ баһаалыста чэрэ. Оо, дьэ саҥаҥ иһиллибэт, звук нет. Микрофоҥҥун уһуох иһиллибэт олох. Уһуох иһиллибэт. Уһуох иһиллибэт. Иһиллибэт. Звук холбонон турар дьэ иэнэ гынамма иһиллибэтчи. Иһиллибэт даҕаны көстүбэт даҕаны. Сибээстэрэ куһаҕан быһыылаах. Бэйэтэ холбоммотоҕо. Холбонон турар. Киниэхэ звук манна көстөнөн холбонон турар. Арахсан хаалбыт микрофоҥҥун араарбыккын туран. Анастасия диэн микрофонун араарара эбитэ буоллар. Арахсан турар. Анастасия микрофоҥҥун араар наһаа мэһэйдиигин үһү. Чэрэк наһаҥаран көрөрө. Сотовынан киирэҕин бээ. Иһиллибэккин. Салгыы. Кыдааны Ионовна. Сибээһэ куһаҕан буолар. Сибээһин куһаҕан дуу, ноутбук, ноутбукунан киирэҕин да? Сотовынан киирэн көрөххүн сөп дуу? Анастасия Хылара. Учууталым олох эбит. Микрофоҥҥутун араараҕыт то Да, туунан киирбэккин. Суотубайнан. Аа, хэп жатын эн шөйдөгү страникынан этээр хэп да. Чэ. Чай кэнниттэн хорошо. Чэрэ, билигин очоона тылы биэрэххэйиҥ Майя Васильевна Савина. Майя Васильевна баргын да? Майя Васильевна бар до? Барбын. Майя Васильевна Савина Үөһээ Бүлүүтээҕи Николай Иванович Барбосов оскуолатын художественнай отделениетын преподавателэ. Тифло спектакль ньыматынан олохтооҕо оҕону уһуйуу диэн эмиэ олус интэриэһинэй темалаах тиийэн кэллэ. Чэрэ, баһаалыста Майя Васильевна тыл биэрэххэйиҥ. Онтон Майя Васильевна кэнниттэн Уваровская Тамара Степановна. Тамара Степановна бааргын доо? Уваровская Айталина Михайловна. Аха. Чэрэ Майя Васильевна, баһаалыста. Күн буолуохтун. Мен бүгүн бу туспа эйгэлээх дьону кытары интириэһинэй этиилэри истэммин эмиэ бэйэбэр эбии билиини биллим диэмин олоробун. Мин Майя Васильевна Савина диэммин. Туох демонстрация көрдөрөбүн да Айталина Михайловна? Холбуубут да? Бүгүн буоллаҕына бу туох художественнай салаатын учуутала буолабын. Бу Кэнтигэр орто оскуолатыгар филиаллаахпын, онно мен үөрэтэбин. Бүгүҥҥү туһум миэнэ Тифло спектакль. Тифло спектакль ньыматынан олоҥхоҕо оҕону уһуйуу диэн. 2020 так 22 сылга Үөһээ Бүлүүгэ Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии чэрчитинэн быйыл художественнай кылааһы бүтэрэр оҕолорбор ойуулуур-дьүһүннүүр искусство көрүҥэр олоҥхо уонна саха остуоруйаларын тематын таларга сананныбыт. Былыр биһиги өбүгэлэрбит олоҥхоһуту тоҕо киирбэтий? Киирдэ. Так, дии. Аһа, олоҥхоһо былыр биһиги өбүгэлэрбит олоҥхоһуту ыҥыран ылан киэһэлик хараҥарыыта ис-тас үлүбүппүтүн кэннэ көмүлүөк оһоҕун иһигэр истэллэрэ. Дальше баран Бу тифло спектакль ньыматынан олоҥхоҕо оҕону уһуйуу. Бүгүҥҥү Холобура, итини аны санаатахха хараҥаҕа тиийимтиэтэ ордук буолуо. Олоҥхоһут биир киһиттэн турар театр дииллэрэ сөп. Оҕолору харахтарын сабан баран иһитиннэрдэххэ хайдах буолуо диэн санааттан хайдах гынан оҕоҕо табыгастаахтык тириэрдэ сыалтан тифло-спектакль ньыманы истэн библиотекалары кытары кэпсэтэммит бу 21 оҕону кытыннарбытым. Кирилл Никонович Никифоров Хабытта Бэргэн олоҥхотун туруорбуттарын иһиттибит. Мин бу маннык тифлоспектакль баарын дьонтон истибитим. 2008 сылтан Үөһээ Бүлүүтээҕи Центральнай библиотека кыта көрбөттөр түмсүүлэрин кытта ыга үлэлииллэр. Кинилэргэ саҥарар кинигэни уларсар буоллахтарына, кинилэр кыһалҕаларын өйдөөн 2014 сылтан Үөһээ Бүлүүгэ буолбакка, бүтүн республика аан бастакыннан Лоокуут уонна Ньургуһун буойун суруйааччы Седалищев Юган Ыстыров айымньытыгар Суорун Омоллоон либреттотыгар спектакль туруорбуттара буолар. Прокопьева Елизавета Егоровна саҕалаабыт үтүө үлэтин билигин билигин Павлова Дария Николаевна кэҥэтэн, дириҥэтэн айа тута сылдьар. Ол кэннэ кулун тутар 16 күнүгэр 2018 сыл Николай Якутский кэпсээнинэн «Табаҕы харыйата» диэн 30 киһи кыттыылаах Тифло спектаклы туруорбуттара. Тифло диэн бу биһиги библиотекаҕа сылдьабыт. Мин бу сүбэ биир оҕону илдьэ киирбитим. Киирэммит манна бэйэлэрин үлэлэрин туһунан эмиэ кэпсээбиттэрэ. Маны көрүөххэйиҥ. Тифло диэн греческэй тылтан тахсар слепой диэн. Бу маннык тифло комментарийдары киэҥник араас дойдуларга туһаналлар. Дьиҥэр, Үөһээ Бүлүүтээҕи Центральнай библиотека аҥардас кинигэ уларсыытынан муҥурдаммакка тифло-спектакль диэн дириҥэтэн, араас билиҥҥи кэм ирдэбиллэри туһанан, саҥалыы кэҥэтэн биэрбиттэрэ дьон биһирэбилин ылбыта. Тифло-спектакль тифло-комментарийтан уратыта диэн, ааҕан биэрээһин буолбакка, киһи тактильнай ощущениетын таарыйар, эмоцияны уһугуннарар спектакль буолар. Аан бастаан көрбөт ачыкыны кэтэрдэллэр, ол гынан бар ол кэнниттэн кинилэр аудио запись холбууллар. Холобура, олоҥхоһут олоҥхотун холобура саҥаран барар. Ити курдук холобура. Олоҥхо быыһыгар ити холобура олоҥхоһут олоҥхотун кэпсии олордоҕуна олоҥхо быыһыгар оруоллар оруоллары холобура оруолларга атын геройдар киирэллэр, ол геройдар холобура тойуктууллар. Холобура абааһы оруолун атын туойааччы туойар, холобура ити араас артыыстар холобура кытталлар. Ону оттон Айталина Михайловна эмиэ кыттыбыт этиҥ, ону эмиэ истиэппит. Ол эмиэ интэриэһинэй этэ. Биһиги биһиги көрбөппүтүнэ айылҕа араас көстүүлэрин аудиозапись холбообут этилэр. Ол онон холобура биһиги бу холобура сайыҥҥы ардах түһэрин ууннан ыстаран, түптэ буруотунуу эргиччи кэрийэ сылдьан сытынан тумалаан биэрэллэр, чыычаах ырыатын иитиннэрэр, араас ханна эрэ ынах маҕырыыра, чахчы түптэ буруолаах сарсыардааҥҥы сайыны санатар. Биһиги буллаҕына бу кыһын сылдьыбыппыт, сырыттахпыт онон чахчы уһуктуу курдук этэ. Биһиги сыаллаан-соруктаан тиийбит олоҥхобутун иһиттибит, олоҥхоһут оллоонноон олорон олоҥхотун истэбит. Көмүлүөк оһоххо, көмүлүөк оһоххо так Мас умайар тыаһа иһиллэр, алаадьы буспут сыта кэлэр, чахчы балаҕан иһигэр олорор курдук санаа киирэр, олоҥхоһут олоҥхотун дириҥэтэн истэҕин аайы оонньуур геройдара, үөһэ иччилэрэ, орто дойду дьоруойдара, аллараа дойду абааһылара чахчы баар курдук өйгөр-санааҕар көстөллөр. Этиҥнээх ардах түһэрин сөрүүн тыал кэлэн ааһарын кумааҕыннан охсон ааһаллар, сэбирдэх лабаатын тыаһын истэҕин. Маннык тифлоспектакль оҕоҕо эрэ буолбакка, мин худуоһунньук быһыытынан атыннык көрүүм, атыннык көрүүм. Уһуктубукка туох арыллыыта буолуон сөп. Киһи уктубатах өрүтүн арыйар ньыма дии санаатым. Бу холобура ойуулуур-дьүһүннүүр искусство ньымаларын олоҥхону дьүһүйүү оҕолор хайдах дьүһүйбүттэрин холобур манна көрдөрүөххүн сөп. Бу холобура буруолатан, хайан биһи бэйэбит көрбөппүт. Ону олоро ороҥҥун барытын маннык ощущайдыл ороҥмун холобура кэпсээн холобура бу биһиэхэ киһи өйүгэр киирэр ощущение ылаҕын. И ол онтукайбыт холобура бу айымньы буолан тахсыбыта. Олоҥхо алыптаах дойдута оҕо хараҕынан диэн итиирдик туохтааммын маннык оҕолор быйыл туох дипломнай үлэлэрин оҥорбуттар, ол дипломнайдарын билигин көрдөрүөҕүм. Холобура, мин санаабар хас биирдии олоҥхоһут худуоһунньук өйүгэр ойуулаан көрөн баран, араас ньымалары туһанан айымньыны хоһуйуута буолар. Ийэ тыл олоҥхоһукка хоһуйар материала буолар, худуоһунньукка харандаас, кырааска буолар. Ол курдук оҕолор олоҥхону, остуоруйаны хоһуйалларыгар аан бастаан олоҥхону, остуоруйаны истэллэр эбэтэр ааҕаллар, өйдөрүгэр уруһуйдаан көрөллөр, ол кэннэ лиискэ харандааһынан, кыраасканан, араас техника ньымаларынан уруһуйдаан таһаараллар, ол эбэтэр суруйан. Итиннэ сытар сүрүн уратыта киһи аан бастаан төбөтүгэр уруһуйдаан көрөр диэн. Дипломнай ити олоҥхоһут даҕаны аан бастаан олоҥхону инньэ, конечно, өйүгэр киһи өйүттэн тахсар буоллаҕа дии фантазиятыттан, онон холобур киһи өйүгэр аан бастаан ойуулаан, дьүһүннээн көрөн баран ити ийэ тылынан дьэ кини араастаан холобура хоһуйан таһаарар дии. Ити олоҥхону истэ олордоххо киһиэхэ бэйэтэ хартыына маннык көстөн кэлэр курдук буолар. Холобура ити ийэ тылынан дириҥ аахтахха даҕаны, атын олоҥхоһуттары иһиттэххэ даҕаны оннук киһи хараҕар ойууланан кэлэр. Дьэ ону буоллаҕына ити художниктар холобура бэйэлэрин айымньыларыгар таһаараллар. Дипломнай үлэ диэн түмүк үлэ художественнай кылаас оҕолоругар 5 сылы быһа рисунок, живопись, станковай декоративнай композицияларга, лепка предметтэригэр дьарыктаммыт, араас техникаҕа үөрэммит, ону баһылаабыт ньымаларын көрдөрүүтэ буолар. Кинилэр оҥхоҕо темаларын уонна ону оҥорор техникаларын бэйэлэрэ талаллар. Быйыл миэхэ икки кылааһынан 21 оҕо бүтэрдэ. Кэнтиккэ Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо искусство оскуолатын художественнай филиалын 11 оҕо, Үөһээ Бүлүүгэ 10 оҕо дипломнайдарын ситиһиилээхтик көмүскээтилэр. Хас биирдии оҕо дипломнай үлэтигэр, сөбүлүүр техникатыгар хайысхатын талар. Станковай композицияҕа живописка, акварель, гуашь, аныгы компьютернай графика техникатын баһылаабыттарын, ол курдук графикаҕа граттаж, гелевая ручка, масляный пастель, декоративнай композицияҕа яичная скорлупа, акриловай краска, витраж, батик. Лепкаҕа атыннык эттэххэ скульптураҕа скульптурнай пластилинынан барельеф, үс өттүттэн көстүүлээх кыра пластика буолар ити. Оҕолор дьүһүйүүлэрэ, суруйуулара ким хайдах кыахтааҕыттан, сатабылларыттан, саастарыттан эмиэ тутулуктаах диэн этиэхпин баҕарабын. Ону таһынан, холобура, бу мин методикабар оҕолору араас ньымалары үөрэтэргэ туһанарым туһанарым таһынан тифл спектакль ньыматынан бигэргэтэн биэрдэххэ ордук тиийимтиэ буолар дии саныыбын. Оннук дии санаатым. Холобура, чахчы тиийимтиэ буолар, ону холобура оҕолор уһукталлар. Холобура, ол теманы таарыйбатахтарын да иһин, кинилэр холобура атын атын да теманы таарыйдахтарына, холобура, итиннэ кинилэргэ эмоция киирэр, эмоциональное состояние диэн буолар. Эмоция баар буоллаҕына творчество дэнэр, эбэтэр творчество хайдар. Оҕо токуйдуур, токуйдуур өйө үлэлиир диэн этиэхпин баҕарабын. Худуоһунньуктар үлэлэрин көрдөрөн, холобура мин бу туохпар хайаан да методикабар дии худуоһунньуктар үлэлэрин хайаан да көрдөрөҕүн, олоҥхону аахтаран, хартыыналарын ырытан, хайдах өҥнөрү туһанарын, уруһуйдарга хайдах линиялары туттуохха сөбүн, композициятын тутулугун үөрэтэбин. Аан бастатан, конечно, композицияларга толкуйдаан таһаараллар, эскиз оҥороллор. Ол эскиз кэннэ бигэргэтэбин. Ол аата холобура бу эскиһиҥ сөп, дьэ манна аҕалыаххын сөп диэн улахан лиискэ ити улахан туохха таһаарабыт, формакка таһаарабыт. Өссө биир ньыма холобура ити таҥастарын эмиэ таҥастарын, хаптарын былыргы биһиги өбүгэлэрбит хайдах таҥна хапта сылдьыбыттарын эмиэ кэпсиэххэ сөп итиннэ. Билигин бу туох үлэ оҕолор үлэлэрин ырытан көрүөхпүт. Дмитриева Саная үлэтэ бу. Кини компьютерный графиканан оҥорбута триптих дэнэр. Оттон художниктар эмиэ триптихтэ үлэлииллэр. Бу кини аҥардас красканан иин эрэ туохтаабакка бу компьютерный графикаҕа өҥнөрү булааһыннаан уонна бу Хабытта Бэргэн ити спектакль көрдүбүт де Тифло спектакль ол онтон көрөн дьэ кини бу воображениетыгар маннык оонньообутун бу көрдөрдө кини дьэ ол Хабытта Бэргэн дьэ ол абааһыны кытары холобура бу күн көрсүһүүгэ баран иһэрин бу маннык ойуулаата холобура сырдык өттүттэн кини бу хараҥаҕа баран иһэрин Аха. Итиннэ эмиэ холобураттан ньымалара эмиэ үөрэтэҕин, хараҥа сиргэ бу хараҥа өҥнөрү өҥнөрү хайдах туһанарга линиятын уонна бу именно композиционнай структуратын главный герой хайдах буолуохтааҕын, онно ол кини киниэхэ бу чиҥэтиллэн бигэргитиллэн биэрэр диэн кинилэр бу кытыыларыгар баар туохтары хайдах эмиэ туһанан оҥоруохтарын сөбүн эмиэ итини ырытан көрөбүт. Холобура, бу хайдах кини аан бастаан эскизтэрин толкуйдаабыта, компьютернай графикаҕа рисуногын оҥорор. Дьэ ол кэнниттэн бу тонально быһаара, тонально быһаара баран дьэ холобура ханна хараҥа сирдэрин ыларын, иһин кинини бурдук последовательно хайдах оҥорбутун бу компьютернай графикаҕа көрдөрөр. Бу Ефремова Виолетта эмиэ бэйэтэ туспа туһунан көрүүлээх оҕо 12 саастаах, ол гынан баран кини туох да наһаа интэриэһинэйдик бу другой мир олоҥхо, холобура бу биһи олоҥхону дьүһүйэрбитигэр оттон ити олоҥхо диэн уопсайынан мировой масштабтаах туох планетарнай диэн этэллэр, ол аата холобура даже бу олоҥхоҕо биһиги тугу көрөбүт диэн планеталар бааларын иҥин бу сахалар билэллэр эбит диэн этэллэр һэ ааха холобура туох да үөрэҕи суохтар ол гынан баран итини кинилэр хантан ощущение туох ханааттан итини кинилэргэ тиийэн кэлбитин холобура дикини ону бу манна дьүһүйдэ һэ бу буоллаҕына мозаика яичная скорлупа акриловая краска бу скорлупатын барытын дьэ барытын алдьатан баран дьэ барытын маны клейдээбитэ уонна дьэ ол Аан бастаан эскиз оҥорбута, билигин маны көрүөхпүт. Бу сылдьаллар. Холобура, бу кини хайдах үлэлээбитэ манна көстө сылдьар, хайдах техниканы туһаммыта. Бастакы первоначальный эскизтэрэ бу сылдьаллар. Дебиона мин манна бу эскизке тохтообутум. Бу эскиз үчүгэй, манна туохта улаатыннарыахха диэммит холобура бу бу манна тохтооммут бу холобура кини бу уже бу үлэтин манна таһаарда. Дьону манна биир эмэ туһунан үлэ буолуон сөп. Кэлин холобура бу оҕолор үлэлэрин ырытыы диэн ырытыы ис туругун холобура кинини хоруйан биэриэххэ эбэтэр миэнэ була бүгүн тифло спектакль ньыматтан хайдах Оҕону уһуйуу диэн буолларын быһыытынан, холобура, көннөрү бу оҕолор үлэлэрин билигин көрдөрүм. Дьөһөгөй, Дьөһөгөй ити баарын эппи кэпсээппи курдук Дьөһөгөй туһунан олоҥхоҕо хоһуйуу элбэх. Дьону холобура ити бу оҕо красканнан тугунан гуашь красканан оҥорбута. Кини представлениетыгар холобура дьэ маннык сылаас, тымныы өҥнөрүнэн туһанан холобура бурдук техникатынан оҥорбута. Холобура аан бастакы техника технологията маннык этэ. Онтон итинник да биһи бигэргэтэн туохтаан биэрбиппит өҥнөрүн. Кыан көрсүһүү бу Иванова Надя 14 саастаах, кини туох бу наһаа үчүгэйдик хас биирдии оҕоттон бэйэтин тугун ханна хаамай күүстээҕинэн талар, холобура дипломнай үлэтин. Оно дьэ холобура бу дипломнай үлэтин кини барельеф скульптураҕа наһаа сильнай кыыс, инньэ гынан дьэ барельеф оҥоруохха диэн бурдук барельеф оҥорбуппут. Уонна кини наһаа драконнары наһаа сөбүлүүр, ол гынан баран биһиэхэ моҕой диэн баар, холобура бу олоҥхо тугар моҕой диэн баар, инньэ гынан дьэ холобура дьэ бу бухатыыр, бухатыыры кытары күөн көрсүһүү диэн үлэтэ. Бу, бу хайда оҥорбута, мин холобура бу таһаарбыта эскииһэ, холобура амыстан, конечно, эскиз оҥороллор харандааһынынан уонна бу туохха таһаараллар. Так, Романов Аксион диэн холобура тимили оҕо сааһыттан эмиэ тутулуктаах диэн этэбин, 12 саастаах, ону кини холобура бу луом оҕой диэни дьэ холобура кини маннык бу масляной пастелинэн оҥордо. Бу масляной пастели то техникатын ордук туохтуур буолан кини холобура маннык луотун маннык оҥордо. Хас биирдии били худуоһунньук туспа бэйэтэ буочардаах, линиялаах, аха дьэ холобура бу бу маннык буочардаах. Манна көрөбүт эмиэ дикини хайдах хаҕылаабыта. Онтон тупсаран биэрэҕин бүтэһиккэ. Николаева Таня, бу кыыс эмиэ 14 саастаах, кыталыктар кырдаллара. Бу оҕолорум бары 5 сыл үөрэннилэр, быйыл ити бүтэрдилэр. Кыһыл дипломнаах оҕолорум бааллар, ото бу кыыс эмиэ кыһыл дипломҥа киирэр. Кыталыктар кырдаллара, ото бу эмиэ олоҥхоҕо хоһуйуллар хаамай биһиги ытыктыыр көтөрбүт кыталыктар, дьону холобура кини маннык көрдө. Кыталыктар түһүүлэрин кырдалга. Маны эмиэ холобура туспа туһунан эмиэ ырытыахха сөп. Аан бастаан харандааһына маннык оҥорбута, онтон дьэ бу последовательно хайдах оҥорон иһэрэ манна көстөр. Тона отон биһи холобура бу уруһуйга тональное решение, туох баара холобура бу световые контрасты иҥин диэҥҥэ манна то үлэлии үөрэнэбит, үөрэнэллэр. Ол онтуктарын дьэ манна хайдах кинилэр ордук күүскэ туһаммыттар манна көстөр үлэлэригэр. Элина Вероника, Эбэ Хотун. Бу буоллаҕына батикка эскиз, эскиз дэнэр батикка таһаарбатаҕа кыайан тойтаханы быйыл биһиги пандемиянан сылтаан наһаа эрэйдээх этэ. Ол гынан баран дьэ бу сүрдээх улахан суолталаах үлэни оҥордубут диэммит бэйэбит мин оҕолортон да хоһоҕо холобура заочно үөрэннэхпит урукку курдук очно маннык оҕолору тутан хабан тутан хабан олорорун курдук буолбатах бэйэлэрэ бэйэлэрэ оҥороллор маны барытын онон дьэ холобура бу оҕолор хайдах үөрэҕи ылыммыттара манна көстөр акварелинэн оҥорбута маны дьиҥэр били батикка булаана киирэн киирэн баран оҥоруохтааххын ол иһин бу батикка эскиз диэн этим тоҥ бэйэтэ туспа эмиэ үлэ буолуон сөп Николай Виталий эмиэ бу Лепкаҕа үчүгэй, ол иһин дьэ кини холобура бу маннык малая пластика, туох скульптура, манны былаана холобура үс өттүттэн эргиһэ дьэн көрөҕүн, онон скульптураҕа киирсэр, малая пластика дэнэр. Аха, дьэ бу саха буойуна диэн саха хоһууна да буолуон сөп. Бу кини оннук дьэ холобура бу саха тугугар сиэригэр-туомугар биһиги өбүгэлэрбит таҥастарыгар-хаптарыгар диэммит оттон үлэлэстэхпит дии, ол иһин хайаан даҕаны олоҥхо темата диэн буолбакка, холобура маннык туохтарын, дьэ мин кини бу каркаска оҥорбута, каркастарын итийдик туруоран баран дьэ холобура бурдук последовательно хайдах барбытын оҥорбутун көрдөрөр. Бу маннык бурдук олороммут үлэлиибит бу компьютер иннигэр. Бу была якутская утварь, эмиэ оттон биһиги сахабыт туга, но декоративный натюрморт, гуашь, гуашь техниката. Гуашь техникатын оттон декоративный тугу натюрморду талбыппыт, оту бу натюрморт холобура уопсай цельнай тугун колористикатын тугун холобура тутуһааһына диэн хэп. Оно холоро биир колоритка тутааһын диэн эмиэ уустук. Ону хас биирдии киһи өҥүн бэйэтэ атыннык көрөр. Дьон холобура бу кыыс Настя бэйэтэ өҥнөрүгэр холобура бурдук. теплом, холодном варианте оҥорбут. Так, бу кини бу маннык последовательно хайдах барбыта көстөр. Ити манна уустук оҕус ити киниэхэ быһаарар, ол гынан баран сыалын задачатын ситиспитэ. Донская Айта 13 саастаах бу Аан Алахчын диэн иһиллэр да? Иһиллэр да? Иһиллэр, иһиллэр. Аан Алахчын диэн Онно туох бу Аан Алахчын эмиэ холобура бу образ эмиэ оҥорооһунугар кини аан бастаан наһаа өр эмиэ токуйдааппыт олоҥхо уопсайынан оҕоҕо ыараханнык киирэр хас даҕаны ол художниктар үлэлэрин көрдөрө араас методиканы барытын туһана сатаан баран оттон биһи бу тифлоспектакль буолар эбит диэммин истэммин Хаторовна Хабытта Бэргэн диэни оҥоро сылдьаллар диэммин истэммин дьэ кэпсэтэн ити киирэммит оттон көрбүппүт эмиэ наһаа интэриэһинэй этэ. Аха. Бу холобура Аан Алахчын ото биһиэхэ туох улахан гына габаритнай гына холобура дьэ бу дьонугар эргэтигэр кэлэн турарын бу Айталина Донская хоһуйда. Холобура манна өҥнөрүгэр эмиэ бу колористикатыгар сырдык күнүн, киэһээҥҥи күнүн, чэ холобура холобура бу биир колористикаҕа эмиэ тутар ыһыахтыы сиргэ көрсүһүүтэ айын кэлиитин бигэргэтиитэ буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Эмэ манна бу эскизнай варианнара этиирдик последовательно оҥорбута. Дьэ уонна бу Кэнтиктээҕи филиалым бар, манна 11 оҕо бүтэрбитэ. Кэнтиктээҕи художественный класска бу миэхэ Иванова Алеша, холобура бу чапуустара төһө олоҥхо да темата буолбатаҕын иһин биһиэхэ бу чапуустара тон олоҥхоҕо кэпсэниэх да курдук уустар диэххэ сөп. Онтон биһаамай киэн туттубут буоларын быһыытынан Алешаҕа оттон бу теманы ыл уонна кини эмиэ наһаа үчүгэй бурдук эскизтэрин оҥорбут этэ, ол иһин бу варианы талбыппыт. Уонна бу гелевой ручканан оҥорбутум. Ман такая эмиэ холобура бурдук тонально быһааран, эмиэ холобура гелевой ручканан эрэ буолбакка, акварельнан эмиэ холобура хайдах гыныахха сөбүн. Ити эмиэ по возможности, по возрасту эмиэ холобура оҕо буочара бэйэтэ баар буолуохтаах, оҕо бэйэтэ оҥорор буоллаҕа дии. Онон холобура ол кини күһэйбэккин, холобура бу сыыһа оҥордуҥ, өссө үчүгэй кырасыабайгын диэн холобура бэйэм хайдах оҥорорбунан кинилэри оннук оҥотторо сатаабаппын, оҕолор бэйэлэрин буочардара баар буолуохтаах. Марсисова Валерия, 16 саастаах улахан кыыс. Онтон бу маны оҥорорбутугар биһи эмиэ, конечно, художниктар үлэлэрин көрөммүт, онтон, мантан, хороҕун эмиэ ыллаан, диэххэ сөп, хоро оҕолорго оннук гынаҕын, холобура туоҕун даҕаны киирбэт, кыайан хайаабат буоллаҕына, биһиги эмиэ итинник дуонабыт гынан баран мин холобура туохпутун хайа барытын Майя Васильевна барыстыкын, бириэмэбит ытын. Бириэмэ барда да, дьэһэп. Тохтоон манна биир көрдөрүм. Бу Николай Спиридианов биһиэхэ били олоҥхо оскуолатыгар сылдьар, кини биһиэхэ наһаа үчүгэй олоҥхону олоҥхолоон иһитиннэрбитэ. Холобура, ол эмиэ оннуга эмиэ туһанабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Аха, бу ким Спиридонова Кира история тематыгар баатигын, бу дьиҥнээхтии баатик оҥорбута уже. Аха, бу пластилиновая живопись, бу биир олоҥхоһутун быһыдьар. Оскуола үөрэнэр оҕо диэтим. Аха, бу пластилиновая живопись диэн оҥорбута. Маннык түргэнник барыам дии. Ой. Аха. Бу история темата эмиэ холобура Остуоруйа тиэмэтин оҕо холобура олоҥхо кыайан тиийбэтэҕин эмиэ холобура кини остуоруйа тиэмэтин ордук сөбүлүүрүн иһин маннык тохтообуппут. Эбэн бу өҥнөргөр иҥин бу тонально быһаарарыгар хараҥа сырдык туохтары тутуһанан. Аал Лук Мас бу Самсонова Эва Эва үлэтэ холобура акварельнан. Так, сутурук саха бухатыыр граттаж техниката. Ону портрет Кирилл Никонович Никифоров портретын холобура бу Сергей Галина наһаа үчүгэйдик оҥорбута. Диэн этиэхпин баарым, онон дьэ бу түмүктүүр буоллахпына тифло спектакль туох диэххэ сөбүй? Ой, ага. Так, тифло спектакль ньымата оттон биһиэхэ үрдээх үчүгэй оҕолорбун уһугуннарда диэн этиэхпин баҕарабын. Баларыҥ истибиккитиэр. Миигин организаторына гынынныма? Э, хатахнам. Участники. А, кто участники деген кииребин. Сейчас подождите. Иди вот. Так. Хайдикки барда. Чэ, Майя холбуотлы ким туох ыйытардаах баһаалыста наһаа үчүгэй. Мин этиим эрэ наһаа үчүгэй идея. Олох тифлоспектакль диэни мин дьэ наһаа сэҥээрдим. Холобура, биһиги олоҥхону дьиэҕэ истиини тэрийээччибит сөп. Биир эмэ олоҥхоһутун гына. Онно инник гыныахха баар эбит. Аха, оннук уонна Олус үчүгэй. Ити мин Францияҕа бараһартахпына кинозаллара итинник этэ. Эмискэ түһэр туох эрэ буугастанар оччоҕуна киһиэхэ сирэйгэр уу кэлэн түһэр. Ити курдук. Онон наһаа үчүгэй идеяны ыллым диэммин үөрдүм аҕай салхыы диэтинник үчүгэй баата таһаарыылаахтык үлэлии хамсыы сылдьаргытыгар баҕарабын. Махтал. Махтал. Көрө айтин хайдах холбуунай? Бу критическая сош теңеке. Холбаатым бу. Аха. Бу батта он дополнительный диэн бар. Тыһа баттыыларым. Аны тугу баттыбына? Участники диэҥэ киир. Участники. Киирэ олоробун. Аха. Э, хорошо. А үһэ? Баттыгын үөтүн диэн онно дополнительный диэн бар. Онно баттыгын онно организаторнаҕын биһитин. Делать организатором. Пандемия биһитини туохха туохха үөрэппэтэҕэй диэ. Э, бу кэллэ. Хэп, хэп. Манна включить звук диэбин да дополнительно диэн баттыыбын. Дополнительно баттыгын. Хэп, хорошо. Онно туора таҕыста. Ага, онно сделать организатором диэн. А, хорошо. Хэп. Да, ди. Майя Васильевна, ким туох ыйытардаах? Болдугут да? Ыйытардаах ыйытара хуох буохтантан халгы барыаххай. Отон бу Тифло спектакль диэҥэ мин 2013 сыллаахха маҥнай кыттыбытым. Хараҕа хуохтарга. Бара дьон онно туойбутум. Онно туойбуппун наһаа сэҥээрбиттэрэ. Онно ардах туһунан туойбуппар уустараллар, сайылык туһунан туойбуппар бүрү түптыһытын таһаараллар. Ону чүөпэйт интириэһинэй баҕайы этэ. Аха. Онтон үөһээ Бүлүү библиотекатын кытта бараммын эмиэ куоракка хараҕа эмиэ выступайдыы сылдьыбытым. Онон Тифло спектакль эмиэ интириэһинэй үчүгэй. Оҕолор эмиэ сэҥээрэллэр аҕай. Чэ, Майя Васильевна улахан махтал. Аны бүтэһик бу эбиэт иннинээҕи бүтэһик кыттааччыбытын истиэххэ, оны эбиэт кэттэ кии хаалар. Бу Ядреева Сахая Николаевна, Дьокуускай куорат сүрбалтыс нөмердээх Кустук уһуйаанын уһуйаана, нуучча тыллаах уһуйаан оҕолоругар олоҥхону билиһиннэрии диэн темата. Ол кэнниттэн эбиэккэ барыахпыт, онно икки чаастан эмиэ киириэхпит, онно эмиэ интэриэһинэй кэпсэтиилэри истиэхпит. Сэпчэрэ Сахая Николаевна бааргын доо? Үтүө күнүнэн. Слайдылааххын дуу? Слайда бар. Соно организатор гынабын да? Иһиллэр да? Иһиллэр, аха. Сахая Николаевна истэбит. Сөп, мин буллаҕына Сахая Николаевна Ядреева диэммин. Сүбалпыс нүмердээх Кустук уһуйаан эбии үөрэхтээһин педагогабын. Мин нуучча тыллаах бөлөхтөргө саха тылын үөрэтэбин. Так, презентация. Киирдэ да? Көстөр да? Алло, иһиллэр дуу? Иһиллэр, Иһиллэр, демонстрация көстөр. Аха. Ии буоллаҕына, ханнык баарар педагог самообразование диэн темалаах дии самообразованиеҕа. Мин темам буоллаҕына использование элементов фольклора обучении русскоязычных детей якутскому языку диэн. Сөп. Ии буоллаҕына, метод объединения куораттааҕы оҕо уһуйааннарыгар үөрэтэр саха тылын педагогтара сыл аайы мероприятиеларбыт элбэхтэр. Биһи саха тылын эрэ үөрэтэр буолбатахпыт, ону таһынан өссө оҕолору саха национальнай культуратыгар культураты кытта билиһиннэрэбит. Мин буоллаҕына билигин бэйэбит уһуйааммытыгар хайдах үлэлииһиччэппитин кэпсиэхпит. Среда аайы биһиги уһуйааммытыгар бу Пандемия буолуон аайы среда аайы мустаммыт сахалыы таҥаспытын кэтэммит оһуохайга уонча мүнүүтэбитин аныыр этибит тоҕус чаастан саҕалаан. Бу манна буоллаҕына оҕолор сөпкө тутуһан хаамарга үөрэнэллэр. Ону кытта метод объединения сахалыы остуол оонньууларыгар күрэхтэһии ыытар. Ол онно барытын иһи детсадтар эмиэ оҥоробут. Таҥха иһиллээһинэ диэн эмиэ бэйэбит мероприятиелардаахпыт. Нуучча культуратын кытта саха культуратын дьүөрэлээммит таҥха иһиллиибит уонна святки диэбит курдук. День якутского языка хайаан да бэлиэтиибит, саха суруйааччыларын кытта оҕолор билсэллэр, хоһоон ааҕаллар, презентацияҕа истиэндэлэрин киэргэтэллэр, группаларын да. Уонна бу урут пандемия буолуон иннинэ саха суруйааччыларын кытта көрсүһэргин этибит. Бу маны син Руфа тыыннаах эрдэҕинэ көрсүспүт хаапыскаларбытын сылдьаллар. День Республики Саха Якутия хайаан да ылабыт. Бу манна сыалай декадан үөрэтибит. Нуучча тыллаах оҕолор Саха Республикатын туһунан хоһоон ааҕаллар, ырыа ыллыыллар, араас викторина ыытыллар этэ. Тойук чабырҕах эмиэ үөрэтэбит. Тоҕо диэн бу буоллаҕына артикуляционнай артикуляционнай тарбах тарбаҕар тиийиилэригэр мин онно үксүн туттабын. Холобур, бэйэм көстүбэппин дии. Холобур, тарбах уонна артикульнай эрчиллиилэргэ чабырҕаҕы өс хоһоону, норуот ырыаларын, норуот ырыаларын көмөтүнэн оҕолорго сахалыы саҥардыы үөрэтэбит. Холобур буоллаҕына, баҕа диэн чабырҕах баар оҕус саҕа буолуоҕун, оҕо баҕа баҕарбыт, аҕа баҕа буойбутун, оҕо баҕа утарбыт диэн ити барыта эмиэ тарбахтары кытта сибээстээн биһиги дьарыктанабыт. Ыһыах хайаан да ыытабыт. Сайын аайы сыла ежегодное мероприятие. Туруорар Иһиллэр да? Иһиллэр, иһиллэр. Нуучча тыллаах оҕолоругар хайдах буолар эбитий диэн боруобалаан бу олоҥхо тугун Доблестный богатырь Бэргэн Монтеккова белом коне диэн олоҥхону буламмыт театрализованно туруоран көрбүппүт. Бу манна буллаҕына нууччалыы переводтаах олоҥхо кинигэлэрэ аҕыйах эбиттэр. Буоллаҕына 2012 сыллаахха тахсыбыт «Подвиги богатырей Срединного мира» диэн Сергей Васильев, Петр Решетников уонна Мария Бутова Эверстова олоҥхолорун Альбина Борисова переводтаабыт оҕолорго тиийимтиэ соҕус гынан переводтаммыт этэ. Ол онуттан тылын сорох тылларын ыарахан соҕус тыллары дуу диэбит курдуктарын сыыйан ылан бүгүн туруорбуппут. Бу маннык улаһыылар проект курдук буолар кылгас кэмҥэ. Аны биһиги уһуйааҥҥа саамай элбэх эбии үөрэхтээһин педагогтардаахпыт. Инньэ гынан оҕолорбут наһаа нагрузкалаахтар. Бу оҕолору буоллаҕына тутан ыларбар, дьарыктыырбар билигин билигин көрөр тиийбэт буолан хаалар. Уонна буоллаҕына иитээччи улахан оруолу оонньуур. Иитээччи холобур миигин кытта мин этиибин ылынар эбит буоллаҕына, кини төрөппүттэри кытта үлэлээн олоҥхо туруоруутугар элбэх сыра барар. Үлэлииргэ холобур сөбүлэстэхтэринэ бэйэлэрин дьарыктара элбэх буоллаҕа дии эмиэ музыкальнай занятиелар, хореографиялар игин. Ол онно сөбүлэстэригэр бу биир олоҥхону туруоран турардаахпыт. Бу манна кыратык кыра видео көрдөрөбүн да. Бу манна буоллаҕына оҕолору бастаан ардатылаабыппыт. Ким олоҥхону кытта билсиһиннэриигэ уопсайынан ити туохтар хартыыналар, хартыыналар булааһыннара, видеолар видео буллан хаалбыт эбит. Ол буоллар, аны киирдириим Нуучча оҕолоро бэйэлэрэ тылларынан өйдүүллэрин курдук нууччалыы олоҥхону туруорбуппут. Үҥкүүлэрэ театрализованнай буолан Олоҥхо тойугуттан быһа тардыылаах Дьэ-буо диэннэрэ эмиэ баар уонна сорук боллур киириитэ эмиэ сахалыы ыллыыр, кыыс эмиэ ырыата ыллыыр, абааһыбыт абааһыбыт ырыата абааһыбыт ырыата ырыатын холобур киллэрбэтэхпит, просто били абааһы бэйэтин майгытын тугунан көрдөрүөхтээх диэммит. Бу нуучча уола. Итинник ону бу олоҥхону оҕолор бу именно подготовка куруккутугар саҕалыыбын. Тоҕо диэн бу саастарыгар оҕолор үрдээҕин воображениелара сайдар, остуоруйаны сөбүлээн истэр, истэр именно истэр дьоҕурдара сайда сылдьар кэмэ, туох воображениелара ойуулаан көрөр туохтара сайдар кэмэ диэммин ити именно подготовкаҕа саҕалаабытым. Аны була биир этиилээхпин, шеф таһыахпын мин баҕарабын холобур ити пандемия буолуон иннинэ Анастасия Афанасьевна хаһан сылдьыбытым. Биһиги бу 202 202 туохха баар микрорайоҥҥа баарбыт, инньэ гынан кинилэр билэрэ көһөн кэлбиттэрэ дии музыкатыгар. Ол онно шефтэстэхпитинэ, опыт атастастахпытына, баҕар мин оҕолорум эбии дьарыктааһыҥҥа оскуолаҕа баралларыгар киниэхэ маннык передайдыырын курдук. Холобур, миэхэ манна чуйбата дьарыктаммыт оҕолор оскуоланы бүтэр, детсадтарын бүтэрэн бараннар ханна бараллара холобур биллибэт. Ханнык эрэ педагогу кытта холобур мин шефтэһэрим эбитэ буоллар, холобур почти бэлэм оҕону биэриэ диэн эбит эбээбити передайдаһыа этибит диэн театр тимэтиилээх Иһиллэр? Аа, иһиллэр Сахая. Бүттүҥ Мин кылгас миигин организатор Хэп, Дэрэ ким туох ыйытардааҕый Сахая Николаевнаҕа? Участники диэҥҥэ киирэҕин, кэнтиис ким булаҕын, онон миигин организаторын Ким туох ыйытардааҕый оҕолор? Наһаа ыйытык суох буолан осунан туох чээтиэхпин баҕарабын. Бу нуучча оҕолоругар үлэлиир оттон кырдьык олус ыарахан да саха оҕолоругар детсад оҕолоругар Бэтэр диэн спектакль тура дьэттэн эппитинэн хааммытынан билбит кии дьоннор буоллахпыт дьэ. Тындын үс спектаклы туруордум оҕолорго. Тын сылы быһа үлэлээн, ырыаларын тойуктарын үөрэтэн, чахчы даҕаны киһи элбэх үлэни көстөр. Онон Саха Николаевна үлэлии дьэрэбиккин. Онтон салгыы маннык үлэлээн, отон бу уопсанан нуучча оҕотугар үөрэтэ хайдаҕый? Барытын нууччалыы текстинэн бараҕат дуу, сахалыы хайыырды? Потом ознакомление с национальной культурой диэн буолла, барыта нууччалыы барар буоллаҕа, нуучча тылынан. Нуучча тылын барар, оҕолорго быһаараҕын, кэпсиигин. Аны олоҥхону билсиһиннэриигэ оҕо интэриэһин тардыахха наада. Ити презентация оҥоробун араас олоҥхолор хартыыналарынан тыастаан, устаан, оҕо иһин биир тыаһынан, ууһунан көрөрүнэн хараҕынан воспринимает инньэ гынан презентациям барыта тыастаах уустаах буолар. Холобура абааһы киирэр буоллаҕына абааһы дойдута араас музыка аллараа дойдуну кытта сибээстээх музыкалара, музыкалар, орто дойду буоллаҕына сахалыы ырыалар, диэби курдук. Ол презентацияны мигин оҕолор интэриэстэрин тардабын. Онтон араас кинигэ ойууларын кинигэлэри көрдөрөммүн оҕо инди уолаттар бухатыыр инди бохторуна бараллар дии. Туйаарба куо, кытта туйаарба куо курдук кыраһыыба, инди бохторуна бараллар, инди гынан били оҕо интэриэһин бастаан тардыахха наада. Онтон уже иитээччини кытта үлэлиибин. Иитээччи бу билбиттэрин ырыаларын, тылын, текстин. Олоҥхотун буолла кыралаан средний группаттан миэхэ кэлэллэр буоллаҕа дии, саха тылын үөрэнэ. Ол кэлэллэригэр миэхэ манна бу дьарыктанарбытыгар именно дорҕооннору саҥара үөрэнэрбитигэр, дьэ дорҕоону саҥарар үөрэнэрбитигэр получай эһэгэ оһоо ин диибит. Уже оҕолору ыыра үөрэтэн киирэн бараҕын. Сахалыы. Чабырҕахха. Сахалыы, аха. Дьиэ боо диэн дьиэ дорҕоону үөрэтэргэр артикуляционнай гимнастика уонна тарбаҕаччылыыларынан холобур көмөтүнэн. Онтон Үс хоһооннору эмиэ туойар туохтара барыта нууччалыы туойаллар дуу, сахалыы туойаллар? Дьэһэ боо эрэ диэннэрин нууччалыы туойаллар, онтон уже тыл нууччалыы тылынан бараллар. Тем более ыарахан. Ыарахан, ыарахан, аны ол именно оҕо интэриэһин талыахха наада. Оҕо интэриэһин тардыахха наада. Оҕо интэриэһин тартыҥ даҕаны педагог ыҥыраабыле педагог воспитатель үлэлииригэр уже чэпчэки буолар. Оҕо баҕарбытын төһө баар уруһуйдуур, төһө баар подделка оҥорор. Ол онтон аны билигин ол проекка төрөппүт киирэр. Ол төрөппүт киирдэҕинэ подделка оҥороллор. Олоҥхоҕо төрөппүт кытта уже чугаһаан киирэн барар. Олоҥхону истэр, олоҥхону билэ сатыыр. Араас подделка оҥордохторуна оттон төрөппүт даҕаны билэн киирэн барар буоллаҕа дии. Онтон уже көстүүм талааһына, көстүүм тигээһинэ, тыллары үөрэтээһин, тыллары төрөппүтү кытта эмиэ индивидуальнай үлэ барар. Инньэ гынан мин холобур туох чинчээрин олоҥхолуу нуучча тыллаах группа оҕолоругар сахалыы тылбатар, саатар оҕо өйдүүрүн курдук нууччалыы бэйэтин тылынан олоҥхону туруоруохха сөп Оттон детсады бүтэрэн баран бараннар оскуолаҕа тиийэн бараннар онтуктарын халгыыллар дуу? Вот именно. Ол иһин мин шефтэһиэхпин баҕарар этим. Ханнык эрэ дворец детства педагогтарын кытта эбэтэр бу холобур Анастасия Афанасьевна музыкальная высшая школа музыки этэ. Фольклорная иһин биэрip туохтар бааллар ба педагогтар. Олору кытта шефтээһин бите буоллар. Пандемия иннинэ связка таххаһа буолар. Анастасия Афанасьевна миэхэ 200 туройга Тимир детсады бүтэрбит оҕолор 200 туройга манна үөрэнэ бараллар. Ол иһин бу ким эмит дьарыктанар буолаарай, чоннун оҕолор Хас сыл буолла үөрэппитиҥ? Саха тылын саха тылын биэрэбин. Хас сыл буолла? Онтон тахха буолла. Чөөрүт үөрэммит оҕолоруҥ оннук хаалааллахтарай? Ким ото ким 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 хомустуу сылдьар хомус ансамблары бааллар нуучча кыргыттарын ким эрэ маннык ханна эрэ концертка иһин көрөн аһардахпына бу мин аҕам бу сылдьар эбит диэн иһин хайыы Эпчэресе ким туох ыйытардааҕый? Эпчи ким да ыйытыта суох буоллаҕына, то куттаах бааска курулаата, очоҕос бааска урулаата. Чыктааһын барда диин да. Икки чааска киирэбит, салгыы конференциябытын, семинарбытын салгыы салгыыбыт. Чэ, иккигэ көрсүөххэ дылы. Мин сулукпун бэрбиэккэллэбин да, биллэбин да? Бирбиэккэлэ. Аха, кэл. Хаҥарабын да? Хаҥар, хаҥаран, хаҥаран кэллиҥ. Атын оскуолатын Аа, табайсан туран эрэ дириэктэрскэй күлүгүн ылама киирэн олоробун. Ача билим буонан икки чаастан эбиэккэ бардыбыт. Уваровская Тамара Степановна саҕалыр ыйаха биэрэхпит. Ага, Араардылар. Ой, которая выключила. Я вот завтра. Тохтоо Я. Бүсени не диби. Не диби. Саанын карала хаан кытталары бүкүдүк деп күле. Күдүк. Жетер магынар хага бики. Тора суола инкелен бардыла була сытыр. Эс атлас болатта. Атластақта хылла бахни. Око Жабыллартан тал батақ болақта солайын толалар. Инде батақ. Tuolta. Аммахтаахта дэнэ. Улаага. Нта дэнэ. Онтон лаа. Онтон лахтары. Мақана суоллani. Билерини. Суоллаллар билени. Хастайын да. Онтон лахтара дetta. Мен слабатты хэмэнне. Да сатты мэне. Хо, атлаппатта. Туққары тутталлар үһү. Атламан диэбиттэр. Диэбит. Бодун госалын матталааб дебитте. Буктуба буттары. Дурдаха хомутта. Люба хорби бияха бутчуттар бааллар. Госалаап болук диэбит.